Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hafa bréf frá utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurn á þingskjali 869 aftökur án dóms og laga frá Rósu Björk Brynjólfsdóttur, á þingskjali 584 kafbátaleit frá Andrési Inga Jónssyni, á þingskjali 1052 áhrif erlendra ríkja á niðurstöður kosninga frá Helga Hrafni Gunnarssyni, á þingskjali 124 athugasemdir ráðuneytisins við lögfræðilegar álitsgerðir og á þingskjali 113 skuldbindingu íslenska ríkisins að réttilega innleiddar EES-gerðir hafi forgangsáhrif í íslensku rétti. Báðar eru frá Ólafi Ísleifssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1346 breytingu á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1383 skráning raunverulegra eigenda, fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson, og þingskjali 1409 fjárstuðningur til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, breytingatillaga frá Óla Birni Kárasyni. Svo háttar til 3. dagskrármálið og skammt er liðið frá útbýtingu breytingatillögu í því á þingskjali 1409 og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingatillöguna á dagskrá. Afbrigðin skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og eru afbrigðin samþykkt og getur tillagan komið fyrir á fundinum. Þá vill forseti að lokum geta þess að stefnt er að atkvæðagreiðslu að afloknum umræðum 3. dagskrármálið eða fljótlega eftir það og verða þá ekki frekari atkvæðagreiðslur í dag, en þessi atkvæðagreiðsla verður boðuð með þokkalegum fyrirvara, þannig að ef til vill verður umræða hafin 4. dagskrármálið og henni þá frestað þegar að atkvæðagreiðslunni kemur, til þess að allir hv. þingmenn nái nú til atkvæðagreiðslunnar. Þá er tekið fyrir 1. dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra og mennta- og menningarmálaráðherra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, já, það er ekki ofsögum sagt að vandinn sem við Íslendingar stöndum frammi fyrir, hann er auðvitað heljarstór og það er mjög brýnt að við tökum á honum af festu og snerpu. Við í Viðreisn við skiljum þungann sem hvílir alla daga á ríkisstjórninni og höfum stutt og munum styðja aðgerðir hennar sem miða að því að lina þær þrengingar sem við erum í, og við höfum reynt að nálgast þetta eins og ég hef sagt hér áður að hvernig við getum orðið að liði, því þetta er ekki bara vandi ríkisstjórnarinnar heldur þjóðarinnar allrar. En núna hriktir í stoðum Icelandair. Það er mjög flókin staða og ég er ekki að biðja ráðherra að stíga inn í kjarabaráttu eða að gefa út ákveðin skilaboð til að mynda fjárfesta á þessu stigi. Öruggar samgöngur til og frá landinu eru lífæð þjóðarinnar. Þær eru nauðsynlegar fyrir ferðaþjónustuna okkar, en þær eru líka ómissandi fyrir mikilvægan inn- og ekki síður útflutning okkar Íslendinga. Að á Íslandi séu tíðar flugsamgöngur til sem flestra áfangastaða, það er grundvallarstoð þess að til að mynda íslenski fiskurinn okkar komi sem fyrst ferskur á erlenda markaði. Samkeppnishæfni þjóðarinnar, hún er að hluta til bundin þessu. Það er vondur kostur í þessari stöðu, það er til verri kostur í þessari stöðu og það er til versti kosturinn í þessari stöðu. Mestu skiptir hins vegar fyrir okkur að inn- og útflutningur sé tryggður og að tengsl okkar við umheiminn séu óslitin. Næg er nú óvissan. Því vil ég spyrja hæstv. ráðherra í þessari snúnu stöðu sem ég hef allan skilning á, hvert er plan og áætlun ríkisstjórnarinnar? Ef það verður brestur á framvindunni núna varðandi flugsamgöngur, hvert er þá planið, hvernig hyggst ríkisstjórnin þá stíga inn í til þess að tryggja þessi mikilvægu tengsl okkar Íslendinga við umheiminn? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, það er okkar áætlun að styðja við alþjóðaflugvöll í Keflavík sem sinnir Norður-Atlantshafsflugi eins og Icelandair hefur verið að gera undanfarin ár og áratugi. Í því liggja verðmætin í
Icelandair fyrir okkur Íslendinga. Þetta félagið sem hefur byggt upp leiðakerfi flugvöllinn í Keflavík á Norður-Atlantshafsflugleiðinni. Enginn annar hefur boðið sig fram í gegnum tíðina til þess að reyna að sinna þessu hlutverki og það ólíklegt, verð ég að segja fyrir mitt leyti, að einhver erlendir aðilar myndu reyna að hlaupa í skarðið. Þess vegna hefur ríkisstjórnin nú þegar brugðist við varðandi það að hafa órofnar flugsamgöngur við landið. Þá það því miður þannig að þær hafa laskast gríðarlega nú þegar. Og ríkisstjórnin hefur þurft að gera samninga við félagið að halda úti lágmarksflugleiðum til Boston, Stockholms og London. Og í raun og veru bara sláandi að skoða flugframboðið í dag miðað við það sem var fyrir stuttu síðan. Allar okkar áætlanir miða að þessu. Nú það fyrirtækisins sem skráð félag á markaði að vinna úr stöðunni og greiða úr þeim vanda sem við blasir. Ég held að það sé öllum ljóst að ef þær áætlanir sem kynntar hafa verið, ef þær ganga ekki eftir, að þá stefnir fyrirtæki í gjaldþrot. Það bara staðan. Og það engin góðgáfa að komast að þeirri niðurstöðu á þessum tímapunkti vegna þess að það blasir við að fyrirtæki lifir ekki lengi tekjulaust. Það blasir við. Það hin alvarlega staða og þess vegna hefur ríkisstjórnin ákveðið að styðja við þessa áætlun með því að segja gangi áform félagsins eftir, þá munum við styðja við hana með mögulegri ríkisábyrgð. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið sem mér fannst vera raunsætt mat á stöðunni og mér fannst það vera heiðarlegt sem kom hér fram og ég held að þetta sé líka raunsætt mat. Eftir stendur að mér finnst skipta máli að ríkisstjórnin gefi það út að það sé plan í gangi og mér finnst það á þeim orðum sem komu fram hér hjá hæstv. Fjármálaráðherra að það sé ákveðið plan í gangi. Ég vil allavega að það sé þannig að þegar við förum héðan út og þegar við erum að ræða við fólk að við segjum við erum að gera allt til þess að eyða óvissu. Og ein óvissan sú að það verði hugsanlega mjög erfiðar samgöngur, ekki bara núna, það eðlilegur kannski tími núna að það sé að það hrikti í stoðum varðandi samgöngur, en til lengri tíma þá tryggjum við hér inn- og útflutninga, eins og ég segi, og líka flutning fólks til og frá Íslandi. Það skiptir gríðarlega miklu máli að við séum tilbúin þegar að landið opnast, þegar að við þurfum að fara og ætlum að fara í meiri útflutning, að það séu þá búið að tryggja alla leiðir. Og ég vil brýna ríkisstjórnina að gera allt sem í hennar valdi stendur til þess að eyða óvissu. Það verkefnið. Og svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, ég legg áherslu á það í þessu sambandi að það þeirra sem eiga hagsmuni núna af rekstri félagsins að ná niðurstöðu. Til þess hafa þeir stuðning frá ríkisstjórninni að ná niðurstöðu og þá mun ríkið koma til viðræðna ríkisábyrgð með ákveðnum skilyrðum sem þá þarf að semja Takist stjórnendur félagsins hins vegar ekki að leysa úr fjárhagsvanda félagsins þá komin upp önnur staða. Þá komin upp ný staða sem ekki hægt að úttala sig á þessari stundu. Ég hef engar áhyggjur af því að til skamms tíma sé ekki hægt að tryggja flugsamgöngur til landsins. Það hægt að gera eftir margvíslegum leiðum. Stóra verkefni sem við okkur sameiginlega blasir hins vegar þá, mistakist þessi tilraun, að byggja að nýju upp félag sem getur sinnt þessu mikilvæga hlutverki með Keflavíkurflugvöll sem tengiflugvöll Norður-Atlantshafið. Og það hljóta að koma margar sviðsmyndir til skoðunar í því samhengi og vonandi þá bornar uppi af þeim sem ætla að koma með fjármagn það úr einkageiranum. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, undanfarið höfum við og hv. fjármálaráðherra tekist á verðtryggingu. Og þar hefur margt komið fram
sem eiginlega stórfurðulegt. Fyrsta lagi það eins og það virðist vera að lögmál verðtryggingu sé skráð í stein af einhverjum guði eða einhverju, það sé óbreytanlegt. En á sama tíma, og það þannig, þá hefur líka hæstv. Fjármálaráðherra bent á það að almannatryggingakerfið, það sé undir í sambandi við störf. Og út frá þessu langar mig að spyrja, ef þetta svona alvarlegt og það þarf að vera með verðtryggingu út af ellilífeyrisþegum, út af fjárfestum, hvers vegna í ósköpunum það einu aðilar, þeir sem inni í almannatryggingakerfinu, virkilega fatlað fólk sem að fá bílastyrk, til dæmis, bílastyrk, og hafði sett inn 2009 ákveðin upphæð, óvísitölutryggð. Ef hún hefði verið vísitölutryggð, þá einstaklingur í dag sem þurfti að fá 1,5 milljón auka. Hann getur ekki leyst út bílinn sinn til að fara í vinnu eða til læknis annað. Hann búinn að selja hinn bílinn. En ef það hefði verið vísitala inn í þessu, þá hefði hann átt fyrir að missa 0,5 milljón afgangs sem hann ekki þurfti að nota. Þess vegna spyr ég, hvers vegna það og það samþykkt? Það samþykkt að ríkisstjórn undir ríkisstjórn að ákveða það að þessir einu aðilar ekki verðtryggt þar sem þeir verða að setja inn bætur þeirra? Vegna þess að við tökum bara milljón í dag. Milljón sem hefði verið gerð 2009 1,5 milljón að því í dag. Við erum að tala um 426.000 krónur sem horfnar bara vegna þess að þetta var ekki tengt við vísitölu. Hvaða réttlæti í þessu? Og þetta fyrirfram ákveðið til þess að klekkja á þessum einstaklingum eða þetta hugsunarvilla sem þarf að leiða þetta? Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, svarið að þetta ekki einu aðilarnir sem ekki geta gengið út frá því sem vísu að fjárhæðir sem hefur verið tekin ákvörðun í kerfinu hjá okkur fylgi inn í framtíðina verðlagi. Ríkið væri í vondum málum ef að öll útgjaldahliðin væri verðtryggð. Þá væri í raun og veru sjálfvirkur útgjaldavöxtur án þess að það væri fjallað sérstaklega hér á þinginu. En þetta tiltekna mál í raun og veru, þegar upp staðið, spurningu það hvernig menn brjóta niður það svigrúm sem til viðkomandi málaflokks í velferðarkerfinu hjá okkur niður á einstaka liði. Og það álitamál sem hv. þingmaður vekur máls á hér hefur fyrst og fremst komið inn í umræðuna núna út af gengisbreytingum. Gengisbreytingum sem ekki hafa skilað sér út í verðlagið. Það eru gengisbreytingarnar, ekki verðbólgan, sem að valda því að bílar að verða dýrari í innkaupum og styrkurinn dugar þess vegna hlutfallslega skemur á móti tilkostnaði við að útbúa þessar bifreiðar. Og það alveg álitamál að við getum látið það gerast í báðar áttir, bæði þegar gjaldmiðillinn okkar að styrkjast eða veikjast, að það sé svona sveiflukennt hvernig styrkurinn dugar hverju sinni til þess að mæta þeim kostnaði sem við erum hérna að reyna að hjálpa mönnum með. Og ég held að þetta sé út af fyrir sig góð ábending hjá hv. þingmanni að það hefur dregið mjög úr hlutfallslegum stuðningi við þessi mikilvægu kaup þeirra sem á þessu þurfa að halda, en það hefur ekki með verðlagið að gera í mínum huga. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið, en ég algjörlega ósammála. Vegna þess að ef verðlagið hefði verið, ef þetta hefði verið verðtryggt, þá væri þessi maður ekki í þessari aðstöðu. Það algjörlega staðreynd. Og þess vegna það óskiljanlegt að það sé hægt að klippa það bara út þarna. Og svo hlýtur að vera í andstöðu sjálfan sig þegar hann bendir á það að þarna lagi að klippa út, en það ekki lagi að klippa út verðtryggingu á íbúana, sem núna þegar búið að hækka 20–30 milljarða. Og samtök atvinnulífsins að lýsa áhyggjur yfir því út af einmitt genginu að það sé hætta á núna að það verðbólga fari af stað, vegna þess að nú allt að hækka, byggingavísitalan þeirra kostnaður og annað. Þannig að verðbólgan á leiðinni og þess vegna það óskiljanlegt fyrirbrigði að það skuli vera hægt að taka út og strika yfir verðtryggingu á einum stað en segja svo, nei, það náttúrulögmál, það ekki hægt að gera á hinum staðnum fyrir heimilin.
Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, það er sjálfsagt að greina frá því hér að ríkisstjórnin skrifaði í fyrra undir sérstaka yfirlýsingu sem tengdist lífskjarasamningunum þar sem að fjallað var verðtryggingu og samsetningu vísitölunar. Og þar var að kröfu launþegahreyfingarinnar gengið út frá því að hingað fyrir þingið kæmi frumvarp þar sem að húsnæðisliðurinn færi út úr vísitöluviðmiðinu. Og í millitíðinni þá hefur nú ýmislegt gerst en á fundi nýlega með þessum sömu aðilum, talsmönnum launþegahreyfingarinnar, þá kom fram það sjónarmið að það væri fallið frá kröfunni að taka húsnæðisliðinn út. Vegna þess að menn teldu að það þjónaði ekki við þær aðstæður sem eru uppi núna hagsmunum launþega í landinu. Það er staða þess máls í augnablikinu. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti. Samhliða því að farið verður til þess að opna landið að nýju eftir veirufaraldurinn, þá hyggst ríkisvaldið fara í kynningu erlendis á Íslandi sem ferðamannalandi og það hefur þegar verið gengið frá samningi hluta af því fé sem verja á í þessa kynningu við breska auglýsingastofu. Það kemur fram í máli aðila hér innanlands sem að vinna hjá íslenskum auglýsingastofum að í fyrsta lagi hafi mjög litlu munað á útboðunum á einkunnum sem þessar stofur fengu. En það kemur líka fram að þeir telja að útboðið hafi verið ósanngjarnt að því leyti að það innifólu vask sem að breska skrifstofan náttúrulega stendur ekki skil á. Og mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort að við ætlum að byggja Ísland upp að nýju með því að flytja út störf eins og verið að gera í þessu tilfelli. Ég geri mér fulla grein fyrir því að hér hefur væntanlega farið fram útboð á evrópska efnahagssvæðinu, en ef að svo hefur verið gert sem ég efast ekki þá hlýt ég að spyrja líka hvort að það sé eitthvað til í þeim rökum þessara ágætu manna sem hérna hafa komið fram að þessi staðreynd með vaskinn að hún hafi komið illa við íslenskt tilboð, það munar einhverjum 20% þar á, ef ég skil rétt. Og mér langar bara til þess að athuga það og spyrja hæstv. ráðherra því hvort að það sé virkilega ætlað þessara ríkisstjórnar að fara nú að flytja út störf og gjaldeyri til þess að byggja Ísland upp að nýju. Og mig langar í skýr svör. Takk. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, það er víst þannig að sérstök valnefnd fór yfir öll tilboð sem bárust í þetta tiltekna verk og nú er þetta verkefni ekki í mínu ráðuneyti en ég get hins vegar reynt að deila því sem að ég þykist þekkja þetta mál með þinginu og hv. þingmanni. En eins og málið blasir við mér að þá var það þannig í öllum tilvikum innsendra erinda að menn áttu í samstarfi við erlenda aðila. Allir þeir sem buðu byggðu á samstarfi innlendra og erlendra aðila. Nú, varðandi virðisaukaskattsmálið sérstaklega sem ég tek eftir að er í umræðunni, að þá er það ekki rétt að í því felist einhvers konar samkeppnisröskun. Og það er vegna þess að samkvæmt íslenskum lögum, virðisaukaskattslögum, að þá er aðili sem ekki stundar atvinnustarfsemi hér á landi en óskar eftir þjónustu erlendra aðila eins og til dæmis auglýsingastofu í þessu tilviki, þá er hann skyldugur til þess að skila virðisaukaskatti til ríkisins. Þetta er eins konar öfug virðisaukaskattsskylda. Ef að var að ræða kaup af innlendri auglýsingastofu þá myndi hún skila virðisaukaskattinum til ríkissjóðs, en í þessu tilviki þá er það Íslandsstofa, verkkaupin sjálfur, sem hefur skyldu samkvæmt gildandi virðisaukaskattslögum
til þess að skila í ríkissjóð virðisaukaskatti af þjónustu erlenda aðilans. Og með þessu einmitt komið í veg fyrir að þessi samkeppnislega röskun, sem ég skil mjög vel að menn hafi áhyggjur af, komi fram. Það síðan annað álitamál, hvort að menn hefðu eingöngu átt að bjóða eitthvað svona verk út hér innanlands. Ég hef efasemdir að það hefði staðist aðrar skuldbindingar sem við höfum gengist undir. Og ég bendi aftur á að samkvæmt mínum upplýsingum þá var ávallt einhvers konar samstarfi erlenda aðila að ræða í þeim tilboðum sem bárust. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta svar. Það hins vegar eitt sem ekki alveg skýrt í mínum huga eftir svarið, og það að hann segir að verkkaupið, það að segja Íslandsstofa, standi skil á virðisaukaskattinum. Íslandsstofa eða er Íslandsstofa sem á að standa skil á þessu, þá hlýt ég að álykta sem svo að það sé ekki þessi erlendi aðili sem að vinna verkið sem á að skila þessum vaski. Ég vil líka spyrja ráðherra því hvort hann telji ástæðu til þar sem einungis munaði 0,82% á einkunn þessarar erlendu stofu og þeirra stofu íslenskri sem næst komst, hvort að ráðherra telji ástæðu til að fara aftur yfir þetta mál til þess að alveg tvímælalaust sé að þarna sé sem sagt réttur gerningur hafður í frammi, vegna þess eins og ég sagði áðan, mér þykir það súrt og leitt ef við ætlum að byggja Ísland upp að nýju með því að flytja út störf og fjármuni. Svarar hæstv. Ráðherra síðara sinni. Já, virðulegi forseti, ég verð aftur að vekja athygli á því að hérna ekki mál að ræða sem beint á mínum forræði, en það er rétt sem hv. þingmaður segir og hefur komið fram opinberlega að það virðist hafa munað mjög litlu á bjóðendum. En það sem ég hef þó heyrt þetta er að sá aðilinn sem fékk flest stig í þessu mati, að hann hafi verið sá eini sem sérstaklega tók fram að það yrði mikil áhersla lögð á það að láta sem mest af tilkostnaði við vinnu verkefnisins falla til innanlands á Íslandi. Við vitum það síðan að af þeirri heildarfjárhæð sem við höfum tekið frá hér á þinginu til þess að ráðast í þetta kynningarátak, að þá mun langmest verða varið til birtinga. Birtingakostnaðurinn er það sem ber þetta verkefni uppi. En ég held að hér sé verið að hreyfa við máli sem er mikilvægt að gott gegnsæi sé og allar upplýsingar upp á borðum. Þá tekur næsti máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og beinir fyrirspurn til hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra. Herra forseti, ég þarf ekki að fara mörgum orðum mikilvægi einkarekinna fjölmiðla í opnu nútíma samfélagi, fyrir frjálsa umræðu, fyrir aðgang að upplýsingum og fréttum, fyrir vettvang skoðanaskipta, já, fyrir sjálft lýðræðið, íslenska tungu, íslenska menningu og að sjálfsögðu fyrir allt það fólk sem þar starfar af fagmennsku og hefur langa og dýrmæta reynslu að baki, en sér nú fram á að lífsstarfi þess er ógnað. Ég þarf heldur ekki að minna á að vandi einkarekinna fjölmiðla var ærinn áður en krónuveiran setti hér allt á annan endann og síðan hefur þessi vandi margfaldast. Mig langar að spyrja hæstv. Menntamálaráðherra frumvarp hennar sem átti að taka á vanda einkarekinna fjölmiðla fyrir tíma krónuveirunnar, en hefur nú hríð þetta frumvarp verið statt einhvers staðar í rangölum allsherjar- og menntamálanefndar, þar sem sjálfstæðismenn sem þar ráða för hafa kannski ekki verið beinlínis geislandi af ákefð að koma þessu máli áfram. Þó að það sé samkvæmt stjórnarsáttmála og þó að meirihluti sé alveg áreiðanlega fyrir þessu máli hér inni.
Hvað finnst hæstv. Ráðherra þessi vinnubrögð samstarfsflokksins sem áður hafði samþykkt frumvarpið í þingflokki og ríkisstjórn? Telur hún að það dugi að fara leið sjálfstæðismanna eins og hún hefur verið unnin hér á vettvangi þingsins til að taka á þessum vanda einkarekinna fjölmiðla? Telur ráðherrann mikilvægt að frumvarp hennar vanda einkarekinna fjölmiðla nái fram að ganga á þessu þingi og telur ráðherrann það vera líklegt? Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góð og hlý orð til Sjálfstæðisflokksins og fjölmiðla í landinu. Það er alveg ljóst að það er metnaðarmál hjá ríkisstjórninni að styðja við íslenska fjölmiðla. Það er mjög brýnt fyrir tungumálið okkar, það er mjög brýnt vegna þeirrar lýðræðislegu umræðu sem fjölmiðlar veita og síðast en ekki síst vegna þess aðhalds sem fjölmiðlar veita hér í landinu, bæði atvinnulífi, stjórnmálum og hverju svo sem að ræða. Það er ljóst að í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þá er getið það að við ætlum að styðja við einkarekna fjölmiðla. Nú hefur ríkisstjórnin ákveðið að verja 400 milljónum í þágu einkarekinna fjölmiðla og það er auðvitað úrlausnarefni þeirra sem hér stendur að vinna úr því með reglugerð. Ég hef hins vegar fulla trú á því vegna þess sem stendur í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að ríkisstjórnir vinni sig í gegnum þetta mál. Það er oft þannig að nefndir taka sér ágætistíma í að vinna að málum og að framgangi þeirra og ég hef átt mjög gott samstarf við formann allsherjar- og menntamálanefndar og ég er sannfærð það og ég veit það að hann hefur miklar áhyggjur af þessu eins og sá flokkur sem hann situr fyrir. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég verð að játa að ég er ekki mjög miklu nær þetta mál nema ég átta mig á því að hæstv. ráðherra telur að ég beri sérstakan hlýhug til Sjálfstæðisflokksins sem umdeilanleg túlkun á mínum orðum. En við skulum ekki ræða frekar þetta. Mig langar að víkja talinu að öðru og alvarlegu máli og ekki síður alvarlegu máli og það er vandi þeirra listamanna sem ekki hafa notið listamannalauna, listamenn sem hafa framfæri sitt og lífsviðurværi af því að koma fram fyrir fólk og skemmta fólki og blasir nú við sú staða fyrir þessum listamönnum að það hefur hrunið þeirra rekstrargrundvöllur og þeirra lífsafkoma hefur hrunið á einu vettvangi og þarf ekki að fara út í ástæður þess. Mig langar að spyrja hæstv. menntamálaráðherra, ég er viss að hún hefur gaumgæft þennan vanda og hefur ýmsar hugmyndir það hvernig við getum farið að því að mæta þessum vanda og mæta þessu fólki og mig langar að heyra eitthvað af þeim hugmyndum. Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta er mjög mikilvægt málefni sem hv. þingmaður minnist hér á og það eru listir og þær skapandi greinar sem skipta Íslendinga og alla heimsbyggðina auðvitað mjög miklu máli. Og ég vil segja eitt af því fyrsta sem ríkisstjórnin gerir, það er að setja sérstakan stuðning í menninguna og þegar við vorum að útfæra það, þá vorum við með aukinn stuðning til þeirra greina, til að mynda kvikmynda, tónlistar og við lagskiptum þessu og við gerum það í mjög góðu samstarfi við Bandalag íslenskra listamanna
og allan geirann, ef ég má orða það svo. Ég hef heyrt af því að menn vilji fara betur yfir listamannalaunin og fá jafnvel svipaða skiptingu og þetta erum við að skoða og ég er mjög ánægð með það samstarf sem við höfum átt við Bandalag íslenskra listamanna og það eru auðvitað deildar meiningar hvort við eigum líka að gera þetta varðandi listamannalaunin en við gerum þetta svo sannarlega varðandi þann stuðning sem við settum í vegna þess faraldurs sem gengur hér yfir. Og þá að síðustu beini fyrirspurn til hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Félagsstofnun stúdenta er sjálfseignarstofnun með sjálfstæðri fjárhagsábyrgð en aðild að stofnuninni eiga allir skrásettir stúdentar við Háskóla Íslands, Háskólinn og Menntamálaráðuneytið. Í dag rekur Félagsstofnun stúdenta meðal annars leikskóla stúdenta og stúdentagarða. Nýlega kom tilkynning frá stúdentagörðum viðbrögð við COVID. Stúdentar sem lenda í tímabundnum tekjumissi vegna aðstæðnanna verður gefið svigrúm til að greiða 75% af leiguverði í apríl, maí og júní. Þeir sem kjósa þetta úrræði þurfa að hafa gert upp útistandandi skuld 30. júní 2020. Á sama tíma hafa nemendur í stúdentagörðunum sem eru með börn á leikskóla stúdenta fengið kannski 6 daga dvöl fyrir allan apríl fyrir börnin sín og hafa samt þurft að greiða fullt gjald fyrir skerta leikskólaþjónustu. Stúdentar eru að lenda í erfiðleikum í námi og starfi, meðframnámi, þar sem það verður að hafa í huga að vinna meðframnámi er nauðsynlegt fyrir mjög marga því lánasjóðskerfið er svo lélegt. Stúdentar með börn sem vinna fyrir sér yfir sumarið geta kannski fengið framfærslulán sem rétt dugar fyrir leigunni á stúdentagörðum. Hvað þá annarri framfærslu? Það er augljóslega ómögulegt fyrir flesta að treysta einungis á sumarvinnu. Fyrr í dag voru kynnt úrræði fyrir stúdenta störf í sumar. Stúdentar eru hins vegar nú þegar í vandamálum vegna skuldbindinga sinna í námi og starfi. Ef úrræði ríkisstjórnarinnar duga ekki er góður hópur námsmanna ekki að fá laun fyrr en í júlí. Námsmenn eru nú þegar í vandamálum og hafa ekki svigrúm fyrir fjárhagslegt óöryggi og óvissu. Kröfur nemenda hafa verið að búa við félagslegt öryggi. Að öryggisnetið grípi þau ef vinnumarkaðurinn gerir það ekki, sem miðað við ástandið er auðvitað fullkomlega óljóst. Hvers vegna skilur ríkisstjórnin nemendur eftir í því óöryggi miðjan maí að vita ekki hvaða launaumslag bíður þeirra fyrir mögulega í júlí? Stúdentar hafa nefnilega kallað eftir hraðari viðbrögðum. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á stöðu stúdenta og það er rétt hjá honum að í dag kynntum við félags- og barnamálaráðherra umfangsmiklar aðgerðir til þess að bregðast við þessari stöðu og mig langar til þess að nefna það að Lánasjóður íslenskra námsmanna hann fór strax í mjög sýnilegar og öruggar aðgerðir til þess að ná utan stúdentina strax í mars. Það til að mynda nokkrir hluti sem ég vil nefna. Það er búið að seinka afborgunum hjá þeim sem þurfa á því að halda sem hafa lokið námi. Við höfum verið að skoða aðra fresti, við erum að rýmka margt sem tengist lánasjóðnum. Ég vil líka nefna að við erum að skapa þúsundir og aftur þúsundir nýrra starfa fyrir námsmenn. Við erum að búa til nám í sumar sem 200 námsleiðir. Við höfum gert það þannig að stúdentar geta fengið lán fyrir því námi sem þau fara í. Þetta er allt einingabært og þetta er til þess fallið að nemendur geta flýtt sínu námi, kjósa þeir að gera svo. Ég tek undir með hv. þingmanni að það er gríðarlega mikilvægt að nemendur búi við jafnræði til náms. Ef það eru einhverjar vísbendingar þess efnis að hér séu að verða einhverjar breytingar vegna þeirra stöðu sem uppi er, þá bregðust við að sjálfsögðu við því. Og svo á eftir mun ég auðvitað greina frá Menntasjóðnum sem er núna í allsherjar- og menntamálanefnd og ég er mjög bjartsýn á framgang þess, en þar erum við að tala um eina stærstu kerfisbreytingu sem hefur átt sér stað á lánasjóði námsmanna í nokkra áratugi. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Virðulegi forseti. Vandamálið er nú þegar orðið uppsafnað. Það hefur komið fram að 70% stúdenta vinnur með námi, 90% yfir sumartímann. Þetta er fólk sem greiðir sína skatta og stendur við sínar skyldur. Á sama tíma fá þau ekki sömu réttindi og aðrir, fá ekki aðgang að þessu öryggisneti. Spurningin er einföld, af hverju ekki? Ég vil því fá að vita hvort að hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra sé sammála félags- og barnamálaráðherra að ósk stúdenta til þess að fá aðgang að atvinnuleysisbótum sé beðin að fá pening fyrir að gera ekki neitt. Þessar aðgerðir stjórnvalda, eins og ráðherra minntist á, búið til mörg þúsund opinber störf. Er hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra sammála fjármálaráðherra að það sé það heimskulegasta sem við getum gert á þessum tímapunkti að fjölga opinberum störfum? Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegur forseti. Ég hef þá sýn að ein besta fjárfesting sem ríkissjóður Íslands fer í að fjárfesta í menntun og allri umgjörð sem tengist menntun. Þess vegna erum við að fara í þessar metnaðarfullu aðgerðir og að treysta þann grunn með þeim aðgerðum sem við erum að fara í. Og ég tel að eins og staðan er núna, að þá sjáum við að það er mikið færnimisræmi á íslenskum vinnumarkaði. Og þess vegna eigum við að nýta þá stöðu sem uppi er og hafa menntakerfið mjög opið og bjóða upp á allt það nám sem við erum að gera. Það sem við erum að gera núna, þó að við erum mjög ánægð með þær aðgerðir sem við erum að kynna í sumar, en við munum fylgjast mjög náið með því, þurfum við að búa til fleiri störf með atvinnulífinu, þá gerum við það. Við munum gera allt sem við mögulega getum til þess að staða námsmanna á Íslandi sé með allra besta móti. Og ég vil líka taka það fram, íslenska skólakerfið hefur unnið algjört kraftaverk á síðustu vikum með því að halda leik- og grunnskólum gangandi og að framhaldsskólastigi og háskólastigi að allir þeir nemendur séu að klára og að fá námsmat. Við eigum að fagna því hversu öflugt menntakerfi við höfum hér á landi. Þá er lokið óundirbúnum fyrirspurnum og tekið fyrir annað dagskrármálið. Það er kosning varamanns í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis suður í stað Eydísar Örnu Líndal til fyrsta þings eftir næstu almennar alþingiskosningar. Samkvæmt 13. grein laga nr. 24/2000 kosningar til Alþingis. Mér hefur borist ein tilnefning Helgu Láru Hauksdóttur og þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég Helgu Láru Hauksdóttur rétt kjörna sem varamann í yfirkjörstjórn Reykjavíkurkjördæmis suður. Tekið er fyrir þriðja dagskrármálið, fjárstuðningur til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, stjórnarfrumvarp 725. mál á þingskjali 1254 með áorðnum breytingum á þingskjali 1381 og breytingartillögu á þingskjali 1409. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir breytingartillögu á þingskjali 1409 við frumvarp til breytinga til laga fjárstuðning minni rekstraraðila. Breytingartillagan snýr að 11. grein frumvarpsins. Ástæða þess að hún er lögð hér fram er að það bárust ábendingar það að það væri óæskilegt að löggjafinn útilokaði að tiltekinn rekstraraðili gæti hlotið stuðningslán samkvæmt 3. kafla frumvarpsins með meira en einni lánveitingu og þar eru einkum tvær ástæður að baki. Í fyrsta lagi væri einfaldara í framkvæmd að lánaði upphæð meira en 10 milljónir króna yrði veitt í tvennu lagi enda nyti fjárhæð þess ekki öll sama hlutfalls ríkisábyrgðar eða sömu vaxtakjara. Í öðru lagi væri með kröfu eina lánveitingu girt fyrir þann möguleika að rekstraraðili sem fullnýtir ekki svigrúm sitt til stuðningslán gæti á síðari stigum sótt frekari lánveitingu. Slíkt myndi skapa óeðlilegan hvata til rekstraraðila til að sækja
eins hátt stuðningslán í upphafi og kostur er í stað þess að meta lánsþörfina af varfærni og eiga möguleikann á viðbótarláni í rauninni inni. Með þessari breytingartillögu, og það er rétt að taka fram að ég hafði samráð við fjármála- og efnahagsráðuneytið, er ætlunin að unnt verði að veita stuðningslán með fleiri en einni lánveitingu en reglur lánin verða óbreyttar að öðru leyti. Með þessu veitir þá löggjafinn aukið svigrúm til tæknilegrar útfærslu stuðningslána. Í samræmi við heimildir þar að lútandi í frumvarpinu verður unnt að kveða nánar á framkvæmd stuðningslána að þessu leyti í reglugerð ráðherra og eða í samningi Seðlabanka Íslands við lánastofnanir, svo sem þau tilvik þar sem heimilt er eða skylt verður að veita stuðningslán í meira en einu lagi og hvernig greiðslu rekstraraðila í slíku tilviki er háttað. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, mér heyrist þessi tillaga vera til bóta en ég vil nota þetta tækifæri og spyrja hv. þingmann út í frumvarpið sem við erum að fara að greiða atkvæði í heild sinni núna á eftir, vegna þess að hér á göngum þinghússins hef ég spjallað við stjórnarliða sem standa í þeirri meiningu að þeir hefðu fellt breytingartillögu Samfylkingarinnar skilyrði vegna skattaskjóls og aflandsfélaga, að þeir nytu ekki stuðnings ríkisins, þeir sem höfðu nýtt sér skattaskjól til skattundanskota, vegna þess að hún væri óþörf, vegna þess að skilyrðin, það væri búið að útiloka þessa aðila með skilyrðunum í frumvarpinu sjálfu og breytingartillögum meirihlutans. Og þetta kemur mér á óvart vegna þess að ég get ekki komið auga á þær girðingar í þeim skilyrðum, en ég vil spyrja hv. þingmann, formann efnahags- og viðskiptanefndar, hvort að hann geti bent mér á hvar þær girðingar og þau skilyrði nýju eru í frumvarpinu sem tekur af öll tvímæli að þeir sem hafa nýtt sér og nýta sér skattaskjól, nýti sér aflandsfélög og flóknar millifærslur alls konar til þess að koma sér undan skattgreiðslum eða greiða lægri skatta, að þeir fái ekki stuðning ríkisins á þessum erfiðu neyðartímum sem við glímum nú við. Nú svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, við áttum nú þessa umræðu hér að einhverju leyti í gær. Það er alveg ljóst að þeir sem nýta sér skattaskjól eru ekki að framfylgja íslensku lögum og þar með uppfylla þeir ekki ákvæði þessa frumvarps. Og það er líka alveg ljóst, þó að tilgangur hv. þingmanns með breytingartillögu sem lögð var fram hér í gær og náði ekki fram að ganga, hún hefði ekki heldur girt fyrir það sem kallaði skattaskjól. Hún hefði hins vegar útilokað mörg fyrirtæki, ekki síst ung, upprennandi hugverkafyrirtæki, til þess að njóta eða sækja stuðningslán vegna þess að þau eru með starfsemi meðal annars í því sem viðkomandi hv. þingmaður kallar lágskattaríki. Og lágskattaríki eru ríki til dæmis innan Evrópusambandsins sem hv. þingmaður talar mjög fyrir að við skulum ganga í. Og það eru meira að segja í einstökum tilfellum, eins og ég benti hér á, að þá getur í einstökum greinum, einstökum fyrirtækjum, að þá gæti Ísland verið lágskattaríki í skilningi skattalaga. Alveg svo Noregur í einstökum tilfellum er talið lágskattaríki. Holland er talið lágskattaríki. Þannig að breytingartillaga hv. þingmanns hefði ekki komið í veg fyrir það að einhverjir aðilar sem nýta sér skattaskjól og svíkjast hér undan að greiða lögbundnar skyldur hefðu sótt stuðningslán. Við erum bara að segja
ótakmörkuð skattskylda, upplýsingar að menn hafi greitt öll sín gjöld sem þeim ber að gera, hafa farið eftir íslensku lögum í einu og öllu, uppfylla þau skilyrði, þau ströngu skilyrði sem sett eru fyrir að fá þessi stuðningslán, eru það sem að ég tel nægileg trygging. En auðvitað þurfum við að átta okkur á því að það kunna einhverjir að reyna að svindla, brjóta íslensk lög, brjóta lögin sem við erum að samþykkja hér á eftir, alveg eins og þeir brjóta íslensk skattalög með því að nýta sér skattaskjól með þeim hætti sem hv. þingmaður hefur áhyggjur af. Það má ekki svindla á ræðutímanum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, hv. þingmaður reynir nú að flækja málið töluvert, en ég vil þá bara spyrja hv. þingmann alveg beint: telur hann að þau skilyrði sem að sett voru í breytingartillögum meirihlutans skil á CFC-skýrslum, ársreikninga, að það þurfi að tiltaka raunverulega eigendur, sem allt hvort sem í íslenskum lögum, telur hann að þessi skilyrði komi með einhverjum hætti í veg fyrir að til dæmis Íslendingur sem á félag í Tortóla en býr í London rekur síðan fyrirtæki hér á Íslandi og finnur leiðir til að færa tekjur sem hér aflað til sín í gegnum aflandsfélagið, koma þau skilyrði í veg fyrir til dæmis, og ég taki bara beint dæmi, að slíkur aðili fái stuðning úr ríkissjóði núna þegar við erum að glíma við heimsfaraldur, þegar við horfum fram á hundruð milljarða í mínus á ríkissjóði. Mun þá þau skilyrði sem að meirihlutinn hefur samþykkt hér ásamt Miðflokknum duga til þess að við séum ekki að setja úr okkar rýru sjóðum við þessar aðstæður peninga til fyrirtækja sem að setja upp fléttur og millifærslur til þess að svíkja undan skatti og greiða ekki sinn skerf til íslensks samfélags? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, fyrst að ég var var við þann misskilning hér í atkvæðaskýringum í gær að það einhverjir þingmenn sem standa í þeirri trú að stuðningslánin séu fjármögnuð úr ríkissjóði. Það ekki þannig. Það ekki ríkissjóður sem að fjármagna þessi stuðningslán. Það eru viðskiptabankarnir í gegnum eigin efnahagsreikning og hugsanlega, hv. þingmaður, líka með ákveðnum samningi við Seðlabankann sem þó opin lánalína það auðvitað ríkisábyrgð, hv. þingmaður. Það annað mál, en það ekki verið að fjármagna lánin. Mátti ekki rugla þessu tvennu saman. Fyrirtæki sem með starfsemi hér, alveg óháð því hvort að eignarhaldið í höndum Bandaríkjamanns, Breta eða Íslending sem með eitthvað annar eignarhaldsfélag á Tortólu, ber samkvæmt íslenskum lögum að greiða skatta og skyldur, þar með talinn tekjuskatt, af starfsemi sem á sér stað hér á Íslandi. Það með öðrum orðum ólöglegt að flytja hagnað frá Íslandi af starfsemi sem á sér stað hér. Hitt síðan annað mál, hv. þingmaður, að það annað verkefni sem bíður hv. efnahags- og viðskiptanefndar sem kannski hluti af því að leysa þann vanda sem við að glíma, og það kemur ekki við flutningi úr hagnaði eða fela hagnað í einhverjum skattaskjólum, heldur það sem kallað milliverðlagningu, sem stórt vandamál, en þingmenn virðast ekki hafa mikinn áhuga á því að fjalla það vandamál, þar sem milliverðlagning á sér stað, þar sem vara eða þjónusta seld hingað til Íslands á allt of háu verði til þess að hagnaðurinn verði eftir raunverulega erlendis.
Þetta eitt af þeim verkefnum sem bíður okkar núna og frumvarp fyrir efnahags- og viðskiptanefnd og við skulum takast á við það mál. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Svo umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað sinn og nú búið að boða hana. En meðan við bíðum þess að þingmenn komi í hús til að greiða atkvæði þá tökum við fyrir og hefjum umræður 4. dagskrármálið. Það ávana- og fíkniefni stjórnarfrumvarp 328. mál á þingskjali 372, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 1385. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta velferðarnefndar, hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég flyt hér nefndarálit með máli sem hefur verið kallað neyslurýmamálið hér í þinginu. Þetta mál sem á við skulum segja að minnsta kosti langar ef ekki djúpar rætur og verið mikið í umræðunni. Þetta ekki fyrsta sinn sem reynt að koma sambærilegu máli í gegnum þingið. Nefndin fjallaði ítarlega málið og fékk á sinn fund þá aðila sem getið í nefndarálitinu, auk þess sem umsagnir bárust frá þeim hagsmunaaðilum og félögum sem talin upp í nefndarálitinu. Ég sé ekki ástæðu til þess að telja upp sérstaklega hér. Með frumvarpinu þá lagt til að embætti landlæknis geti veitt sveitarfélögum heimild til að stofna og reka neyslurými þar sem varsla og meðferð ávana- og fíkniefna í æð heimil undir eftirliti starfsfólks að uppfylltum ákveðnum skilyrðum, meðal annars varðandi hollustuhætti, öryggi og eftirlit. Frumvarpið hluti af stefnumótun til að draga úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum vímuefnaneyslu, til aðstoðar og verndar neytendum efnanna og félagslegum réttindum þeirra, aðstandendum þeirra og samfélaginu í heild, samanber ályktun Alþingis nr. 44 frá 16. maí 2014 sem ég held ég fari rétt með að hafi komið frá þingflokki Pírata á þeim tíma. Og það rétt að taka fram að áhugi og vinna við skulum segja margra þingmanna Pírata í þessu máli hefur skilað okkur á þann stað sem við erum núna, að vera að klára þetta mál og það vel. Vinna heilbrigðisráðuneytisins og þetta skiptir verulegu máli þar einnig. Á fundum sínum þá fjallaði nefndin sérstaklega markmiðið með frumvarpinu og ábyrgð á þjónustunni, fjármögnun, réttarstöðu notenda og starfsmanna og útvistun á rekstri til félagasamtaka. Markmiðið með frumvarpinu að heimila stofnun og rekstur neyslurýma en þau teljast til skaðaminnkandi úrræða sem ætlað að koma í veg fyrir frekari óafturkræfan skaða, auka lífsgæði og bæta heilsufar einstaklinga sem neyta ávana- og fíkniefna í æð. Fyrir nefndinni kom fram almennur stuðningur við markmið frumvarpsins og bent á að neyslurými séu mikilvæg til að koma til móts við jaðarsetta einstaklinga sem falla utan annarra úrræða. Einnig var bent á mikilvægi þess að leita allra leiða til þess að draga úr þörf fyrir slíka þjónustu. Í umsögnum málið komu fram ábendingar nauðsyn þess að tengja þjónustu neyslurýma við aðra þjónustu, svo sem geðheilbrigðisþjónustu, félagsþjónustu, lögfræðiþjónustu og aðra slíka þjónustu sem stuðlar að félagslegum stuðningi og markvissri hvatningu fyrir notendur til að leita sér lækningar og aðstoðar. Meirihlutinn tekur undir mikilvægi þess að draga úr þörf fyrir þjónustuna með því að samþætta annarri þjónustu eins og hægt svo að markmiðum frumvarpsins að aðstoða og vernda neytendur efnanna, auka lífsgæði þeirra og koma í veg fyrir óafturkræfan skaða til hagsbóta fyrir þá aðstandendur samfélagið í heild verði náð. Meirihlutinn tekur undir ábendingar sem komu fram að orðanotkun í frumvarpinu neyslurými sú orðanotkun að neyslurými sé ætlað langleitum einstaklingum sé nokkuð gildishlaðið og jafnvel ekki rétt að skilyrða úrræði við það, heldur einstaklingar sem eru 18 ára og eldri og leggur til breytingu á frumvarpinu því til samræmis.
Nefndin fjallaði sérstaklega hvernig verkefni félli að hlutverki sveitarfélaga. Fyrir nefndinni kom fram sjónarmið að verkefnið ætti fremur að vera á ábyrgð heilbrigðisyfirvalda en framkvæmd þess hjá sveitarfélögunum. Þá komu fram áhyggjur af kostnaði við að setja á fót og reka neyslurými og bent á mikilvægi þess að ekki verði einungis gert ráð fyrir stofnkostnaði frá ríkinu, heldur árlegu fjárframlagi á grundvelli þjónustusamnings við sveitarfélögin. Fyrir nefndinni kom hins vegar fram að gert hefði verið ráð fyrir allt að 50 milljóna króna framlagi frá heilbrigðisráðuneytinu til að koma úrræðinu á fót. Meirihlutinn tekur fram að hér valkvætt úrræði að ræða fyrir sveitarfélögin sem heilbrigðisráðuneytið hefur þegar ákveðið að leggja fjárframlag til og telur að með því sé í reynd fallist á að verkefni falli að minnsta kosti að hluta undir heilbrigðisþjónustu. Meirihlutinn telur nauðsynlegt að gerður verði samningur milli viðkomandi sveitarfélags og ráðuneytisins kostnaðarskiptingu vegna úrræðisins og þeirra þjónustu sem boðið verður upp á í tengslum við úrræðið. Við umfjöllun nefndarinnar komu fram ábendingar umsagnaraðila að þeir sem hefðu þörf fyrir að nýta sér úrræðið þyrftu að vera með skráð lögheimili í sveitarfélagi þar sem neyslurýmið er. Fram kom að þörfin fyrir þjónustu sé mest í Reykjavík en einnig bent á mikilvægi þess að litið verði á úrræði sem skaðaminnkandi úrræði fyrir alla sem neyta fíkniefna í æð. Fram kom að sveitarfélög gætu til dæmis gert samning við Reykjavíkurborg, þar sé sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, þjónustu við þá notendur úrræðisins sem ættu þá lögheimili annars staðar og þannig í rauninni náð utan það að væntanlega verður verkefni fyrst og fremst rekið á einum stað. Þá komu fram ábendingar að tryggja aðgengi fatlaðs fólks og fólks óháð kyni þar sem nýting kvenna á úrræðinu erlendis hefur verið mun minni heldur en nýting karla. Meirihlutinn telur nauðsynlegt að sveitarfélögin hafi með sér samráð og samstarf svo tryggt verði að markmið frumvarpsins að koma til móts við þá sem þurfa úrræðin að halda náist og telur mikilvægt að huga verða því við framkvæmdina að úrræði nýti sem best óháð kyni og fötlun eða fötlun. Við ræddum mikið í nefndinni réttarstöðu innan neyslurýmanna. Með frumvarpinu er lagt til að notanda neyslurýmis verði heimilt að hafa í vörslu sinni það magn ávana- og fíkniefna sem hann ætlar að neyta í neyslurýminu. Nefndin fjallaði nokkuð stöðu starfsmanna í neyslurýmum, það hvort líta megi á neyslurýmin sem refsilaust svæði. Meirihlutinn telur í því sambandi fram komið að með þeirri tilhögun að heimila notanda neyslurýmis vörslu og neyslu ávana- og fíkniefna, það að segja lögfest undanþágu frá gildissviði laganna, sé verið að tryggja að ekki verði heimilt að refsa þeim fyrir vörslu og meðferð efnanna. Þar með virkjast ekki heldur skylda starfsfólks til að tilkynna brot á lögunum þar sem ekki er að brot að ræða á slíku svæði. Nokkuð var rætt öryggi starfsfólks en í frumvarpinu er lagt til að einungis verði unnt að veita sveitarfélagi leyfi til að stofna og reka neyslurými ef skilyrði reglugerðar eru uppfyllt. Þannig þarf meðal annars að kveða á í reglugerð þjónustu sem veita skal, verkefni, öryggi og hæfni starfsfólks og eftirlit með starfseminni. Meirihlutinn bendir í því sambandi á mikilvægi þess að þar verði kveðið skýrt á starfsskyldur, öryggi og réttindi starfsfólks neyslurýmanna. Þá tekur meirihlutinn undir sjónarmið að nauðsynlegt sé að samkomulag sé á milli sveitarfélaga og eftir atvikum rekstraraðila neyslurýma og lögregluyfirvalda til að skapa sátt framkvæmdina, meðal annars varðandi svæði í næsta nágrenni neyslurýmis þannig að tryggt verði að markmiðið með úrræðinu nýtist notendum þess sem best. Í umfjöllun 1. grein í greinargerð kemur fram að þótt leyfishafi sé sveitarfélag geti það falið frjálsum félagasamtökum að reka neyslurými svo lengi sem þau uppfylla skilyrði reglugerðarinnar samkvæmt 3. málsgrein ákvæðisins og hafa næga þekkingu og umsvif. Fyrir nefndinni komu fram sjónarmið að starfsemin gæti verið á höndum félagasamtaka í formi þjónustusamninga við sveitarfélög. Reykjavíkurborg og fleiri sveitarfélög gætu gert slíkan samning við aðila sem þegar hafa reynslu og þekkingu á þessu sviði svo sem Rauða krossinn.
Fyrir nefndinni kom einnig fram að nauðsynlegt væri að slík heimild sveitarfélaga þyrfti að koma skýrt fram í ákvæðinu. Meirihlutinn tekur undir það og leggur til að við 1. grein bætist ný málsgrein að sveitarfélagi verði heimilt að fengnu samþykki landlæknis að semja við félagasamtök rekstur neyslurýmis að uppfylltum skilyrðum 4. málsgreinar. Jafnframt beinir meirihlutinn því til ráðuneytisins að fyrirmynd að slíkum samningi verði birt sem fylgiskjal við reglugerðina til að auka skýrleika og gagnsæi. Meirihlutinn leggur áherslu á að með úrræðinu sé verið að stíga mikilvægt skref í átt að útvíkkun heilbrigðisþjónustu með því að koma til móts við hóp sem jaðarsettur í samfélaginu og að í því felist mikilvægt tækifæri til að samþætta annars konar þjónustu sem miðar að því að skjólstæðingar nái bata. Meirihlutinn telur því nauðsynlegt að unnið verði að því að koma úrræðinu á fót með víðtæku samræðu og samvinnu við þá sem að úrræðinu þurfa að koma. Meirihlutinn leggur til smávægilegar lagfæringar á frumvarpinu. Með hliðsjón af framangreindu leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem standa í þingskjalinu. Halldóra Mogensen, hv. þingmaður, ritar undir nefndarálitið með fyrirvara og Hanna Katrín Friðriksson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykk álitinu. Undir álitið rita eftirtaldir hv. þingmenn: Helga Vala Helgadóttir formaður, Ólafur Þór Gunnarsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Halldóra Mogensen með fyrirvara eins og áður getið, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Njáll Trausti Friðbertsson. Ég vil að endingu þakka hv. velferðarnefnd fyrir vinnuna við þetta mál, ekki bara á þessu þingi heldur undanfarin ár. Sú vinna hefur skilað mikilli bót á málinu, bætt það og ég lít svo á að við séum hér að skila af okkur afurð sem við getum verið mjög sátt við. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég vildi spyrja hv. þingmann aðeins út í eitt, þar að segja, nú er alveg ljóst á fyrri stigum þessa máls að þá var nánast áfellisdómur yfir störfum nefndarinnar þegar kom að samráði við fagaðila og þá í sérstaklega við lögregluna og embætti ríkissaksóknara. Af þeim 94 aðilum sem var boðið að senda inn umsóknir, þar var ekki ríkissaksóknari, sem er náttúrulega alveg með ólíkindum, ótrúleg vinnubrögð í máli sem þessu. Og það kemur auk þess fram frá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu að frumvarpið fer í sér þekkingarleysi á hlutverki lögreglu. Og þetta eru náttúrulega alveg ótrúlegar yfirlýsingar og maður spyr sig hvernig hægt er að vinna svona mál þegar var ekki einu sinni haft samband við þá sem eru að hrærast í þessum málaflokki alla daga. En hvað með það? Ég vildi spyrja hv. þingmann að því að nú segir hér í greinargerðinni: gerðar hafa verið breytingar á frumvarpinu í ljósi athugasemda sem velferðarnefnd bárust frá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og embætti ríkissaksóknara sem talið var nauðsynlegt að gera. Og ég ætla ekki að rekja það hér þessar athugasemdir sem koma frá lögreglustjóranum á höfuðborgarsvæðinu og embætti ríkissaksóknara. Það er bara fjölmargt þar inni sem að þingmenn verða að kynna sér. En þá vil ég spyrja hv. þingmann: var tillit tekið til allra þessa athugasemda og hvar er að finna þess stað í þessu frumvarpi, þannig að maður geti farið þá nákvæmlega yfir það? Ég er ekki að sjá það hér allavega við fyrstu skoðun, ef hv. þingmaður geti rakið þetta sérstaklega. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þingmaðurinn spyr út í samráð við bæði lögreglu og saksóknara og að vísa sér til þess að gerðar hafa verið breytingar. Þær tilvísanir eru til breytinga á því frumvarpi sem lagt var fram hér í fyrra, fyrst og síðast. Enda komu þá fram töluvert miklar ábendingar frá bæði lögreglu og saksóknara sem að tekið var tillit til samningu frumvarpsins nú
gert svo vel að til að mynda, held ég muni það rétt, lögreglan á höfuðborgarsvæðinu til að mynda ákvað að endingu að senda ekki umsögn um málið, eins og það kom fram nú. Hins vegar þingmanninum til hugarhæðar þá held ég allt í lagi að upplýsa hér að nefndinni bárust yfirlýsingar bæði frá saksóknaraembættinu og lögreglustjóraembættinu það að efni frumvarpsins eins og það kemur fram nú væru að mati þessara aðila ásættanlegar. Og ég held að það sé engu uppljóstra með það að það eru tölvupóstsamskipti á milli opinberra aðila sem á ekki að þurfa að vera nein leynd á. Og það var tekið tillit til þessara ábendinga sem menn áhyggja sem menn höfðu. Þær snéru meðal annars, og nú ég að rekja það eftir vinn, en það snéru meðal annars og kannski að stærstum hluta til að afmörkun hins refsilausa svæðis meðal annars og að það væri tryggt með hvaða hætti starfsmenn, þar að segja starfsmenn þessara embætta ættu að umgangast og hvaða heimildir hefðu til að mynda til þess að grípa ekki inn í þann verknað sem unnin eða þau verkefni sem unnin eru í neyslurýmunum. Og til andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég vildi koma hér inn á umsögn sem barst nefndinni frá Valgerði Rúnarsdóttur, sérfræðilækni í lyflækningum og fíknilækningum og framkvæmdastjóra lækninga hjá SÁÁ. Og þar kemur fram að það sé mjög mikilvægt að passa upp á það að verkefnið vinni ekki gegn sjálfu sér, sem hlýtur að vera markmið þess í eðli sínu. Það þarf að leitast við að þessi hópur verði ávallt eins lítill og mögulegt er. Telur hv. þingmaður ekki hættu á því að með þessu aðgengi og þessu refsilausa aðgengi sem stefnt að hér í þessu frumvarpi, að þá komi þessum hópi til með að fjölga? Er ekki hætta á því og jafnvel þeir sem hafa þá kannski verið í einhverjum meðferðarúrræðum eiga þá allt í einu kannski auðveldara með því auðveldari aðgang að neyslunni? Og ef hv. þingmaður gæti aðeins farið yfir þennan þátt. Og síðan auk þess leggur Valgerður Rúnarsdóttir, sérfræðilæknir, í sinni umsögn áherslu á að samanburðurinn við útlönd sé erfiður og við búum hérna við betri skilyrði en flestir þeir sem horft til þegar verið að ræða þessi mál erlendis og neyslurými tengd þeim. Og við erum náttúrulega lítil þjóð og Reykjavíkurborg er lítil í samanburði við stórborgir. Þannig að ef hv. þingmaður geti aðeins komið yfir þennan samanburð við útlönd sú sem leggur fram þessu umsögn telur vera villandi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum andsvarið. Eins og þingmaðurinn veit að þá kom umsögn Valgerðar Rúnarsdóttur fram við frumvarpið eins og var lagt fram á 149. þingi, en það tók síðan breytingum. Það hins vegar rétt að hluti umsagnarinnar er almenns eðlis og meðal annars snýr að þessu sem að þingmaðurinn nefnir. Í fyrsta lagi þetta með hvort að það aukist möguleikar á að neyta efna og hins vegar hvort að samanburður útlönd geti verið óhagstæður eða geti verið villandi. Fyrst varðandi það að setja upp neyslurými fyrir fólk sem að neytir fíkniefna í æð muni auka á neysluna. Ég held að það sé afskaplega langsótt að það geri það. Það er að minnsta kosti ekki reynsla þeirra landa þar sem að þessi leið refsiminnkunar eða refsileysis hefur verið farin. Og
allavega fyrir mitt leyti hef ekki trú á því. Varðandi það hins vegar hvort íslenskt samfélag sé endilega eins og önnur samfélög, þá var það auðvitað ekki þannig. Við erum svo heppin að við rekum hér öflugt velferðarkerfi. Við erum svo heppin að hér er fátækt og félagsleg vandamál af allt öðrum skala heldur en víða annars staðar í heiminum, og hluti af því að efla þetta sama velferðarkerfi og gera stöðu þessara borgara betri heldur en hún annars væri er einmitt að við erum að efla velferðarkerfið með þessu frumvarpi. Það er það sem við erum að gera, og ég hef ekki áhyggjur af því að við séum að taka áhættu með þessu frumvarpi. Ég held miklu fremur við séum að bæta þjónustu við viðkvæma hópa. Andsvörum er lokið. Umræðu 4. dagskrármálið verður nú frestað sinn og gengið til atkvæðagreiðslu 3. dagskrármálið. Ég ætla að hringja til hennar. Nei, bara fara í röðina. Og hafa eitthvað traustan sem byrjar. Nei, þetta er gott fyrir. Þá er tekið fyrir að nýju 3. dagskrármáli fjárstuðningur til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru. Stjórnarfrumvarp 725. mál á þingskjali 1254 með áorðnum breytingum á þingskjali 1381 og breytingatillaga er á þingskjali 1409. 3. umræða, atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 1409 er breytingatillaga frá Óla Birni Kárasyni og hefst nú atkvæðagreiðslan. Breytingatillaga Óla Björns Ármannssyns. Já, flýtur hann fyrir hönd nefndarinnar. Er búið? Nei, en ég held hún standi öll af í þannig sem Þá sýnist forseta meg að ljúka atkvæðagreiðslunni og henni er lokið hér með. Breytingatillagan er samþykkt með 48 samhljóða atkvæðum.
Þá verða greidd atkvæði um frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, það er mjög mikilvægt að aðgerðir ríkisstjórnarinnar séu skýrar og þjóni tilætluðum árangri í þessum erfiðu efnahagslegu aðstæðum sem þjóðin er í. Það er jákvætt að veita lokunarstyrki og stuðningslán til minni fyrirtækja. Miðflokkurinn telur hins vegar að umfang lokunarstyrkja sé ekki nægilegt. Það hefði verið hægt að útvíkka það til fleiri fyrirtækja eins og til dæmis í veitingarekstri og þá sé skynsamlegt að hækka fjárhæðarhámarkið. Hvað lokunarstyrkina varðar þá miðast þeir við fyrirtæki sem þurfa að sæta lokun af hálfu heilbrigðisyfirvalda samkvæmt auglýsingu. Við teljum að það ætti að útvíkka það nánar og það nái yfir fleiri fyrirtæki. Stuðningslánin eru einnig mikilvæg aðgerð og við í Miðflokknum styðjum þá tillögu en teljum hins vegar að hefði átt að hækka viðmiðunarmörkin sem var orðið við og breytingartillaga meirihlutans sem gengur á þann veg og við fögnum þeim breytingum og styðjum þetta mál og sýnum þar með ábyrgð í stjórnarandstöðunni og vonum að stjórnarliðar styðji þá jafnframt tillögur minnihlutans. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég styð þetta frumvarp. Það er mikil eftirvænting meðal margra aðila í samfélaginu eftir því að þetta frumvarp verði að lögum og veitir mörgum vissa úrlausn í sínum vanda. Frumvarpið er ekki fullkomið en það er í því formi að það er mjög auðvelt að styðja það. Vil brýna fyrir stjórninni að sjá til þess að ákvæðum þess verði hrundið hratt og vel í framkvæmd. Að það þurfi ekki að bíða eftir því að lausnin taki að virka eins og því miður hefur orðið raunin á með svokölluð brúarlán sem hafa dregist úr hófi. Ég held að enn í dag sé ekki búið að veita eitt einasta brúarlán en loksins búið að semja við allar lánastofnanir að veita þau. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Herra forseti, við Píratar styðjum heils hugar markmið frumvarpsins fjárhagslegar stuðningsaðgerðir fyrir minni fyrirtæki og einyrkja í alvarlegum rekstrarvanda til að viðhalda atvinnustigi og efnahagsumsvifum. En við getum ekki stutt málið vegna þess að ekki var fyllilega girt fyrir möguleika rekstraraðila sem nýta skattaskjól til að njóta fjárstuðnings frá ríkinu. Píratar telja skyldu löggjafans að koma í veg fyrir misnotkun á hvers kyns fjárhagsstuðningi við fyrirtæki með sanngjörnum skilyrðum. Ekki var orðið við fyrir sjálfsögðu beiðni. Breytingartillögu þess efnis var því miður hafnað. Við stöndum ekki í vegi fyrir annars góðu frumvarpi og góðum markmiðum en sitjum hjá. Næst gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við í Samfylkingunni við styðjum frumvarpið vegna þess að lokunarstyrkirnir eru mjög mikilvægir fyrir þau fyrirtæki sem var gert að loka og stuðningslánin munu koma mörgum á gagni. Hins vegar gagnrýnum við það að það skuli ekki hafa verið settar neinar skorður fyrir því að þeir sem að stunda hér skattsvik með skattaskjólum og aflandsfélögum að það er ekki settar neinar girðingar. Þannig að með því þá er verið að opna fyrir það að slíkir aðilar fái styrk og stuðning úr ríkissjóði þegar við eigum við þessa miklu erfiðleika að stríða þegar heimsfaraldur gengur yfir. Og ég hef orðið vör við það, herra forseti, að stjórnarliðar greiddu atkvæði gegn tillögu okkar í Samfylkingunni sem að settu þessar girðingar vegna þess að þau héldu að skilyrðin væru inni í frumvarpinu. En það er rangt og það er alvarlegt ef að stjórnarliðar þekkja ekki tekjuskattslögin nægilega vel og
þeim hefur verið talið trú það að einhverjar girðingar séu í frumvarpinu fyrir þessa aðila. Þær eru engar, svo að það sé algjörlega á hreinu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég styð þetta frumvarp, enda mun það gagnast mjög mörgum fyrirtækjum. En hins vegar er það sorglegt að það skuli ekki vera stigin markvissari skref í að setja hindranir sem komi í veg fyrir að þeir aðilar sem af einhverjum ástæðum vilja koma sér hjá því að greiða allt sem þeir ættu að greiða í sameiginlega sjóð okkar geri það. En hinum á auðvitað ekki að refsa fyrir það og þess vegna styð ég frumvarpið. Ég held að á þessum tímum, þar sem við áttum okkur á því enn betur en nokkurn tíma fyrr, hversu mikilvæg samneysla okkar og grunnþjónustan, að það á ekki að taka það vettlingatökum ef að einstaklingar, jafnvel þó með löglegum hætti sé, nýti sér einhvers konar klækindi og leiðir til að komast hjá því til þess að borga réttmæta hlutdeild til ríkissjóðs Íslands. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég styð þessu frumvarp og ég tel það hafa tekið mjög jákvæðum breytingum í meðferð nefndarinnar. Við í Viðreisn höfum lagt á þetta áherslu að það sé komið fljótt og hratt til móts við erfiðleika fyrirtækja, meðal annars vegna lögbundinnar í rauninni lokunar tiltekinna fyrirtækja. Þetta eru mestmegnis lítil fyrirtæki og meðalstór og þess vegna skipta lokunarstyrkir og þessi stuðningslán mjög miklu máli. Við þurfum að fá fjármagn strax til þess að vinna inn í fyrirtækin og með fyrirtækjunum, því við þurfum að halda atvinnulífinu gangandi meðan á þessari baráttu gegn veirunni stendur. Ég vil síðan undirstrika það og mér finnst það að mörgu leyti jákvætt þar sem maður er að skynja að fyrirtæki eru að sjá að sig. Þau eru að átta sig á sinni samfélagslegu ábyrgð núna á þessum tímum. Og það þýðir það að það þurfa allir að vera meðvitaðir það að það er ekki hægt að ganga í opinbera sjóði án þess að spyrja sig þeirra spurninga hvað fylgir þeim réttindum. Við þurfum öll að standa undir því að vera samfélagslega ábyrg. Þetta gildir jafnt fólk sem fyrirtæki. Þá er það næst hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, sem gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég styð þetta frumvarp eins og aðrir þingmenn Samfylkingarinnar. Þó vil ég segja þetta. Við vorum hér fyrir nokkrum dögum að ræða málefni útlendinga og ný lög sem til stendur að setja málefni útlendinga. Mér finnst að þetta mál hér, það gefi okkur tilefni til þess að velta því fyrir okkur hvort ekki sé komin ástæða til þess að við setjum nú lög málefni aflendinga, að við tökum á þeim stórkostlega vanda og því samfélagslega meini sem skattsvik og skattundanskot og skattasniðganga og hvað þetta heitir nú allt saman, þessar leiðir til að komast hjá því að greiða sinn skerf til samfélagsins, að teki sig á því meini okkur öllum til hagsbóta. Og þá að síðustu gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, við jafnaðarmenn höfum ætíð barist gegn hvers konar skattundanskotum og það ræður okkar för. Samfylkingin styður auðvitað megininntak þessa frumvarps. Í nefndaráliti meirihlutans er því haldið fram að nægilegt sé að gera þá kröfu að einstaklingar eða fyrirtæki sem njóta stuðnings úr ríkissjóði hafi fulla og ótakmarkaða skattskyldu hér á landi. Þetta er ekki rétt eins og bent hefur verið á og formaður efnahags- og viðskiptanefndar hefur lagt sig í framkróka að framfæra þingheimum þetta á við alla sem að stunda starfsemi hér á landinu og okkur er haldið í þokunni. Það gilda þetta skýr ákvæði. Við mótmælum því hins vegar harðlega að þeir sem hafa tengst við skattaskjól og aflandssvæði séu ekki útilokaðir frá stuðningi ríkisins og þar séu dregnar mjög skýrar línur og það er hægt. Tilgangurinn þess að leita í skattaskjól á lágskattasvæði er bara einasti einn, skattundanskot og skattasniðganga. Atkvæðagreiðsla stendur yfir.
Forseti hvetur alla hv. þingmenn til að greiða atkvæði, líka þá sem hafa gert grein fyrir atkvæði sínu. Þá sýnist forseta megi ljúka atkvæðagreiðslunni og henni lýkur hér með. Frumvarpið í heild svo breytt samþykkt með 45 atkvæðum, 4 greiða ekki atkvæði og verður frumvarpið sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir á nýjan leik 4. dagskrármálið ávana- og fíkniefni, stjórnarfrumvarp 428. mál á þingskjali 372, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 1385, önnur umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, eins og fram kemur í greinargerð frumvarpsins á mál þetta rætur sínar að rekja til þingsályktunar mótun stefnu til að draga úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum vímuefnaneyslu sem lögð var fram af þingflokki Pírata ásamt fulltrúum úr öllum flokkum á 143. löggjafarþingi. Tillagan var samþykkt 16. maí 2014 og send ríkisstjórninni. Þingsályktunin fól ríkisstjórninni það hlutverk að endurskoða stefnu í vímuefnamálum á grundvelli lausnamiðaðra og mannúðlegra úrræða á forsendum heilbrigðiskerfisins og félagslega kerfisins til aðstoðar og verndar neytendum efnanna og félagslegum réttindum þeirra, aðstandendum þeirra og samfélagið í heild. Heilbrigðisráðherra var falið að skipa starfshóp í því skyni að vinna að mótun stefnunnar og verkefni starfshópsins var þríþætt. Í fyrsta lagi að gera úttekt á gildandi lagaumhverfi svo afmarka mætti viðfangsefni nákvæmlega og undirbúa lagabreytingar og/eða nýja löggjöf. Í öðru lagi að líta til löggjafar annarra ríkja þar sem horfið hefur verið frá refsistefnu tengdri neyslu ólöglegra vímuefna og tillagna alþjóðlegra nefnda og stofnana á sviði rannsókna í forvörnum gegn vímuefnaneyslu. Í þriðja lagi að skapa heildstæða stefnu sem legði höfuðáherslu á mannúðlega nálgun og vernd mannréttinda sem dragi úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum vímuefnaneyslu og með því að stuðla að auknu trausti jaðarhópa til samfélagsins og þeirra stofnana sem eiga að veita þeim þjónustu og skjól. Greinargerð þingsályktunartillögunnar hófst á tilvitnun í Kofi Annan sem mig langar að endurtaka með leyfi forseta. Það er trú mín að eiturlyf hafi eyðilagt líf margra en röng stefna stjórnvalda hefur eyðilagt líf mun fleiri. Við þurfum að horfa á stefnuna og spyrja okkur einlæglega og heiðarlega, virkar hún? Ef hún virkar ekki, höfum við hugrekki til að breyta henni. Samþykkt þessarar þingsályktunartillögu 2014 markaði ákveðin þáttaskil í stefnumótun stjórnvalda gagnvart því samfélagslega vandamáli sem felst í misnotkun vímuefna. Allt frá því að stjórnvöld byrjuðu fyrst að taka eftir því að hér á landi að neysla vímuefna kynni að vera nokkuð útbreidd, hefur stefnumótun byggt á því að refsa skuli fólki fyrir alla meðferð efnanna, hvort sem þau eru til eigin neyslu eða til sölu og dreifingar. Það sést líka í því að lög ávana- og fíkniefni hafa aldrei farið í heildarendurskoðun. Í grunninn erum við að miklu leyti ennþá að starfrækja sömu stefnu og hér var sett á fót árið 1974. En í kjölfar síendurtekinna misheppnaðra herferðar lögreglu og stjórnvalda á hendur vímuefnaneyslu og vímuefnaneytenda fór almenningsálit hér á landi að breytast og fólk fór að komast á þá skoðun að kannski væri réttara að hjálpa fólki í vanda frekar en að refsa því. Það var þá sem þessi þingsályktunartillaga þingflokks Pírata og allra annarra flokka á þingi var lögð fram og síðar samþykkt samhljóða með stuðningi allra flokka. Þess vegna er samþykkt hennar svo mikilvæg. Hún markar nefnilega byrjunina á mikilvægri og víðtækri stefnubreytingu stjórnvalda. Og eins og fram kemur í greinargerð þessa máls sem við erum nú að ræða, sem er frumvarp neyslurými, þá var það fyrst lagt fram á 149. löggjafarþingi en í ljósi athugasemda sem velferðarnefnd bárust við vinnslu málsins frá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og embætti ríkissaksóknara var málinu vísað aftur til ríkisstjórnarinnar til frekari vinnslu og í áliti velferðarnefndar á þeim tíma kom fram með leyfi forseta: við umfjöllun nefndarinnar kom einnig fram það sjónarmið að markmiði neyslurýma yrði best náð ef varsla neysluskammta fíkniefna yrði gerð refsilaus. Nefndin bendir á
að það skjóti skökku við að afnema refsingu við háttsemi sem almennt ólögmæt innan tiltekins svæðis á grundvelli sjónarmiða skaðaminnkun. Í greinargerð frumvarpsins bent á að neyslurými séu fyrst og fremst hugsuð sem úrræði fyrir þá sem eru langt leiddir í fíkn og eiga litla von að hætta sinni neyslu. Og með því að koma á fót neyslurýmum stigið skref til viðurkenningar á því að þessir einstaklingar séu fyrst og fremst með sjúkdóm. Nefndin telur fulla ástæðu til þess að kanna hvort tilefni sé til að löggjafinn gangi enn lengra í því að koma til móts við þessa einstaklinga svo að þeim verði ekki gerð refsing vegna þess sjúkdóms. Beinir nefndin því til heilbrigðisráðherra að vinna markvisst að því að afnema refsingar fyrir vörslu á neysluskömmtum fíkniefna. Undir þetta álit skrifuðu fulltrúar allra flokka í velferðarnefnd. Frumvarp neyslurými afglæpavæðir vörslu og meðferð neysluskammta vímuefna í æð á tilteknu svæði en það samt engin leið að komast þangað á þetta tiltekna svæði án þess að brjóta lög. Lögreglan hefur að vísu sagst ætla að líta undan við það lögbrot en við erum samt að setja hér lög sem beinlínis gera ráð fyrir lögbroti. Og forseti, þótt að ég sé hér uppi að benda á gallana í þessu frumvarpi, þá það samt gott mál og ég fagna því. Og mig langar til þess að hrósa hæstv. Heilbrigðisráðherra sérstaklega fyrir framsýnina og fyrir hugrekkið að leggja þetta mál fram, því að þetta mikilvægt skref í þeirri vegferð sem ég vonandi tel að við séum á, sem það að afglæpavæða alveg. En þetta frumvarp gott mál og ég styð það fullkomlega á meðan að löggjafinn ekki til í að ganga lengra. Þess vegna styð ég það núna. Það sem ég á erfitt með að það væri hægt að koma í veg fyrir þetta lögbrot með því að afglæpavæða vörslu neysluskammta vímuefna alfarið alls staðar og þannig tryggja vernd mannréttinda allra þeirra sem neyta vímuefna frekar en einungis lítils hóps bundin við tiltekna staðsetningu. Í greinargerð frumvarpsins neyslurými þar sem fjallað tilefni og nauðsyn lagasetningar kemur fram með leyfi forseta. Á undanförnum árum hefur hugmyndafræðin skaðaminnkun þróast og orðið útbreiddari. Líkt og kom fram í skýrslu heilbrigðisráðherra mótun stefnu til að draga úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum vímuefnaneyslu til aðstoðar og verndar neytendum efnanna og félagslegum réttindum þeirra, aðstandendum og samfélaginu í heild, ríkti samstaða það innan starfshópsins sem vann skýrsluna að líta ætti á vanda neytenda ávana- og fíkniefna í íslensku samfélagi sem heilbrigðisvandamál fremur en viðfangsefni lögreglu og refsivörslukerfisins. Að neytendur í vanda væru fyrst og fremst sjúklingar en ekki afbrotamenn. Frumvarpið sem við ræðum hér, það nær ekki alfarið utan þetta markmið að líta á vanda neytenda ávana- og fíkniefna í íslensku samfélagi sem heilbrigðisvandamál fremur en viðfangsefni lögreglu og refsivörslukerfisins. Allavega ekki að fullu, ekki þegar kemur að öllum neytendum. Og nú, forseti, til umfjöllunar í velferðarnefnd Alþingis frumvarp breytingu á lögum ávana- og fíkniefni þar sem lagt til að bann við vörslu, kaupum og móttöku efna verði fellt brott. Þetta frumvarp lagði ég fram og frumvarp Pírata, en með samþykkt þess frumvarps yrði öll sú háttsemi sem neytendur vímuefna kunna að viðhafa felld úr lögunum og refsileysi neytenda vímuefna þannig tryggt. Frumvarpið flutt af þingmönnum úr 5 flokkum af 8 ásamt þingmanni utan flokka. Nefndin hefur fengið gesti í málinu og nefndarálit með breytingartillögum tilbúið þar sem tekið á þeirri gagnrýni sem hefur komið fram í umsögnum við það mál og einnig út frá samræðum og samtali sem hefur átt sér stað innan nefndarinnar. Og þetta nefndarálit hefur verið kynnt fyrir nefndinni. Það því ekkert því til fyrirstöðu að nefndin standi með sínum eigin ályktunum og afgreiði það mál hratt og vel í kjölfar samþykktar þessa máls sem við ræðum hér, þannig að við getum tryggt raunverulega skaðaminnkun, raunverulega vernd þessara hópa og tryggt það að markmið þessa frumvarps náist að fullu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst sá fyrri, skulum við segja, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson.
Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni. Hér verið að leggja til í raun og veru grundvallarbreytingu. Ísland hefur fylgt banni gagnvart neyslu, sölu og dreifingu eiturlyfja og það hefur verið raun og veru verið að breyta þeirri stefnu. Og þá spyr maður sig, er ekki hugsanlegt að almenningur bara sé á móti því að hið opinbera reki neyslurými fyrir sprautufíkla sökum þess að það verið að viðurkenna eiturlyfjaneyslu og hugsanlega gæti haft áhrif að hún myndi aukast í þessum neyslurýmum. Og það sem ég hef verið að skoða allavega varðandi reynsluna erlendis hvað þetta varðar, að þá eru hvorki fyrirtæki né einstaklingar ánægðir með að hafa neyslurými nálægt sér, rýmið sjálft. Og þetta er eitt af þessum áskorunum sem að lúta þessu máli hvað varðar neyslurými, hvar það á að vera. Og eins og ég segi, viðbrögð fólk erlendis hafa verið öll á þennan veg. Það sem mér langaði kannski aðeins að fá fram hjá hv. þingmanni, og ég tek það fram hér að mér finnst dýrmætast af öllu að geta hjálpað þessum fíklum að hætta neyslu fíkniefna og ég hefði viljað sjá meiri fjármuni setta í það og sjá hvort það sé þá búið að kortleggja nákvæmlega þessi meðferðarúrræði, hvort það sé ekki hægt að setja þá meiri pening í þau úrræði og reyna að hjálpa fólki þá að hætta þessari neyslu. Mér langaði að fá það aðeins fram hjá hv. þingmanni og síðan ef hún gæti þá komið yfir þetta að hvort það sé ekki eðlilegt að almenningur fá að segja sitt álit í þessu máli, því að þetta er náttúrulega grundvallarstefna í okkar, hér að breyta grundvallarstefnu okkar í þessum málaflokki. Og hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, svara nú andsvari. Forseti. Mér langar kannski til þess að byrja á því að spyrja hv. þingmann aðeins tilbaka hvort hann áttir sig á því hvað hann er að nota gildishlaðin orð þegar hann er að ræða þessi mál og hvort það myndi ekki hjálpa okkur að nálgast þessu umræðu aðeins frá opnari hug. Og þá vil ég meina til dæmis það að tala að þetta úrræði að setja upp neyslurými eða tala afglæpavæðingu sé á einhvern hátt að viðurkenna neyslu. En það er alls ekki það sem þetta snýst um. Þetta snýst nefnilega að viðurkenna það að þeir sem eiga við erfiðleika að stríða þegar kemur að vímuefnavanda, að þeir við eigum ekki að refsa þeim, heldur við eigum að hjálpa þeim. Það er það sem þetta snýst um. Við erum að viðurkenna það að þetta er heilbrigðisvandamál og þetta eru mjög viðkvæmir einstaklingar sem að þarfnast aðstoðar en ekki refsingar. Það snýst þetta. Eins og staðan er í dag þá er þessum einstaklingum refsað. Þeir eru jaðarsettir og við vitum það bara út frá öllum rannsóknum núna, sú þekking sem við höfum í dag er þegar við refsum og jaðarsettum einstaklinga sem eiga við vímuefnavanda að stríða, þá erum við að auka vandann þeirra. Við erum að dýpka vandamálið þeirra og við erum að gera þeim erfiðara fyrir að ná bata. En ég er fullkomlega sammála hv. þingmanni að auðvitað eigum við að setja meiri fjármuni í það að hjálpa fólki í neyslu. Og ég styð það fullkomlega, en það verða að vera fjölbreytt úrræði í boði vegna þess að það er ekki hægt að troða öllum í einn kassa. Það er ekki sama úrræði sem hjálpar öllum. Við erum öll mismunandi og við erum öll að díla við mismunandi vandamál, þannig að það þyrfti að vera fjölbreytt úrræði. Varðandi hvort að það ætti að spyrja almenningsálit á þessari stefnubreytingu, þá finnst mér mikilvægt að koma fram að þessi stefnubreyting felur sig, þetta eru mannréttindi. Þetta er mannréttindamál. Eins og staðan er núna þá erum við að jaðarsetja og við erum að refsa einstaklingum og við erum að neita þeim aðstoð sem aðrir í samfélaginu hafa rétt á vegna þess að þeir eru vímuefnaneytendur og það er brot á mannréttindum þeirra og við erum að laga það. Og þá veitir andsvar síðar á sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni. Ég átta mig nú ekki alveg á því hvað hv. þingmaður meinar með því að ég sé að nota hér gildishlaðin orð. Ég einfaldlega var að vitna í það sem ég var að lesa mig til og reynslu erlendis frá þegar kemur til dæmis að staðsetningu þessara úrræða.
og ég nefndi það sérstaklega hér í mínu andsvari að ég hefði svo sannarlega viljað sjá það að þessum einstaklingum yrði hjálpað með öllum tiltækum ráðum og þá til þess að reyna að falla þá frá fíkniefnaneyslu. Það finnst mér afar mikilvægt og styð allar tillögur í þeim efnum. Ég hef hins vegar áhyggjur af því að þetta úrræði gæti orðið til þess að þeir sem til dæmis hafa verið í meðferðarúrræðum og eru svona að feta sig á beinu brautina skref fyrir skref aftur, sjáu þarna kannski einhverjar freistingar í því að þarna orðið aðgengið orðið auðveldara og þá náttúrulega löglegt. Og það geti ekki haft þá neikvæð áhrif. Síðan segir hér í frumvarpinu að það eigi að gera heimilt að gera samkomulag við lögreglu að hún grípi ekki til aðgerða gegn notendum neyslurýmis á tilteknu svæði í kringum húsnæði neyslurýmis. Hvað þýðir þetta, hv. þingmaður? Þýðir þetta það að fíkniefnasala verður heimil á tilteknu svæði í kringum neyslurýmið? Er ekki hætta á því að fíkniefnasalar gætu fara að nálgast þessi rými og þar með komið eitthvað svona skjól gagnvart lögreglu? Ég skil þetta ekki alveg. Það stendur hérna að sem sagt gegn notendur neyslurýmis á tilteknu svæði í kringum húsnæði neyslurýmis. Ég skil þetta þannig að það sé í raun og veru svona refsileysi bara í kringum þetta húsnæði og þá veltir maður fyrir sér, er ekki einhverjir misgjörðamenn sem að selja fíkniefni en að nýta sér það? Ef hv. þingmaður gæti kannski svona komið aðeins inn á það. Og hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Mogensen, svarar andsvari síðar á sinni. Halldóra Mogensen, heitir hv. þingmaður. Forseti, já. Sko, þetta frumvarp neyslurými, það er að heimila eða vörslu vímuefna í æð á tilteknu svæði. Það er ekki verið að heimila sölu. Það er einungis verið að heimila neysluskammta, vörslu á neysluskömmtum fyrir vímuefni í æð á tilteknu svæði og ástæðan fyrir því er að það er verið að reyna að grípa utan þarna einn viðkvæmasta hóp vímuefnaneytenda á landinu, í samfélaginu og þegar við tölum að sé verið að auka aðgengi, þegar þú ert orðinn langt leiddur vímuefnaneytandi og ert að neyta vímuefna í æð, að þá munt þú leita upp þau vímuefni sem að þú þarft hvort sem að þau séu aðgengileg eða ekki. Og þetta úrræði er ekkert til þess fallið að fara að auka aðgengi. Þetta þýðir bara að þessir aðilar sem eru að fara að nota vímuefni í æð, hvort sem að þeir geta gert það á öruggan hátt eða ekki, eru að fara að gera það og ef þeir hafa ekki öruggan stað til þess að gera það, þá eru þeir að fara að gera það einhvers staðar þar sem þeir eru ekki öruggir. Og þá er fólk að deyja á ofskömmtum og það er enginn til staðar til þess aðstoða. Það snýst þetta úrræði. Þetta snýst það að fólk sem er að fara að neyta vímuefna í æð, hvort sem við viljum eða ekki, hvort sem samfélagið samþykkir það ekki, það er að fara að gera það. En við erum að búa til öruggt svæði þar sem við getum passað upp á þennan hóp og hjálpa þeim. Og reynslan frá annars staðar úr heiminum hefur sýnt okkur að þetta eykur líkurnar á því að þessir einstaklingar ná bata og hætti að neyta vímuefna í æð. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og það er Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu og maður finnur það að hún brennur svo sannarlega fyrir þessu málefni og hefur gert frá því að hún tók sæti hér á þingi og örugglega löngu áður en hefur að minnsta talað fyrir þessu lengi. Mér langaði aðeins vegna þess að hv. þingmaður fór aðeins inn á afglæpavæðinguna og jafnframt vegna þess að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson spurði út í eða fullyrti reynsluna utan úr heimi. Og ég veit að hv. þingmaður er margt fróð stöðuna út í heimi og þó að þetta sé stuttur tími til svara þá langar mér samt að fá að heyra svona í stuttu máli hvort að reynsla
ríkja sem við getum borið okkur saman við, skulum við segja, hvort að hún sé jákvæð eða neikvæð gagnvart annars vegar neyslurýmum og hins vegar afglæpavæðingu. Seinni spurningin mín snýr að hvernig hlutirnir eru svona í praxís hér, af því að maður veltir fyrir sér með þá sem að til dæmis að starfa, segjum í löggæslu eða heilbrigðisstarfsemi eða að starfa með ungmennum, hvort að þetta fólk sé mögulega að brúka það sem að neyslurýmin og afglæpavæðingin að boða eða sem að stefnan þar í sínu daglega starfi þrátt fyrir að það sé í rauninni í dag ekki löglegt. Hv. þingmaður, hefur hún orðið vör við eitthvað slíkt í allir þeirri umræðu sem að á sér stað varðandi þessa hluti á Íslandi? Og andsvari svarar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég held að það sé nokkuð ljóst að það að verða stefnubreyting þegar kemur að skaðaminnkun bara víðs vegar um heim. Og hvernig við skiljum fíkn og þar af leiðandi nálgumst lausnir og úrræði að gjörbreytast. Það sem að við skildum sem, ég veit að ég hlusta oft á AA-fundi. Mér finnst það áhugavert að hlusta á hvað fólk að díla við og alkóhólistar tala oft að það sé ekki, að áfengi sé ekki vandamálið, að áfengi sé lausnin. Og þetta sama og við erum að sjá með önnur vímuefni, að það að vímuefni sjálft ekki vandinn, heldur vímuefnin lausnin fyrir þá einstaklinga sem að neyta vímuefna. Og þar af leiðandi þurfum við að fara að skoða rótina, hver vandinn og fara að ráðast á vandann. Og ef við getum fundið og nálgast þennan vanda á þann hátt, að þá sækir fólk ekki lengur í vímuefnin, og það það sem við þurfum að vera að horfa til. Ekki að refsa fólki fyrir að nota þessa einu lausn sem þau þekkja eða kunna í sínu lífi. Þannig að ég sé það til dæmis í Noregi, þá get ég sagt frá því að það komin skýrsla, mjög yfirgripsmikil skýrsla sem ég reyndar búin að biðja upplýsingaþjónustu Alþingis að þýða að einhverju leyti út af því hún ekki til á ensku. En þar skilst mér að eftir mikla vinnu í Noregi að skoða lausnir og nálgun á skaðaminnkun, að þeir séu komnir að þeirri niðurstöðu að það eigi að afglæpavæða án þess að skikka einstaklinga í úrræði, en að setja fjármagn í úrræði, einmitt fjölbreytt úrræði fyrir vímuefnaneytendur, og hætta að refsa fólki, heldur bara að byrja að skoða þetta sem heilbrigðisvandamál og aðstoða fólk. Afsakið, ég brann á tíma, ég man ekki seinni hlutann af spurningunni. Og þá veitir hann það síðara sinni, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir tilraun sína til þess að svara og endurtek þá bara seinni helminginn sem snýr að því að þeir sem starfa núna út á akrinum í löggæslu eða félagsþjónustu eða heilbrigðisþjónustu, hvort að hún hafi tilfinningu fyrir því, hv. þingmaður, að það fólk sé jafnvel stundum að ástunda það sem að hvort tveggja neyslurýmin og afglæpavæðingin í rauninni boðar, að horfa í gegnum fingur sér þrátt fyrir skýran lagabókstaf hið gagnstæða, að þar sé fólk sem að í rauninni finnur það og beitir mannúðinni umfram lögin og þá hvernig því fólki líður með það. Svo langar mig aðeins að spyrja hv. þingmann út í þetta með fordæminguna og útskúfunina, hvort að hún hafi tilfinningu fyrir því hvort að það geti jafnvel leitt einstaklinginn út í harðari neyslu en ella, að það að vera stöðugt fordæmdur af samfélaginu, að það leiði þig enn dýpra inn í vandann.
Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Já, forseti, jú, ég hef einmitt fengið upplýsingar um það. Það er fólk sem að vinna með vímuefnaneytendum og til dæmis með börnum sem eiga við vímuefnavanda að stríða, sem að í raun og veru að starfa út frá afglæpavæðingar hugmyndafræði, skaðaminnkunar hugmyndafræði, vegna þess að ef þú ert að refsa vímuefnaneytendum þá ekkert traust þarna á milli, og til þess að geta unnið með fólki að bata þá þarf sá einstaklingur að treysta þér. Og það ofboðslega lítið traust til staðar inn í kerfi þar sem þú ert alltaf á hættu á að vímuefnin sem að þú þarft á að halda séu tekin af þér eða að þér sé á einhvern hátt refsað fyrir þína neyslu. Og þetta augljóst og ég held að þetta sé að verða augljósara í augum margra sem að vinna. Fleiri og fleiri átta sig á því að þessi nálgun ekki að ganga upp ef að markmiðið að hjálpa fólki. Varðandi, ég þarf að punkta niður þessar spurningar hérna. Hvað var seinna parturinn? Fordæmingin. Já, fordæmingin, jú. Við sjáum það bara líka út frá rannsóknum sem hafa verið gerðar og það segir sig sjálft ef þú hugsar um það. Og það sem við vitum núna fíkn hefur ofboðslega mikið með það að gera að við erum ekki nægilega vel tengd. Við kunnum ekki að móta þessar mikilvægu tengingar heilbrigðu tengingar við ástvini, við vini, við fólkið í kringum okkur, við samfélagið, og þar af leiðandi mótum við óheilbrigð tengsl við vímuefni eða þannig sem sígarettur, alkóhól, hvað sem það er. Þetta við að læra núna að svona að miklu leyti það sem að valda fíkn. Og að mínu mati, ef ég verð smá væmin hérna, að þá svarið ekki að ýta fólki sem á við tengingarvandamál stríða í burtu og jaðarsetja það, heldur að opna faðminn, viðurkenna það, samþykkja það eins og það og þykja vænt það. Það svarið, út af því að þá allt í einu erum við farin að horfa fram á það að fólk getur náð bata. Þannig sé ég þetta. Og þar með andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, frumvarp heilbrigðisráðherra sem hér til umræðu gengur út á það að heimilt verði að stofna og reka neyslurými fyrir fíkla. Markmiðið að draga úr skaðlegum afleiðingum á notkun ávana- og fíkniefna. Þetta á að vera lagalega verndað umhverfi þar sem fíklar eldri en 18 ára geta neytt fíkniefna í æð undir eftirliti heilbrigðisstarfsmanna eins og það orðað. Frumvarpið felur í sér breytingar á lögum ávana- og fíkniefni og gerir embætti landlæknis kleift að heimila sveitarfélagi að stofna og reka neyslurými að uppfylltum nánari skilyrðum sem eru talin hér upp í frumvarpinu. Og fyrsta lagi spyr maður sig að því hvort það sé búið að kortleggja þennan málaflokk nægilega vel. Búið að safna upplýsingum og liggja þær fyrir þennan hóp og möguleg úrræði fyrir hann? Og þar með talið hvaða útfærslur eða úrræði myndu henta þessum hópi best og skila mestum og bestum árangri. Og ég vil segja það hér að það er sjálfsögðu dýrmætast af öllu að geta hjálpað fíklum að hætta neyslu fíkniefna. Og hver staða þess úrræðis þegar við ræðum hér að skapa þeim rými fyrir löglega neyslu? Ég hefði viljað sjá, og kannski eru til einhver gögn það, en hefði viljað sjá þetta rætt í þessu samhengi. Það er að segja þau úrræði sem skila mestum árangri og hvað peningunum best varið í þessum efnum. Hið opinbera, það að setja nægilega fjármuni í þennan mikilvæga málaflokk? Þá á ég við sem sagt þessi úrræði til þess að geta fallið frá neyslu fíkniefna. Og
rekstur þessara neyslurýma sem hér er rætt getur eflaust kostað a.m.k. 50 milljónir kr. árlega og er það eflaust varlega áætlað og væntanlega fylgir þessu starfsmannakostnaður og svo framvegis og vissulega séu góðir hópar að sinna þessum hóp í sjálfboðavinnu, heilbrigðisstarfsmenn, og sjálfsögðu ber að meta það og þakka fyrir það. En já, ég segi, herra forseti, ég hefði viljað að það yrði meira tengt þessari umræðu meðferðarúrræði. Það hefur verið rætt samhliða þessu máli, árangur þeirra og hvort við getum ekki gert betur í þeim efnum. Ísland hefur fylgt banni gagnvart neyslu, sölu og dreifingu eiturlyfja eins og við þekkjum öll og það er því verið að gera hér breytingu á þeirri stefnu. Og svo veltir maður fyrir sér, er ekki hugsanlegt að almenningur sé á móti því að hið opinbera reki neyslurými fyrir sprautufíkla sökum þess að það sé þá verið opinberlega að viðurkenna eiturlyfjaneyslu og svo getur þetta hugsanlega aukið hana þegar aðgangurinn er orðinn með þessum hætti og betri. Það er áhyggjuefni sem hafa komið fram hjá meðferðarfulltrúum sem hafa tjáð sig þetta frumvarp. Og þá spyr maður sig, er þetta mál ekki þannig vaxið að almenningur eigi að fá að segja sitt álit? Gleymum því ekki, það er verið að gera hér grundvallar breytingar í stefnu þessa málaflokks. Og ég nefndi það hér áðan í andsvari að það er bara þannig að hvorki fyrirtæki né einstaklingar eru ánægðir að hafa slíkt rými í sínum umhverfi eða nálægt sér. Og þetta er ein af þeim áskorunum sem að lúta þessu máli, hvar neyslurýmið eigi að vera og viðbrögð fólks við neyslurými erlendis hafa sýnt þá tilhneigingu að fólk er almennt á móti slíku í sínu nær umhverfi. Það er bara þannig. Og neyslurými eru starfrækt víða í Evrópu, Kanada og Ástralíu og á þessum stöðum benda rannsóknir til þess að þessi starfsemi sé að skila árangri. En hins vegar spyr maður sig, hvað með aðstæður á Íslandi, eru þær sambærilegar? Það hefur verið bent á það að veruleikinn sé að einhverju leyti annar hér, frábrugðinn því sem þekkist víða erlendis. Reykjavík er ekki stórborg og í stórborgum er vandamálið oft mun sýnilegra, þar sem að fíklar halda sig til dæmis miðsvæðis á lestarstöðum að í kringum einhver athvörf sem eru fyrir þá. Og þá eru kannski fíklar í Reykjavík ekki eins sýnilegir, en það breytir því ekki. Það er ábyrgðarhluti af hálfu hins opinbera að vita af þessu ógæfusama fólki og að aðhafast ekkert því til hjálpar. Ég ítreka enn og aftur mikilvægi þess að hjálpa þessum einstaklingum og hið opinbera á að leggja sig fram í því, en hvort að þetta sé rétta aðferðafræðin, ég hef efasemdir það. Og vonandi hef ég rétt fyrir mér, en vonandi hef ég ekki rétt fyrir mér hvað það varðar, en allavega þá er mjög fróðlegt að skoða reynslu annarra þjóða hvað þetta varðar. En ég vil koma inn á það að það er nauðsynlegt að fjalla þetta mál og þar með að horfa til athugasemda lögreglunnar. Og það er lögreglan sem þekkir þennan málaflokk mjög vel. Og að mati lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu felur frumvarpið í sér þekkingarleysi á hlutverki lögreglu. Og samkvæmt umsögn lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu við frumvarpið sem kom á fyrri stigum málsins,
þá er sú umsögn mjög gagnrýnin og ríkissaksóknari tekur undir hana í sinni umsögn málið. Og í greinargerð frumvarpsins segir að vissulega fari það eftir mati lögreglu hverju sinni hvort gripið verði til refsivörsluaðgerða gegn einstaklingi sem er með efni á sér á leið til neyslurýmis, ýmist með aðvörun, handlagningu, efnasekt eða ákæru. Og lagt til að sveitarfélag geri formlegt eða óformlegt samkomulag við lögregluna hvernig að standa að löggæslu í grennd við neyslurými. Og þetta hefur verið tekið hér upp í frumvarpið og það er gott og vel. Það var ekki gert á fyrri stigum og það er alveg ljóst að undirbúningur málsins á fyrri stigum hún var bara mjög ábótavant og sérstaklega hvað varðar samskipti við lögregluna og ríkissaksóknara. Þannig að sé aðvörun ekki formlegt úrræði sem lögreglan hafi val að beita og þessi hvorki getið í lögum né verklagi lögreglu. Þvert á móti sé lögreglu skylt samkvæmt lögreglulögum að stöðva ólögmæta háttsemi og fylgja málum eftir í samræmi við lög um meðferð sakamála eða önnur lög. Og það varði lögreglumenn refsiábyrgð að gæta ekki lögmætra aðferða við meðferð máls og á þeim hvíli skylda til að hefja lögreglurannsókn hvenær sem þess gerist þörf út af vitneskju eða grun refsivert athæfi. Í umsögninni er einnig vakin athygli á því að í frumvarpinu sé ekki að finna undanþágu frá ákvæði í fíkniefnalöggjöfinni sem banni vörslu og meðferð fíkniefna á íslensku forráðasvæði. Samkvæmt orðanna hljóðan gerir frumvarpið ráð fyrir að neysla efnanna sé refsilaus í neyslurými en ekki í frumvarpstextanum sjálfum gerir ráð fyrir því að varsla efnanna verði refsilaus. Og ég kom inn á þetta hér áðan í andsvari við hv. þingmann og formann framsögumann frumvarpsins, Halldóru Mogensen, að eins og segir að þá er lögreglunni heimilt í frumvarpinu heimilt að gera samkomulag að lögreglan grípi ekki til aðgerða gegn notendum neyslurýmis á tilteknu svæði í kringum húsnæði neyslurýmis. Hér finnst mér bara vanta skilgreiningu. Bara hvaða svæði erum við að tala um? Hversu stórt er svæðið? Og mér finnst þetta að vera mjög opið og algjörlega nauðsynlegt að skýra þetta frekar og maður hefur áhyggjur af því, eins og ég nefndi hér áðan, að hvort að þetta tiltekna svæði í kringum neyslurýmið gæti orðið einhvers konar svæði það sem fíkniefni yrðu jafnvel seld þeim sem eru neytendur þessa neyslurýmis. Hvernig á að koma í veg fyrir það? Mér finnst þetta að vera óskýrt og þurfa að fara nánar yfir þetta. Lögreglustjóri hefur vakið athygli á því að til þessa hafi sjálf neysla fíkniefna ekki verið talin refsiverð og hafi menn ekki verið sóttir til saka fyrir það eitt að neyta fíkniefna heldur hafi menn einungis verið sóttir til saka fyrir vörslu þeirra. Ekki sé gerð undanþága í frumvarpinu frá refsiheimild þess efnis sem fyrr segir. Og lögreglustjóri telur að verði frumvarpið óbreytt að lögum muni það ekki hrófla við skyldu lögreglu til að handleggja ólögleg ávana- og fíkniefni og gera þau upptæk sem skylt sé samkvæmt ákvæðum laga um ávana- og fíkniefni sem skyldi lögreglu til að gera upptæk til ríkissjóðs þau efni sem lögin taka til og afla hafi verið á ólögmætan hátt eða á annan hátt í ólögmætri vörslu. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir refsileysi starfsmanna neyslurýmis og kveðið á að þeir verði ekki sóttir til saka látist einstaklingur undir þeirra eftirliti. Er vísað til þess að neyslurýmið eigi að vera refsilaust rými. Lögreglustjórinn lýsir efasemdum að texti greinargerðarinnar refsileysi starfsmanna haldi enda taki frumvarpið eingöngu til fíkniefnalöggjafarinnar. Taka verði af tvímæli í frumvarpinu að sérhver refsiverður verknaður verði refsilaus í neyslurýminu enda augljóslega ekki markmiðið. Og þá er ónákvæm lýsing í frumvarpinu á hugtakinu neysluskammti einnig gagnrýnd í umsögninni og gert ráð fyrir að neytandi megi hafa einn neysluskammtur með sér í neyslurými hvert sinn. Skilgreiningi geti skipt máli bæði vegna fyrirhugaðs refsileysis vörslu en einnig vegna mögulegra ábyrgðar ábyrgðarleysis starfsmanns í eftirliti deyi notandi af of stórum skammti.
Allt þetta mjög góðar athugasemdir og eitthvað hefur ratað hér í frumvarpi en ég átta mig ekki nákvæmlega á því fyllilega hvað það er. Það er ekki að finna hér í þessu frumvarpi og auk þess er rétt að benda hér á hvað undirbúningi þessa máls var ábótavant, þar að segja þegar kemur að samráði. Og þá er athyglisvert að lesa hér í umsögn lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu einmitt samráðið og það segir að áður en áform frumvarpi voru birt í samráðsgátt Stjórnarráðsins hafi verið haldnir fundir með tilgreindum aðilum, meðal annars lögreglustjóranum á höfuðborgarsvæðinu. Síðan segir að sá fundur hafi einmitt ekki snúist samráð en hafa boðað til hans sem samráðsfundar, heldur kynntur starfsmenn heilbrigðisráðuneytisins áform fyrirhugaða frumvarp. Það var bara búið að ákveða það að þetta frumvarp kæmi fram og í raun og veru hefði bara lögreglan ekkert með það að gera. Það er ekki hægt að lesa annað út frá þessu. Starfsmenn lögreglu gerðu á fundinum strax athugasemdir við áformin og nefndu flestu atriði sem reifuð eru í umsögninni. Þannig að það er alveg ljóst að hér hafa menn náttúrulega bara kastað til hendinni í upphafsvinnu þessa máls og með ólíkindum að þetta skuli hafa verið gert með þessum hætti. Svo ég haldi hér áfram að þá er áform að breyta refsiákvæðum og áralangri framkvæmd náttúrulega þess eðlis að þau krefjast vandaðs undirbúnings og sér í lagi að þau að ræða breytingar á löglegu hlutverki lögreglu og skyldum hennar við meðferð sakamála. Og í ljósi þess að fyrirhuguð breyting er flókin í lagatæknilegu tilliti þá hefði verið heppilegt að leita umsagnar refsiréttarnefndar og réttarfarsnefndar dómsmálaráðuneytisins sem veita umsagnir frumvörp og aðrar tillögur er varða refsirétt og réttarfar. Embætti ríkissaksóknara kveður fastar á orði samráðsleysið og það er mjög athyglisvert. Embættið segir að málið hafi á engum stigum, engum stigum verið unnið í samráði við ríkissaksóknara og var embættið ekki á meðal þeirra 94 aðila sem fengu umsagnarbeiðni frá velferðarnefnd. Ég endurtek, ríkissaksóknari var ekki meðal þeirra 94 aðila sem var boðið að senda inn umsögn frumvarp þar sem á að fara að lögleiða neyslu fíkniefna í ákveðnum neyslurýmum. Þetta segir allt sem segja þarf hvernig nefndin hefur staðið að undirbúningi þessa máls. Síðan kemur það hér fram hjá hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni að þegar ég spurði hann í andsvari hvort það hafi verið tekið til þessara athugasemda þá var svarið á þá vegu að það hafi komið tölvupóstar það að það væri ekki gerðar athugasemdir. Ég hef ekki séð þessa tölvupósta. Af hverju er það ekki sett hér í frumvarpið að þeir geri ekki neinar athugasemdir? Ég bara spyr. Og hv. þingmaður nefndi þá að þeir hafi ekki sent inn aðra umsögn. Er það nauðsynlegt að senda stanslaust inn sömu umsögnina? Ég spyr. Þetta er mjög skýrt og það sem ég finnst vanta er það að með hvaða hætti var hlustað á þeirra málflutning í þessu. Herra forseti, ég verð að segja það að ég er bara hálfpartur orðlaus yfir þessu samráðsleysi gagnvart þessum mikilvægu stofnunum okkar og mér finnst þetta bara einkennilegt hjá fólki sem er í stjórnmálum og vill láta taka sig alvarlega að það skuli ekki hafa gert þetta á þeim tímapunkti sem var eðlilegt að kalla til þessa aðila. Og ríkissaksóknari tekur undir þessa athugasemdir við frumvarpið sem fram kom í umsögn lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu og kom því skýrt á framfæri að ríkissaksóknari telur ekki rétt að samþykkja frumvarpið á meðan ekki liggur fyrir hvaða breytingar verða á heimildum og skyldum lögreglu og ákæruvalds við lögfestingu frumvarpsins. Og það er fróðlegt, herra forseti, að fara hér yfir umsagnir þeirra sem hafa sent inn hvað þetta mál varðar. Til dæmis frá SÁÁ það sem spurt er hvernig það verði passað upp á verkefni vinni ekki gegn sjálfu sér. Það er mjög góð spurning og það þurfi að leitast við það að þessi hópur verði alltaf eins lítill og mögulegt og hægt er. Er ekki hættan sú, herra forseti, að þessi hópur geti stækkað við þetta neyslurými sem er þá orðið auðveldara aðgengi og refsilaust. Þetta er bara spurning sem þarf að svara. Og ég vil segja það hér í framhaldi af þessu að
hvernig ætla menn þá að koma í veg fyrir það verði ekki fjölgun í þessum hópi þegar það er verið að lögleiða neyslu á ákveðnum stöðum. Og síðan kemur auk þess fram hér í umsögn frá SÁÁ að það sé ekki rétt eins og fram hefur komið að þessi hópur sæki ekki í heilbrigðiskerfið, það sé bara einfaldlega ekki rétt og upplýsingar benda til annars að þessi hópur sæki í heilbrigðiskerfið og fái þá þjónustu þar sem þeim er nauðsynleg og þau eiga svo sannarlega rétt á og það sé reynt að halda utan um það fólk sem sækir þangað þannig að það er svo rétt því sé haldið til haga. Og síðan er auk þess áhugaverð umsögn frá Félagi áfengis- og vímuefnaráðgjafa og þar sem koma margar svona spurningar fram sem þarf að svara og það er til dæmis bara spurt þjálfun starfsfólk sem ekki eru heilbrigðisstarfsmenn og hverjir sjá þá þjálfun, hvort að það sé gert ráð fyrir að þarna fari fram einhver aðstoð til að hjálpa fólki í meðferð, óski fólk eftir því og þau segja hér frá sem sagt Félagi áfengis- og vímuefnaráðgjafa að það sé mikilvægt að málið verði unnið mun betur áður en það fer í afgreiðsluferli og það mætti gjarnan leita til starfsfólks á vímuefnadeild geðsviðs Landspítalans, starfsfólks SÁÁ og Félags áfengis- og vímuefnaráðgjafa. Þannig að það eru hér þó nokkrar umsóknir þar sem er einmitt verið að tala um það að málið sé ekki nægilega við unnið, lítið samráð og það er að sjálfsögðu áhyggjuefni í þessu ferli og það hefði talið það þegar svona stórt mál er að ræða vegna þess að það felur í sér umtalsverða stefnubreytingu að þá myndi menn vanda betur til verka og það ætla ég að segja og láta vera mín lokaorð hér að ég eftir þessum gögnum sem ég hef verið að lesa, þessum umsögnum sem ég hef verið að fara yfir, þá sýnist mér að það er bara engan veginn verið nægilega vel farið yfir málið og leitað ráðgjafar til þeirra sem best þekkja í þessum málaflokki bæði hvað lögreglu varðar og einnig til vímuefnaráðgjafa. Þannig að það finnst mér mjög dapurlegt að ekki skuli hafa verið gert og það er greinlegt að það er mörgum spurningum enn ósvarað þetta mál. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því tíminn sem gefinn er til þess að veita andsvar síðara sinni, kjósi þingmenn svo, styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að fara yfir allt sem ég er ósammála hv. þingmönnum í ræðu hérna eftir þess að mun ekki endast tíminn til að fara yfir öll efnisatriði sem við getum hér spjallað um. Ég hjó eftir því bæði í ræðu hv. þingmanns og í andsvörum hans við annan hv. þingmann, Halldór Mogensen, að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson stakk upp á því að þjóðin eða kjósendur fengju eitthvað þetta að segja. Mig langaði að forvitnast það hvernig hv. þingmaður sæi það nákvæmlega fyrir sér til að gefa honum einhverjar hugmyndir það hvernig lýðræði getur virkað. Það er til dæmis hægt að hafa ákvæði í stjórnarskrá það að þjóðin geti kallað eftir bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu mál sem Alþingi hefur samþykkt. Ég hef ekki orðið var við mikinn stuðning það frá hv. þingmanns. En það sem er mikilvægt þar er að það eru ákveðnar forsendur gefnar, ekki bara hvað einum þingmanni finnst að það gæti vakið áhuga einhverra hæstvirtra kjósenda, heldur það eitthvað ferli, einhver skýr viðmið sem er miðað við. Það sama er að segja sveitarstjórnarstigið. Þar er í lögum að hægt er að kalla eftir íbúakosningu einstök mál upp á 20% eða hærra. Píratar hafa lagt fram frumvarp að heimila sveitarfélögum að breyta þessu hlutfalli þannig að það geti verið lægra. Með öðrum orðum, að auðvelda íbúum sveitarfélaganna að taka beinan þátt í ákvörðunum eins og til dæmis þeim, vænti ég, að byggja hina eða þessa stofnunina hér eða þar, geri ég ráð fyrir, auðvitað innan marka þess sem við getum leyft okkur í samræmi við frelsi einstaklingsins og jafnræði fyrir lögum. En hv. þingmaður hendi hér fram þessari hugmynd að leita einhvern veginn ráðgjafar kjósenda. Mig langar að vita hvernig. Meinar hv. þingmaður skoðanakannanir? Vill hann halda þjóðaratkvæðagreiðslu um þetta? Vill hann gera könnun á Facebook eða vill hann fara eftir umsögnum sem eru sendar til Alþingis? Hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að virkja lýðræðið þegar kemur að ákvörðunum Alþingis almennt?
Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, svarar nú andsvari. Já, herra forseti. Já, ég held bara að þetta mál sé þannig vaxið að mér finnst að almenningur eigi að fá að segja sitt álit. Hér bara verið að gera grundvallarbreytingu. Við áttum okkur algjörlega á því. Og það lýðræði virkjað með ýmsum hætti, til dæmis hér hjá Reykjavíkurborg, þar sem að íbúar í ákveðnum hverfum geta kosið ákveðnar framkvæmdir og svo framvegis. Íbúalýðræði, við höfum talað fyrir því, Miðflokkurinn hefur talað fyrir því íbúalýðræði á sveitarstjórnarstiginu, og ég vil bara alls ekki útiloka það að ef það á að reisa neyslurými á einhverjum tilteknum stað eða í einhverjum tilteknu sveitarfélagi, að íbúarnir hafi eitthvað það að segja. Og því fylgir þá væntanlega kynning og þeir sem eru fylgjandi þessum úrræðum geta þá sagt sitt álit og mælt þá með því og rökstutt það svo framvegis. Ég held að almenningur og íbúar séu bara almennt forvitnir mál sem þetta og bara reynslan sýnir það erlendis frá að menn eru ekki ánægðir með að hafa þessi neyslurými í sínu nær umhverfi. Það bara staðreynd. Það hægt að lesa sér til það og þetta reynsla erlendis frá. Þannig að mér finnst bara eðlilegt, já, að almenningur geti komið þá sagt sína skoðun hvað þetta varðar. Þetta kemur til með að breyta heilmiklu, það bara þannig. Það verið að ákveðið rými í kringum neyslurými sem á raun og veru að vera refsilaust samkvæmt frumvarpinu. Þannig að ég held að sé alveg augljóst að það hægt að virkja lýðræði til þess að fá fram vilja íbúanna hvað það varðar, og hv. þingmaður náttúrulega þekkir það mjög vel sem mikill talsmaður íbúalýðræðis og beins lýðræðis sem ég þykist vita. Þannig að það bara mjög auðvelt í framkvæmd. Þá veitir andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og talar að hámarki í 1 mínútu. Virðulegi forseti, það rétt hjá hv. þingmanni, ég mikill áhugamaður lýðræðið og að baki mér ýmsar tillögur í þeim efnum. Stjórnmálamenn hafa tilhneigingu til þess að vilja kasta svona ákvörðunum frá sér eitthvert annað þegar þeir sjá fyrir sér að sinni hluti framkvæmdar. Og það ekki lýðræði að mínu mati. Lýðræði kemur úr grasrótinni sem meðal kjósenda sjálfra. Ég hef ekki orðið var við neinn einasta áhuga á því að greiða atkvæði þetta mál í þjóðaratkvæðagreiðslu eða íbúakosningu, ekki neinn. Ef hann kæmi fram hins vegar, það væri mikilvægt að það færi eftir einhverjum skýrum boðleiðum og skýrum reglum. Það til dæmis eitt sem við eigum ekki að vera að greiða atkvæði í þjóðaratkvæðagreiðslu, sem það hvort að þessi eða hinn eigi að hafa málfrelsi eða ekki, eða hvort að þessi eða hinn eigi að fá sanngjörn réttarhöld, eða hvort það eigi að vera jafnræði fyrir lögum. Við greiðum ekki atkvæði þannig vegna þess að það ákveðnar takmarkanir á því verkfæri. Í ræðu hv. þingmanns og andsvörum þá heyrði ég ekkert útfærsluna á þessari lýðræðishugsjón hans, og þess vegna óttast ég í fyrsta lagi að hún brjóti í bága við jafnræði fyrir lögum eða frelsi einstaklingsins, sem ekki í lagi. Og hinn háttinn að þá finnst mér sem áhugamanni lýðræði á engan hátt augljóst eða ljóst yfir höfuð hvernig hv. þingmaður sér fyrir sér að þetta yrði útfært. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég alveg þess fullviss að hann færi létt með það að útfæra kosningu þessa hluti ef eftir því væri sóst. Þetta bara varðar nærsamfélagið og eins og ég segi bara í sveitarfélögum þar sem íbúar taka þátt í ýmsum ákvörðunum varða þeirra nærsamfélaga, þá finnst mér ekkert að því að þeir fá að segja álit sitt á því hvort það verði sett upp neyslurými í þeirra nærsamfélagi. Mér finnst bara ekkert að því. Og þá eins og ég segi, bara ítreka það sem ég sagði áðan, að þá fer það bara fram góð kynning á málefninu og menn geta þá bara tekið upplýsta ákvörðun það. Ég held að þetta sé ekkert flókið, hv. þingmaður. Það nú annað eins sem að menn eru að greiða atkvæði hvort það eigi að laga þessa leikskólalóð eða einhverja aðra. Þannig að þetta nú bara eitt af þeim atriðum sem væri mjög auðvelt í framkvæmd. Ég held að það sjáum það nú bara allir. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það var farið út víða völl og hefði kannski verið gott fyrir hv. þingmann að leita til flokkssystur sinnar í hv. velferðarnefnd
hv. þingmanns Önnu Kolbrúnar Árnadóttur sem einmitt skrifar undir þetta nefndarálit með þessu máli, af því að þá hefði hún getað upplýst hv. þingmann ýmislegt sem hann kom inn á hérna, þar sem hann var gáttaður á því að það væri ekki verið að hlusta á og fara yfir þær umsagnir sem hann las hér upp í löngu máli sem eiga ekki við það mál sem við fjöllum hér í dag. En ég get allavega upplýst hv. þingmann það að hv. velferðarnefnd leitaði sérstaklega til lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu og til ríkissaksóknara varðandi fyrri umsagnir sem að bæði embættin sögðu að væru fallnar úr gildi af því þær ættu ekki lengur við, af því það væri búið að breyta frumvarpinu það mikið. Og þá var óskað eftir því hvort það væri mögulega eitthvað sem að embættin vildu skila inn, einhverjar athugasemdir, eitthvað, og í báðum tilvikum var því svarað neitandi. Að þetta frumvarp sem nú væri komið inn, það tæki á öllum þeim álitamálum sem að uppi voru. Vissulega hefði verið betra að koma með það inn í nefndarálitið, en stundum þá ekki skrifað það í nefndarálitið sem ekki heldur frekar það sem En að minnsta kosti þá það svona, ég vildi upplýsa það. En aðeins varðandi úrræðin, af hverju ekki verið að frekar að horfa til annarra úrræða eins og lækninga, þá vil ég spyrja hv. þingmann út í það hvort hann telji að skaðaminnkunarúrræði útiloki úrræði sem snýr að einhvers konar lækningu á þessum sjúkdómi inni á heilbrigðisstofnunum eða meðferðarstofnunum. Lítur hv. þingmaður svo á að ef farið ein leið þá útilokist önnur sjálfkrafa? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og að því að hv. þingmaður talaði það hér áðan að ég væri að fara hér í umsagnir á fyrri stigum þessa máls sem eiga ekki við núna. Ég hefði kosið að það hefði þá verið sagt hér í framsögu eða í nefndaráliti að það væri búið að taka tillit til allra þessa athugasemda. Ég held að það sé bara eðlileg vinnubrögð og það eðlilegt að ég spyrji að því í þessari umræðu vegna þess að þessar umsagnir sem voru á fyrri stigum voru bara mjög alvarlegar við málsmeðferðina alla. Þannig að þess vegna segi ég, ef það kemur einhver tölvupóstur það að lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu geri ekki neina athugasemdir eða neitt, að þetta sé allt orðið bara gott að blessa, þá er bara gott að fá það fram hér í þessari umræðu eða í nefndarálit sem hefði náttúrulega átt að vera. En varðandi það að hvort eitt úrræði útiloki annað, það hef ég aldrei sagt. Ég sagði bara að ég hefði viljað sjá það í umræðunni hér að hvort að það væri búið að fá það fram, hvort það væri þá búið að kortleggja það öll þau úrræði sem standa þessum hóp til boða, hver árangurinn sé, hvað upphæðir eru settar í þetta árlega og hvort það væri hægt að ná betri árangri. Það það sem ég vil fá að vita vegna þess að maður einhvern veginn svona bara tilfinningarlega, maður finnst maður svolítið dapurlegt að viðkomandi aðilar sem eru háðir og eru fíklar, að það sé verið að í raun og veru bara bæta á þann dapurleika með þessu neyslurýmum. Maður hefði viljað sjá að þessir einstaklingar næðu sér þá á strik og myndu falla frá fíkniefnaneyslunni. Það er náttúrulega það sem við myndum öll óska eftir. Þá veitir andsvarstíðra þinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, já, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni að auðvitað myndum við öll helst vilja að enginn yrði fíknisjúkdómi að bráð. Það hlýtur alltaf að vera takmark okkar að útrýma fíkniefnaneyslu ef það er mögulegt. En nú hefur fíknin verið skilgreind sem sjúkdómur og það vill nú einhvern veginn vera þannig með sjúkdóma að það er flókið fyrir okkur að útrýma þeim með öllu og þá leitum við allra leiða til þess að leita lækninga
tímabundinna eða langvarandi, eða þá að reyna að lina þrautir hins sjúka. Og aftur segi ég, eitt útilokar ekki annað. Og það að búa til neyslurými, í þessu tilviki er verið að heimila sveitarfélögum að opna neyslurými þar sem það gæti mögulega gagnast. Það að búa til neyslurými og mögulega byggja upp einhvers konar traust hjá fíklinum í garð kerfisins, í garð heilbrigðisstarfsmanna sem að þar starfa, í garð lögmanna, í garð félagsráðgjafa, í garð þeirra sem að þar muni starfa og mögulega í garð lögreglu líka, af því að það hefur mjög margt gengið á þegar þú ert komin svo langt inn í fíkniheiminn að þú ert farin að sprauta þig. Ef það er hægt að búa til ögn af trausti þarna, þá held ég að viðkomandi sé nær því að hætta heldur en hann var áður en hann gekk inn. Þetta segi ég bara af fyrir störfum mínum með fíklum. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágætis andsvar og sjálfsögðu mjög erfitt að setja sig í spor þessa fólks og sem að glíma við þennan alvarlega sjúkdóm sem að fíknisjúkdómar eru. Og það væri líka kannski fróðlegt í þessu að fá kannski svona fram viðhorf aðstandenda, til dæmis bara foreldra og fjölskyldu fíkla, hvernig líta þau á svona málefni. Hefðu þau vilja sjá fyrir sér að það yrði sett meiri fjármunir í meðferðarúrræðin allra tiltaka leiða, yrði leitað í þeim efnum frekar en að stuðla að þessu rými, þessari lausn, ef má kalla það þannig. Mér finnst þetta líka skipta máli og vonandi sjáum við fram á það að við getum aukið fé og eigum að gera það til meðferðarúrræða og mér fannst bara mjög áhugavert til dæmis umsögnin frá SÁÁ sem hefur áhyggjur af því að þetta svona gæti hugsanlega aukið neysluna. Það finnst mér vera mikið áhyggjuefni. Loks veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég get eiginlega svarað einni spurningu frá hæstv. þingmanni strax það að hvort að foreldrar þeirra sem í fíkniefnum myndu hugnast þetta úrræði. Já, þeir myndu hugnast bæði úrræði, bæði að auka til fræðslu og aðstoðar og líka þetta. Vegna þess að það er eitt sem er alveg garanterað við þetta úrræði er það að við erum að taka stórskref í því að taka þessa einstaklinga úr skúmaskotum, úr ógeðslegum aðstæðum inn í aðstæður þar sem þeir fá hreinan afla, þar sem er hægt að fylgjast með þeim. Og ef það verður fyrir til að verða of stór skammtur, þá er hægt að hjálpa sem er ekki í dag. Og því miður veit ég einstaklinga sem hefði verið hægt að hjálpa, ungir einstaklingar sem tóku bara of stór skammt og enginn var til að hjálpa. Og síðan annað sem bara gerir það að verkum að þetta er algjörlega garanterað að gera þetta, er það að við erum að taka af götunni sprautufíklana. Við erum að taka það úr skúmaskotunum, við erum að taka af leiksvæði, barna kannski, leikskólalóð, það sem er nálægt liggja. Bara það sem kemur fram hérna í frumvarpinu það hvernig þetta hefði áhrif í Skaginn í Kaupmannahöfn, þar sýnir að strax á það að tekið neyslurými komið þar, það fór 90% af nálum, hurðum úr nærumhverfinu. Bara þetta eitt segir okkur það og ætti að segja hæstv. Þingmanni að við erum á réttri leið. Við verðum að hætta að vera einhverjir hamstrar inn í einhverju kassa, hlaupandi einhverju hjóli og halda að við komumst þannig út úr kassanum. Við verðum að fara að hugsa þetta algjörlega upp á nýtt. Við erum að tala veikt fólk.
svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, herra forseti, sem var allt of fljótur í stólinn. Afsakið, herra forseti. Það var nú bara ég var ekki spurður en einu hér. Það var bara ræða hjá hv. þingmanni, þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara henni. Ég búinn að segja það hér í minni ræðu að ég tel nauðsynlegt að auka fé til meðferðarúrræða. Ég hef búinn að segja það hér nokkrum sinnum og ég sakna þess í þessari umræðu að það skuli ekki hafa legið fyrir einhvers konar skýrsla eða greiningar á því hvort að þeir fjármunir sem á að fara að setja í þessi neyslurými gætu nýst betur í meðferðarúrræðum og hvort það sé ekki hægt að útvíkka þessi meðferðarúrræði. Og hv. þingmaður nefnir sérstaklega það að það sé verið að sækja fólk í einhverjum skúmaskotum og svo framvegis og sem náttúrulega út af fyrir sig mjög dapurlegar aðstæður og allt það. Ég tek alveg heils hugar undir það. Er ekki hægt að útvíkka þá einhvers konar aðstoð tengt því að koma þessu fólki þá í meðferðarúrræði? Ég spyr bara, ég meina þetta er eitthvað sem mér finnst að ætti að skoða og verðum við ekki líka að taka alvarlega athugasemdir frá þeim sem þekkja vel til í þessum málaflokki og hefur komið hér fram að það sé hugsanlega hægt að þetta úrræði geti hugsanlega gert það að verkum að neysla muni aukast. Það kemur frá fagaðilum sem hafa sagt þetta. Er þetta ekki eitthvað sem við verðum líka aðeins að horfa í? Ég held það og vegna þess að þarna er verið að auka aðgengið. Það er auðveldara og það er orðið refsilaust og hvað með þá sem eru til dæmis að feta sín spor eftir að hafa verið í meðferð og eru viðkvæmir og svo framvegis og þarna sjá þeir kannski auðvelda leið til þess að komast aftur inn í þessa ógæfu. Það er hugsanlegt líka. Veitir andsvar síðara sinni, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég var líka að spyrja, einfaldar spurningar, hvort honum finnist ekki miklu betra að vita því að þarna sé komin aðstaða þar sem eins og þetta fá hreina nálar, þeir sé ekki að sprauta sig á leikskólalóðum, það sé ekki að hætta að börn stingi sig á þessum nálum og við vitum það er hægt smithætta, lifur og bólgsé og alls konar smithætta af þessum nálum. Hvort þetta sé ekki bara jákvætt skref. Og líka hitt að þessi fólk sem að sprauta sig í kjöllurum og skúmaskotum það sem ógeðslegt, það getur farið. Ég ekki að segja að ná í neitt, það getur farið. Og það er ekkert heldur að ná í þessa Íslendinga til að fara í meðferð. Þeir koma ef þeir vilja. Og það er nefnilega það sem bara staðreyndin. Og ég er búinn að sjá þetta, ég var nú lögreglumaður í 7 ár fyrir nær 40 árum síðan og hef séð flestar ljótu hliðarnar á þessum málum. Og því miður þá verður bara að segjast það eins og þetta eru sjúklingar. Þetta veikt fólk. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og það hefur nú komið fram að þessir einstaklingar eiga gott aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Það er tekið skýrt fram. Það kemur fram í umsögn frá SÁÁ að það stendur ekki í vegi fyrir því að þessir einstaklingar geti sótt sér alla þá heilbrigðisþjónustu sem þeir eiga rétt á. Þannig að það er nú kannski ekki alveg rétt sem komið fram hér að það sé verið að bæta aðgengi þeirra heilbrigðisþjónustu. Hún er þegar til staðar. Svo bara því sé haldið til haga. En ég bara legg aftur áherslu á það, hv. þingmaður, að ég tel að við eigum að leita allra úrræða til þess að koma í veg fyrir það að það sé verið að raun og veru bæta aðgengið að fíkniefnum sem er verið að gera með þessum neyslurýmum og þá finnst mér bara meðferðarúrræðin skipta mestu máli. Það er mín skoðun og það hefur verið mitt innlegg í þessa umræðu. Andsvari lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, hér erum við í annarri umræðu afar mikilvægt mál
frumvarp til laga um breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni er varðar neyslurými. Já, það kann að vera rétt sem kom fram hjá hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að nefndarálitið sem skilað er inn hér og er auðvitað lögskýringargagn er heldur rýrt. Það hefði farið betur á því að hafa það fyllra, en þá er nú gott að hér eigi sér stað þingfundur þar sem er hægt að fylla upp í holurnar, ef svo má segja. Það er fjölmargt sem ekki er minnst á í nefndarálitinu og þá aðallega það sem ekki kom fram, af því að maður yfirleitt fjallar um það í nefndaráliti sem kemur fram en maður er ekki að segja frá því sem ekki kemur fram, af því að þá yrðu nefndarálit ansi löng. Það kemur til dæmis ekki fram í nefndarálitinu að lögreglan og ríkissaksóknari hefðu ekki gert athugasemdir, en það hefur komið hér kirfilega fram úr þessum ræðustól að lögreglan og ríkissaksóknari töldu enga ástæðu til þess að gera athugasemdir við þetta frumvarp en höfðu hins vegar gert athugasemdir við eldri frumvörp, fyrri frumvörp, en búið var að taka tillit til þeirra athugasemda í þessu frumvarpi. Við erum hér að fjalla um skaðaminnkun og það er það sem þetta snýst um, af því að fíkn er sjúkdómur og við þurfum að mæta þeim sjúkdómi eins og við mætum öðrum sjúkdómum. Ég hef komið inn á það áður að þegar er að ræða sjúkdóma þá reynist mannkyninu erfitt að útrýma þeim með öllu, en við reynum eins og við getum að finna lækningar við sjúkdómum og þegar að lækningin til skemmri eða lengri tíma virðist ekki ætla að bera árangur, þá að minnsta kosti reynum við að lina þjáningar þess sjúka. Og það er nákvæmlega það sem er verið að gera hér í þessu máli. Skaðaminnkun er hugmyndafræði sem gengur út á það að reyna að sýna þeim sem glíma við fíkniefnasjúkdóminn einhvers konar mannúðlega meðferð, einhvers konar líkn og einhvers konar að mæta þeim einstaklingum og auðvitað gera tilraun til þess að mynda einhvers konar samband við þann einstakling sem mögulega má leiða til þess að undir rót sjúkdómsins sem er hið andlega mein, sem byggir á vantrausti, sem byggir á ýmsu sem einstaklingurinn hefur ferðast með bara í gegnum lífið, að mögulega sé hægt að vinna á því með því að sýna einstaklingnum virðingu í stað útskúfunar. Og það er það sem skaðaminnkun gengur út á. Rauði kross Íslands, sem eru alþjóðleg mannréttindasamtök, hefur rekið nokkur skaðaminnkunarúrræði á undanförnum árum. Í fyrsta lagi Konukot, svo Frú Ragnheiði í Reykjavík sem er bíll sem þjónustar fíkla og svo Ungfrú Ragnheiður á Akureyri sem er sambærilegur bíll. Skaðaminnkun vísar til stefnu eða verklags sem miðar fyrst og fremst að því að draga úr heilsufarslegum, félagslegum og efnahagslegum neikvæðum afleiðingum notkunar bæði löglegra og ólöglegra vímuefna. Skaðaminnkun gagnvart fólki sem notar vímuefni og fjölskyldur þeirra, nærsamfélaginu öllu og samfélaginu öllu. Þetta er skaðaminnkun fyrir okkur öll. Af því að sá einstaklingur sem mætir ekki fyrirlitningu, útskúfun og refsingum er líklegri til þess að stunda ekki andfélagslega hegðun með ýmsum afbrotum eða slíku.
það sem einkennir leiðina skaðaminnkun er áherslan á að fyrirbyggja skaða fremur en að fyrirbyggja sjálfa notkunina. Þannig hefur skaðaminnkun skírskotun til lýðheilsu og mannréttinda frekar en heilsufarslega skírskotun. Það er skaðaminnkunin. En þegar við horfum á neyslurýmin og hvernig þau eru hugsuð, þá er það út frá þessum fræðum skaðaminnkun en hefur til viðbótar skírskotun inn í heilbrigðiskerfið, af því þar starfar heilbrigðisstarfsmaður, félagslega kerfið, af því þar er talað að þar kunni að verða félagsfræðingur og ýmislegt annað, jafnvel inn í réttarvörslukerfið. Það er talað líka að viðkomandi geti mögulega haft aðgang að einhver svona lögfræði aðstoða, því þeir sem eru komnir þetta djúpt inn í neysluna, inn í sín veikindi, að þeir hafa oft verið að glíma við ýmsa erfiðleika á því sviði líka. Sala fíkniefna, því það var aðeins komið inn á það áðan, að hvernig við ætluðum eiginlega að fara að því hvort að því að það mætti vera með fíkniefni, neysluskammta á þessu svæði, að þá værum við að opna fyrir það að þarna gengi bara fíkniefni kaupum og sölum. Svo er auðvitað alls ekki og þetta er algjör misskilningur hjá hv. þingmanni sem hélt þessu fram, vegna þess að sala fíkniefna, hún verður eftir sem áður alveg jafn ólögleg. Það er ólöglegt að selja fíkniefni og það verður það þarna inni líka. Sala fíkniefna má ekki eiga sér stað inn í neyslurými. Þú mátt hins vegar hafa neysluskammt með þér til þess að neyta inn í rýminu. En þú mátt ekki selja neysluskammtana eða selja fíkniefni þarna á staðnum. Það er ólöglegt og verður það áfram. Hér er að ræða heimildarákvæði í lögum fyrir sveitarfélög til þess að búa til rými fyrir sjúklinga sem að neyta fíkniefna. Þarna er verið að búa til rými þar sem að starfsfólk sem að starfar þarna getur verið öruggt að það sé ekki að brjóta lög. Af því eins og kom fram hér áðan að þá getur það verið ansi flókið fyrir starfsmann sem að vinna inn í þessu umhverfi að mæta til vinnu og eiga þá hættu að vera sóttur til saka fyrir að vera að aðstoða fíkil. Og enn og aftur, ég þreytist ekki á að segja að fíkn er sjúkdómur, ekki glæpur. Varðandi úrræðin, þá held ég að við þurfum að hugsa þau svolítið upp á nýtt, varðandi þau úrræði sem við höfum til staðar fyrir fíkla og aðra sem að misnota vímuefni, af því að við rekum hér hátækni sjúkrahús á Vogi sem er með sjúklinga í innlögn. Svo erum við líka með sjálfstæð félagasamtök sem að reka meðferðarheimili. En það virðist vera sem að það sé sáralítil svona heildstæð stefna í meðferðarúrræðum á Íslandi. Það er of langur biðlisti eftir innlögn, en svo eru göngudeildir og göngudeildirnar virðast vera það sem að fá fyrst að fjúka þegar þrengir að. Og höfum við séð það til dæmis á Akureyri fyrir norðan, þar sem að einhvern veginn því var hótað strax leið og samdráttur varð að göngudeildin fyrir norðan, sem á að þjónusta þarna risastórt svæði, að henni yrði lokað með hraði. En úrræðin eru þannig að við viljum auðvitað aðstoða þá sem að vilja hætta að neyta vímuefna, en eitt útilokar ekki annað, af því að það getur verið að sjúklingurinn sé það langt leiddur að hann annaðhvort hafi ekki áhuga á að hætta neyslu eða hreinlega bara treysti sér ekkert inn í það.
Og á þessum stað þá eru fjölmargir einstaklingar sem treysta ekki heilbrigðiskerfinu og treysta ekki félagslega kerfinu og treysta alls ekki lögreglunni. Og það er líka það sem skiptir máli inn í þessu úrræði sem neyslurýmin geta orðið, að það sé byggt upp þetta traust. Af því oftar en ekki hefur einstaklingurinn sem er þetta landleitur lokað öllum dyrum í kerfinu hér og þar og hefur misst traust á allt kerfið. Og ég held að þetta traust og þessi viðurkenning á manneskjunni og henni sé mætt á hennar forsendum, án dómhörku, án fordóma og af mannúð, ég held að það í sjálfu sér muni koma okkur ansi langt í baráttunni gegn neyslunni. Og ég held ekkert það, ég er bara fullviss það. Ég hef verið að fylgjast með því sem hefur verið að gerast til dæmis hjá frú Ragnheiði, hjá Rauða krossinum, og það er alveg magnað starf sem á sér staðar. Af því að kærleikurinn fyrir manneskjunni er þar alltumlykjandi. Og þegar þú nærð einhvern veginn að byggja upp þetta traust, þá eru meiri líkur á að þú getir orðað það við viðkomandi að það sé hægt að leita sér aðstoðar út úr neyslunni. Þó að vandi sé falinn, þá er hann til staðar. Það að útbúa neyslurými býr ekki til vandann. Við vitum frekar af honum af því að við sjáum hann, en hann er samt þarna. Hann er falinn af því að það fylgir neyslunni mikil skömm. Og við verðum bara að viðurkenna það að Reykjavík og önnur bæjarfélög landið, að þar búa fíklar. Þeim finnst gjarnan ágætt að vera nálægt öðrum fíklum til þess að ná einhverri samsömun, ná einhverjum tengslum. En það að við hér við Austurvöll sjáum þá ekki í neyslurýmunum, það þýðir ekki að þeir séu ekki til staðar. Við vitum alveg að þeir eru til staðar. Vandinn er til staðar og við þurfum einhvern veginn að grípa hann. Varðandi það að spyrja almenning, þá hefur auðvitað þetta frumvarp verið til meðferðar á Alþingi í alla vetur og oft áður og hefur verið til umræðu, og það er hverjum sem það vill heimilt að senda inn umsagnir. Og þó að ég aðhyllist mjög íbúalýðræði, þá virðist það samt brenna svolítið við hjá okkur að við erum tilbúin í nánast hvað sem er nema bara í okkar hverfi. Og þá ætla ég nú ekki að vera að tala þann hóp sem er mest fordæmdur í samfélaginu, heldur jafnvel bara þá sem er að glíma við geðrænar áskoranir. Að jafnvel þeir einstaklingar sem eru að glíma við geðrænar áskoranir þurfa að þola það að sambýli sem ætlað er þeim hópum, að heilu hverfin fara alveg á hliðina, af því að það má alls ekki fá slíka einstaklinga í mitt hverfi. Þetta er kallað nimbíismi. Ég veit ekki hvað þetta heitir á íslensku. Þannig að ef maður veltir fyrir sér hvernig við sem samfélag getum risið upp og útskúfa þeim sem eru að glíma við geðrænar áskoranir, af því að við viljum ekki að þau búi í hverfinu okkar, þá getum við nú rétt ímyndað okkur hvernig við eigum eftir að hegða okkur ef að fíklarnir eiga að vera einhvers staðar nálægt. Og við höfum svo sem séð það. Þannig að
Þannig að ég veit ekki alveg hvernig við eigum að fara að því að halda hér þjóðaratkvæðagreiðslu þetta. Hvort að sú þjóðaratkvæðagreiðsla muni á endanum snúast að útrýma þessum hópi. Það ætla ég að vona ekki, af því að þarna á meðal frábært fólk, eins og inn í öllum hópum. Viðhorf aðstandenda til þessa úrræðis hef ég metið sem svo að sé mjög jákvætt, vegna þess að þetta úrræði ekki að hvetja til neyslu, heldur þykir aðstandendum gott að vita til þess að þeirra afkvæmi, þeirra maki, þeirra systkini, þeirra foreldri geti að minnsta kosti leitað eitthvert í leit að aðstoð og í leit að smá mannúð. Það að vera aðstandandi fíkils mjög erfitt, reynir mikið á, og það ekki síst erfið sú staða að vita af fjölskyldumeðlimi eða nánum vini úti, að viðkomandi eigi ekki rétt á þjónustu, eigi ekki rétt á skjóli og hafi í rauninni lokað öllum dyrum þegar kemur að úrræðum og kemur að trausti til heilbrigðis og félagslega kerfisins. Þannig að við erum ekki að auka aðgengi að fíkniefnum, síður en svo við erum að auka mannúð til þess hóps sem hefur í rauninni mátt þola hvað mesta útskúfun hér á landi. Það tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni, neyslurými, sem eins og hér hefur komið fram í mörgum ræðum að hefur til meðferðar í velferðarnefnd. Það nú þannig með mig að ég hef frá því ég kom inn á þing verið trúr sannfæringu minni og greitt atkvæði á móti öllum lögum sem auka aðgengi að eiturlyfjum eða víni. Og ég geri ekki ráð fyrir því að hvorki þær ræður sem hér eru fluttar eða þær sem eiga eftir að flytja muni breyta neinu með það. Og ég held að það sé líka alveg nokkuð ljóst, virðulegur forseti, að ég mun ekki eyða tíma þingsins til að endurtaka það sem hér hefur verið sagt. Margt af því mjög gott og ég vil taka undir nær allt sem hæstv. Þingmaður Birgir Þórarinsson sagði hér áðan og því algjör óþarfi að endurtaka það. Það líka þannig að margir halda það að ég sé svona að taka þessa ákvörðun einhver óhugsað eða bara rétt eftir ég kom inn á þing. Það nú ekki þannig. Ég held ég hafi verið rétt rúmlega 20 þegar ég sat í stjórn Sambands ungra Sjálfstæðismanna og það þótti 10. sæti að þar var einn maður á Vestmannaeyjum sem andmælti því að stjórnin vildi selja brennivín í búðum. Þannig það hefur nú ekkert breyst síðan þá, þó ég hef nú reyndar ekkert verið að spýta það úti með brennivíninu á þeim tíma. Þannig að þessi afstaða mín ekkert ný. Og þess vegna breytist hún auðvitað ekki. Ég vil taka undir það sem hér hefur sagt varðandi starfsfólk Frú Ragnheiðar og það fólk sem þar vinnur og hefur oft komið til okkar í velferðarnefnd. Og maður kannski áttar sig á því stundum heima hjá sér þegar maður horfir á sjónvarpið og það fólk í viðtali í sjónvarpinu að þarna eru góðkunningjar manns á ferð sem maður hefur hitt í vinnunni og ég verð að viðurkenna það að ég ber mikla virðingu fyrir þeirri umhyggju og þeim kærleika sem þau sýna sínum skjólstæðingum. Það algjörlega á hreinu. Það algjörlega til fyrirmyndar hvernig það fólk í vinnutíma sínum og í frítímum sínum
hefur annars þetta fólk. Og það liggur auðvitað alveg fyrir. Og það vita þeir sem eru í velferðarnefnd og auðvitað margir fleiri að það eru auðvitað ákveðinn hópur einstaklinga sem virkilega þarf á þessari aðstoð að halda og þessari aðstoð. Það hefur alveg legið fyrir. Og mér hefði fundist betri bragur á því að þetta frumvarp frá ráðherranum hefði nú bara gert ráð fyrir því að þessum sérstaka hópi að hann væri aðstoðaður. Í staðinn fyrir það eru neyslurýmið algjörlega opið fyrir alla. Þar felst mikil hætta í því sem að meðferðarfulltrúar og sérfræðingar á því sviði hafa sagt mér í þeim samtölum sem ég átt við þá þegar ég hef verið að ræða þessi mál. Þeir segja það að með því að ungt fólk sem er að hefja neyslu, sem kemst í þá aðstöðu í skjól til að sprauta sig og neyta efnanna, það mun hraða mjög falli þeirra í neyslunni og þau munu mikið fyrr verða henni algjörlega bráð. Af því það fer ekki hjá því að við sem höfum auðvitað unnið og fylgst með í þessum heimi, tekið þátt í því að aðstoða fólk á ýmsan hátt, að við auðvitað upplifum þessa ömurlegu hörmung sem að margir eru komnir í. Og ætla ég nú þá ekki að tala um stöðu foreldra og nákomna ættingja sem að líða líka fyrir þessu stöðu. Og það er auðvitað alveg merkilegt af okkur, þingmönnum, að í hvert skipti sem frumvarp kemur hér fram aukið aðgengi að víni eða eiturlyfjum, eins og núna er verið að gera hér, og fleiri frumvörp eru á leiðinni, þá er aldrei komið leiðir á móti til að taka á vandanum sem að þetta leiðir af sér, sem er aukin neysla. Það liggur auðvitað alveg fyrir, hvort sem það er eiturlyf eða vín eða sælgæti eða matur, aukið aðgengi þýðir aukna neyslu. Við getum ekkert borið á móti því. Þannig að það er mjög mikilvægt að stemma stigum við því hverjir geta nýtt sér þessi neyslurými. Því ég viðurkenni það að það er hópur þarna úti sem þarf á þessari aðstoð að halda. En mér finnst áhyggjur mínar aukast verulega þegar fólk vill ganga mun lengra á þessari leið heldur en þetta frumvarp er. En ég ætla nú ekki að ræða það núna vegna þess að það er nú nóg og sorgleg mál. Svo maður þarf nú ekki að bæta því ofan á þetta mál. Og að fólk skuli brenna fyrir því er náttúrulega afar einkennilegt. Við höfum rætt þetta mál á fleiri fundum í velferðarnefnd og það hafa auðvitað mjög mörg sjónarmið komið það fram og góðar ráðleggingar sem er algjörlega skauta framhjá þessu frumvarpi. Ég held að við þurfum að taka okkur höndum saman að auka fræðslu og áróður gegn vímuefnum, eiturlyfjum og sígarettum. Við höfum séð hvaða árangur við hefum náð með tóbaksnotkun eftir að það voru farið í það að koma þeim úr augsýn í verslunum. Það hefur breytt miklu og ég held að Ísland sé alveg talað í dæmum þjóð þar sem að sígarettureykingar séu bara minnkandi og mjög litlar. Á sama tíma og neysla eiturlyfja er aukast og það er líka mikið áhyggjuefni. Ég hefði viljað heyra það hér í þessari umræðu að við vildum styrkja SÁÁ, að við vildum styrkja Hlaðgerðarkot og að við vildum styrkja Krýsuvík. Ég man ekki eftir neinu hausti hér í fjárlagavinnunni þar sem fulltrúar þessara samtaka hafa ekki hringt í okkur þingmenn og beðið okkur um aðstoð. Það væri ekki nóg gert. Ég hugsa það að ég fari ekki fjarri með það
þegar ég segi að það séu 1000 manns á biðlistum eftir meðferð hjá þessum stofnunum. 1000 manns. Það lætur mjög nærri að svo sé. Hugsið ykkur glötuð verðmætið á bak við alltaf fólk. Á bak við alltaf fólk. Á bak við alla þá einstaklinga. Og það er ekki okkar hlutverk hér í þinginu að auka og stækka þennan hóp. Við höfum að gera allt til þess að minnka þennan hóp. Við höfum að gera allt til þess að hjálpa honum. Því vissulega eru þau veik. Ég hef aldrei efast það eina einustu mínútu að þetta fólk sé ekki veikt. En það þarf líka að bera ábyrgð á sjálfum sér eins og við hin. Við verðum að bera ábyrgð á sjálfum okkur. Það er skylda hvers og eins að gera það. Virðulegur forseti, mér finnst sorglegt að þetta frumvarp hafi verið lagt fram og ég mun ekki styðja það. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og eftir ræðutíminn styttur í 1 mínútu í báðum umferðum. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég er í raun bara með eina einfalda spurningu. Það snýr að því að hv. þingmaður talaði að afstaðan hans sé ekki ný, en hún er samt ný fyrir mér. Vegna þess að í 4. júní árið 2019 þá skrifaði hv. þingmaður Ásmundur Friðriks undir nefndarálit þar sem stendur, með leyfi forseta: við umfjöllun nefndarinnar kom einnig fram það sjónarmið að markmiði neyslurýma yrði best náð ef varsla neysluskammta fíkniefna yrði gerð refsilaus. Nefndin bendir á að það skjóti skökku við að afnema refsingu við háttsemi sem almennt er ólögmæt innan tiltekins svæðis á grundvelli sjónarmiða skaðaminnkun. Í greinargerð frumvarpsins er bent á að neyslurými séu fyrst og fremst hugsuð sem úrræði fyrir þá sem eru langt leiddir í fíkn og eiga litla von að hætta sinni neyslu. Með því að koma á fót neyslurýmum er stigið skref til viðurkenningar á því að þessir einstaklingar séu fyrst og fremst með sjúkdóm. Nefndin telur fulla ástæðu til þess að kanna hvort tilefni sé til að löggjöfin gangi enn lengra í því að koma til móts við þessa einstaklinga svo að þeim verði ekki gerð refsing vegna þess sjúkdóms. Beinir nefndin því til heilbrigðisráðherra að vinna markvisst að því að afnema refsingar fyrir vörslu á neysluskömmtum fíkniefna. Þetta nefndarálit skrifaði hv. þingmaður undir og ég er bara forvitin að vita hvað hefur breyst á þessum tíma, á þessu tæpa ári sem leið síðan að hv. þingmaður skrifaði undir. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegur forseti, það er alveg greinilegt að mér getur verið misdægust á í þinginu. Það er alveg ljóst. En klárlega var ég edrú þennan dag. En af hverju ég hef skrifað undir það verð ég bara að viðurkenna hér og nú að ég bara gerir mig alls ekki grein fyrir því en sannar enn og aftur að ég er mannlegur. Það var gott að vita það. Þá veitir andsvar síðara sín. Nei, engu hægt að bæta. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, í ræðu hv. þingmanns komu hérna fram sambærilegar áhyggjur og þær sem komu fram í ræðu hv. 3. þingmanns Suðurkjördæmis Birgis Þórarinssonar. Og ég vil ekki svo sem ekki gera lítið úr þeim, þótt ég sé efnislega ósammála. Ég hins vegar hef tekið eftir því að það er mikill ótti við það að með því að hafa þessi svæði að þá myndi þar grassera meiri vímuefnasala heldur en nú til staðar nú þegar. Nú verð ég að viðurkenna að sjálfur eldist ég og verð fjarlægari tækninni, en ég satt nú á dópstofu daginn og drakk þar dóp sem heitir áfengi, það var bjór, nánar tiltekið. Þá sýndi mér einstaklingur sem var á þeim bar hvernig hann færi nú að því að sækja sér vímuefni. Hann sýndi mér þetta í símanum sínum, fór þar á eitthvað spjallsvæði og sýndi mér þar hvað hann gat fengið þvílíkt úrval af vímuefnum að ég get ekki ímyndað mér að mann myndi nokkurn tímann skorta eftir að hafa aðgang að slíku. Þetta var bara algjört almenningi. Þannig ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé þeirrar skoðunar það sé í dag þannig að það sé verulegu höft á vímuefnasölu vegna þess að refsistefnan og stefnan sem við beitum í dag virki svo vel. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson.
Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. En það er nú bara þannig að ég veit bara ekkert um þennan fíkniefnamarkað og hef aldrei skoðað einhver öpp í símanum eða verið að kynna mér það sérstaklega hvað mikið framboð er hér á börum bæjarins eða verið að kaupa vín þar í bakpoka minn eða annað slíkt. Þannig að ég þekki þetta ekki nógu vel. Ég hef hvergi í orðum mínum hér í þinginu í dag talað um sölu við neyslurými. Ég orðaði það hvergi og hef ekkert lýst neitt yfir einhverjum sérstökum áhyggjum mínum af því. Og ég kannski endilega ætti að hafa það. Þá veitir andsvar síðara sinni, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að taka undir með hv. þingmanni. Ég held að hann þekki þennan málaflokk bara ekki nógu vel og þekki ekki nógu vel hvernig sala fer fram í nútímanum, hversu auðvelt það er að framleiða og dreifa vímuefnum í dag. Kannabisefni get ég kennt hér og nú, þú setur fræ í pott, gefur í vatn og ljós, þá er það komið. Nú kunna hér allir inni að framleiða kannabisefni. Ekkert endilega bestu í heiminum, eða verstu í heiminum, hvernig maður lítur á það. En flóknara er þetta ekki, virðulegi forseti, heldur en að opna eitthvað app í dag og versla sér vímuefni. Sú hugmynd að núverandi stefna sé á einhvern hátt að bera árangur í baráttunni gegn vímuefnasölu er að mínum mati fráleitt. Og það er þess vegna sem ég spyr hér, virðulegi forseti, því að áhyggjurnar af því alltaf þegar á að sýna smá mannúð í málaflokknum eru af því að neytendum muni fjölga og salinn muni aukast. Og það sem ég er að benda á hérna er það að við erum bara löngu komin fram hjá þeim tíma að þurfa að vera eitthvað sérstakt svæði til þess að fólk neyti vímuefna eða versli þau eða selji þau. Sá tími er liðinn, stríðið búið og dópið vann. Og spurningin er hvað ætlum við að gera við fórnina? Svarar andsvari síðara sinni, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Árni Friðriksson. Virðulegi forseti, þakka fyrirspurnina. Ég veit nú ekki hvort það var eitthvað sérstakur fyrirspurn í þessu til mín, en ég skammast mín ekki fyrir það að vita ekki mikið um sölumennsku á eiturlyfjum á Íslandi. En hér eru miklir sérfræðingar í því og ég held að hljóti nú að vera sölumendur eigi nú hvergi betri málsvara hér í þinginu þegar maður er að tala um þetta. Og þeir mun ekki fá stuðning minn. Ég hef bara áhyggjur af vímuefnaneyslu, unglinga og þeirra sem eiga sárt að binda og tel að við þingmenn eigum að standa vörð um það að minnka neysluna með þeim aðgerðum sem færustu menn hafa bent okkur á og við höfum verið að feta þá leið ágætlega og neyslurými í úthverfum borgarinnar munu ekki verða til þess að hjálpa unga fólkinu sem er að feta fyrstu sporin í eiturlyfjaneyslunni, en við þurfum vissulega að hjálpa þeim sem að finna enga leið út úr þessu. Það sagði ég strax í upphafi. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þetta er svo skemmtileg umræða. Hún kveikir hjá manni alls konar tilfinningar, en það er stundum gott einmitt þegar maður finnur að tilfinningarnar eru að hlaupa með manni í gönur að skoða gögn og það sem hefur verið sagt og ritað. Mig langar vegna ræðu hv. þingmanns sem þykir mjög vænt um SÁÁ og það góða starf sem þar fer fram, og hann talaði af hverju erum við ekki að efla SÁÁ og efla meðferðarstarf. Þá langar mig að spyrja hv. þingmann, því ég er alveg sammála honum, hvers vegna hann greiddi atkvæði gegn stuðningi við SÁÁ í atkvæðagreiðslu í síðustu viku. Minnihluti hér á Alþingi kom með tillögu að setja 100 milljónir aukalega inn í SÁÁ, ekki síst vegna þeirra aðstæðna sem eru núna, þar sem að sala á áfengi til dæmis hefur aukist mjög mikið og biðlistar í vímuefnameðferðir er að lengjast. Þá greiðir hv. þingmaður sem er svona umhugað að koma fólki í meðferð atkvæði gegn þeirri tillögu. Mig langar bara að spyrja af hverju það var. Forseti vill benda á að þessi spurning kannski varðar ekki nákvæmlega efni sem hér er til umræðu, en þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Árni Friðriksson. Virðulegur forseti, þakka fyrirspyrjanda þessa spurningu sem kemur auðvitað þessu máli ekki neitt við. Ég bara hef sagt það og segi það enn og aftur til hv. fyrirspyrjanda að ég hef bara ekki tekið þátt í yfirboðum
Samfylkingarinnar hér í þinginu á síðustu dögum, þar sem hvert yfirboð á fætur öðru er varpað hérna fram í þingsal og ekkert á bak við það, ekki neitt. Það hafa allir séð í gegnum þau tilboð ykkar hvernig þau eru sett fram og með hvaða hætti. Það mun ekki vera þannig að allir fá allt. Það er algjörlega sannfæring mín að meðferðarheimili muni fá stuðning í því sem er að gerast í samfélaginu í dag. Og reyna að finna svona afsökun er bara mjög léleg þingmennska. Og veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég verð nú að mótmæla orðum herra forseta þegar hann segir að spurning mín hafi ekki átt við efnið þegar hv. þingmaður sem hélt hér ræðu á undan var að undrast það að hv. velferðarnefnd væri ekki á sama tíma og hún afgreiða þetta mál að auka við fjárhagslegan stuðning sinn til SÁÁ. Þannig að ég sé nú ekki hvernig spurning mín getur ekki verið beint framhald af ræðu hv. þingmanns. Og mér þykir það pínlítið snúið þegar hæstv. forseti stígur hér upp á stól sínum til þess að einhvern veginn leggja línurnar fyrir andsvör fyrir hv. þingmenn í hans flokki. Þetta er pínlítið sérstakt að fylgjast með þessu. Sú spurning sem ég bar hér fram var í beinu framhaldi af ræðu hv. þingmanns sem kvartaði yfir því að stuðningsmenn þessa máls sem við erum að fjalla hér í dag væru ekki að auka stuðning við meðferðarstarfi á SÁÁ. Þá get ég bara upplýst hér þingheim það að ég gerði það einmitt og tel fulla ástæðu, og það er ekki yfirboð, hv. þingmaður, það er full ástæða til þess að setja fjármagn inn þar af því að það er nauðsynlegt. Biðlistar hafa lengst mjög mikið. Og það er ekki yfirboð, þetta er raunveruleiki, hv. þingmaður, og það er óskiljanlegt hvernig meirihlutinn hér getur... Við hv. þingmann stígur ræðupúltinu. Getur aldrei stutt góðar tillögur þegar það kom ekki við átt. Við hv. þingmenn að virða tímamörk. Hv. þingmenn voru langt yfir tímamörk. Forseti benda á að hann er ekki að leggja línurnar fyrir þingmanninn hv. heldur aðeins að benda á það að hvorki SÁÁ né fyrri atkvæðagreiðslu er hér til umræðu, heldur þetta frumvarp hér sem snýr að allt öðru. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, Suðurkjördæmis. Virðulegur forseti, ég er nú ekki óvanur því að svona samantekið ráð eru þegar ég held ræðu hér að komi hér flykkist hér fólki þingmenn í andsvar. En ég var bara minntur á það hérna að góðu manni að í síðustu viku var samþykkt hér í þessum sal að SÁÁ fengi 30 milljónir og það er nú útbót sem að munar örugglega eitthvað um. Þannig að ég veit auðvitað að þingmaður ætlaði að láta mig detta í pytt sem að tókst ekki, af því að það gengur nú alltaf út á það hjá þessum þingmanni að frekar að leiða menn í keldur heldur en að koma menn á réttan kjöl. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla hérna heita kartöflu og þetta mál er auðvitað mjög snúið og ég verða bara að segja það að ég er alveg sammála hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni að ég er einn af þeim sem hefur algjörlega antipatt á biðlistum. Það finnst þeir mjög rangir, mjög illa hugsað að vera með biðlista, hvort sem það er í vímuefnamálum, í aðgerðum eða öðrum. En út frá því þá myndi ég segja að við ættum að einbeita okkur að því að útrýma biðlistum og gefa þannig að allir geti leitað sér hjálpar. En á sama tíma verðum við líka að hugsa út fyrir kassann. Því við erum komnar á endastöð og ég spyr hæstv. Þingmann, er hann ekki sammála með því að með því að koma þessu málum inn á einhvern ákveðinn stað, út úr skúmaskoti, það sem er verið að alla hreina mála, það er verið að hjálpa, það eru heilbrigðisstarfsmenn, það er verið að hugsa þessa einstaklinga. Þeir eru veikir, að það sem minnst gert eitthvað í þeim málum. Þá svarar andsvar hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson.
Virðulegi forseti. Þakka fyrirspyrjanda fyrir andsvarið. Ég held að það sé nú í sjálfu sér ekki svo langt á milli okkar. Við höfum báðir antibóta á biðlistum, alveg saman hvar þeir eru. Og sérstaklega hjá þessum meðferðarstofnunum sem við erum að fjalla um núna. Það er miklu áhyggjur af því. Ég sagði líka í framsögu minni hérna áðan að það væri ákveðinn hópur sem þyrfti að taka utan um. En ég sagði líka að við þurfum að bera ábyrgð sjálfum okkur. Og við þurfum að passa unga fólkið að það falli ekki í þessa gryfju. Og við þurfum að vera með fræðslu og áróður og móti eiturlyfjum en ekki sífellt að vera að opna leiðir til að auka neysluna. Það er það sem ég er að segja. Þá veitir andsvar síðari sinni. Það er bólandi á mig hérna í þingsal. Helga Vala Helgadóttir og Halldóra Mogensen. Þetta er bara ekkert í fyrsta skipti. Ég vil biðja þingmenn að halda ró sinni. Þá veitir andsvar síðari sinni, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Ég vil biðja hv. þingmenn að tala eingöngu í ræðustól hér inni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni fyrir svarið. Og jú, það er nefnilega, við erum því miður og virðumst alltaf hafa þá einhverja tilhneigingu og hefur bara verið undanfarin áratugi að vera með biðlista eftir til dæmis áfengismeðferð, eftir læknismeðferðum og við vitum, og það sem er kannski sorglegast er að við vitum að með því að auka fyrir þetta þá erum við að skila þetta tilbaka vegna þess að við erum að ná til fólks og við erum að koma fólki út á í eðlilegt líf og vinnumarkað og jafnvel námi eða eitthvað og þess vegna er það óskiljanlegt að við skulum ekki á sama tíma og það virðist verið lenskan að hunsa og hafa einhverja fasta biðlista alltaf. Þannig að ég spyr en við verðum líka að hugsa einhvern veginn öðruvísi þessa veika einstaklinga vegna þess að þetta er fárveikt fólk. Ég get alveg bara fullyrt að þetta er fárveikt fólk sem þarf líka að hjálpa á einhvern hátt og þess vegna er það ekki sammála því að við eigum að gera og þá bara skal ekki spurningum ef við erum ósammála hvernig á að gera. Þá svarar andsvarið síðari sinni, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég þakka andsvarið. Ég held ég hafi nú bara verið búinn að svara þessum fyrirspurnum þínum áður við því sem ég áður sagt. Að við þurfum að auka forvarnir og fræðslu til að hjálpa unga fólkinu. Og ég vona að okkur auðnist það. Og ég fái í friði að tala hérna í þingsal á þess að hæstv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir sé gólandi hér á pöngum og Halldóra Mogensen gólandi á mig, trekk í trekk og það er algjörlega óþolandi, virðulegur forseti, að þetta fólk, þessi þingmenn, komist upp með þetta nánast í hvert einasta skipti sem ég stend hérna. Andsvörum er lokið. Fundarstjórn. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Já, ég ætla nú bara að fá að bera mér sakir reyndar af því að ég var nú bara fram í matsal og kom bara átti hérna leið hjá þegar ég heyri allt í einu hv. þingmann Ásmund Friðriksson tala um að ég hafi verið að góla á sig. Svo sterka rödd hef ég nú ekki að hún berist alla leið innan úr matsal. Svo vil ég líka gera athugasemd við fundarstjórn forseta í leiðinni að mér finnst óeðlilegt þegar forseti þings er að gera segja það gagnrýnivert að fólk sé að minnast á SÁÁ hér, þar að segja þingmenn úr stjórnarandstöðu, en gerir engar athugasemdir við slíkan málflutning frá stjórnarþingmönnum sem hér flytja ræður. Ég held að forseti þings, þó að hann sé hollur sínu liði, að þá verði hann að þessu sinni að líta á alla hér þingmenn sem jafn rétt háa, þó að í öðrum liðum kunni maður að fylkja sér eitt lið en ekki önnur. Forseti vill aðeins benda á það að þegar farið er í andsvar, þegar hv. þingmenn fara í andsvar með spurningu, þá er eðlilegt að sé á það bent að spurningi varði það mál sem er til umræðu. Hvorki SÁÁ né fyrri atkvæðagreiðslur voru hér til umræðu og það er eðlilegt þegar beint er notaður réttur til andsvars að það sé þá efnið. Það var eingöngu ábending forseta.
Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Helgason. Nei, Gunnarsson, fyrirgefðu. Virðulegi forseti, hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson kvartaði hér yfir góli tveggja hv. þingmanna. Það voru hvorugir þeirra. Það var ég, virðulegi forseti, sem gólaði hér. Ég gólaði hér mjög málefnalega, að mínum mati vel, og það var við efnið, enda var hv. þingmaður þá stiginn úr pontu. Ég skil vel að það fari fyrir brjóstið á honum, en ég hrópaði hér upp orð áróður, það sem hann nefndi það sjálfur í sinni ræðu. En ég gerði það ekki til þess að grípa fram í honum og greip ekki fram í honum. Hin ábendingin sem ég vil koma á framfæri hér að þegar virðulegi forseti gerir athugasemdir við það að þingmenn séu ekki að ræða það sem er á dagskrá eða til umræðu hverju sinni, þá hann óhjákvæmilega að ganga frekar áhættulega braut. Og hún sú að draga úr málfrelsi þingmanna. Þetta sá staður þar sem þingmenn geta komið sínum sjónarmiðum á framfæri þau mál sem hér eru til umræðu. Og það alvanalegt, og vil ég meina, hefðar helgað, að hér fari þingmenn út í þau málefni í víðum skilningi. Fyrir utan það að þetta sem að virðulegi forseti var hér að benda á var ekkert út fyrir efnið, það er hluti af málinu. Jafnvel að svo væri virðulegi forseti, þá vil ég bara vara virðulegan forseta við það að ganga of langt í þessa átt. Forseti telur sig ekki hafa gengið langt í þessari átt. Þetta engin nýjung að það gera athugasemd af þessu tagi þegar farið langt út fyrir efnið. Svo geta menn haft mismunandi skoðanir á því hvað eðlilegt í þeim efnum. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég geri nú bara athugasemd við það að ég hef verið að góla á hv. þingmann Ásmund Friðriksson. Ég kannast ekki við það. En hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson svo sem búinn að gangast við því. En ég geri einnig athugasemdir við þessari fundarstjórn forseta. Það var nánast hálf ræða hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar SÁÁ og þá mjög furðulegt ef að við megum ekki koma í andsvör og einmitt spyrja út í ræðu hv. þingmanns. Ég meina, hvernig eigum við að velja úr? Hv. þingmaður heldur ræðu, svo fer annar hv. þingmaður í andsvar og spyr þingmanninn beint umræðuefni þingmanns í ræðunni. Þannig að þetta mér finnst þetta að vera mjög furðuleg nálgun og ég verð bara að viðurkenna eins og að þetta gerir það að verkum að það verður alltaf erfiðara og erfiðara að átta sig á hvað má og má ekki segja í pontu Alþingis á hvaða stundum. Og mér finnst það bara, ég tek undir með hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni, mér finnst þetta dálítið skerða mitt málfrelsi hér. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, kem hér upp aftur til þess að mótmæla orðum hv. forseta sem að sagði mig hafa farið út fyrir efnið og ekki verið í andsvörum við hv. þingmann heldur ræða eitthvað allt annað. Það rangt. Hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson stóð hér í pontu og mótmælti því að þeir sem styðja það mál sem hér núna væru ekki að greiða fyrir því að SÁÁ fengi aukið fjármagn í rekstur sjúkrahússins og meðferðarstöðvarinnar. Það var innihald ræðunnar. Ég átta mig á því að það flókin staða að sitja í forsetastól og greina öll orð sem koma fram. En það verður samt að vera þannig að þegar forseti hæstvirtur leiðréttur með villu sína að hann viðurkenni að hann fór þarna út af sporinu þar sem andsvarið væri í beinu sambandi við ræðu hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar. Og það skýlaus réttur þingmanns að fá að fara í andsvar án þess að vera truflaður af forseta. Það var fundarstjórn forseta, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil koma hér aðeins inn í þessa umræðu vegna þess að ég hef orðið vitni að því að eins og hv. þingmaður sagði hér áðan, Ásmundur Friðriksson, að þingmenn Pírata hafa að mínum dómi með sinni háttsemi og hér í þingsal og í ræðum lagt upp með það að þeim líki ekki við þennan hv. þingmann Ásmund Friðriksson. Og ég minni á það að innan þingmannahóps Pírata þá hefur þingmaður verið
ásakaður það, eða allavega fengið dóm það af siðanefndar Alþingis að hafa farið ranglega með ummæli í garð hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar. Og ég vil segja það að mér finnst háttsemi þingmanna Pírata í garð Ásmundar jaðra við einelti á köflum. Það er bara í hvert einasta sinn sem hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson stendur hér í ræðustól að þá sjáir maður annaðhvort Pírata brosa eða hlæja eða kalla fram í. Maður margsinnis orðið vitni að þessu. Og þetta er bara háttsemi mér finnst að Píratar ættu bara að leggja af. Það er bara þannig. Fundur forseta. Tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja að leiðrétta hv. þingmann sem talaði hérna á undan. Það var ekki álit forsætisnefndar að hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir hefði sagt neitt rangt. Niðurstaða forsætisnefndar var að það skipti ekki máli. Bókstaflega niðurstaða nefndarinnar að það skipti ekki máli hvort hún hefði sagt satt eða ekki. Það kom málinu ekki við. Dæmd skyldi hún vera hvort sem er. Og er mikilvægt að ræða það, held ég, meira, og það verður rætt meira á fundum forsætisnefndar í framtíðinni, vil ég meina, sér í lagi þegar við erum núna einmitt að fjalla siðareglur. Hins vegar vil ég hafna ásökunum eineltistilburði í garð hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar. Hann á það til að segja hluti sem fær mann til að brosa og aðra sem fær mann vissulega til að reiðast. Og það er bara hluti að því að vera mannlegur að hafa tilfinningar og sjálfsagt má gæta vel að því að maður láti ekki tilfinningar sínar bitna á öðrum. Hitt er síðan að ég vil óska eftir því við virðulegan forseta að rætt verði í forsætisnefnd í kjölfarinu málfrelsi þingmanna, því að mér finnst augljóst að við útklárum ekki hér og nú, þótt ég reyndar verð að segja að mér finnst ærið tilefni til umræðunnar. Ég óska eftir því að forsætisnefnd fundi sérstaklega málfrelsi þingmanna, því að það er komið út í ógöngur, ekki bara í þessu tilviki, heldur bara almennt, komið út í ógöngur, hvernig hafi verið hemill á málfrelsi stjórnarandstöðu þingmanna. Forseti er alveg sammála því að málfrelsi er komin út í ógöngur. En það er ekki... Jú, fundarstjórn forseta. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Við ræðum hér nefndarálit með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni með síðari breytingum, neyslurými, bara svo að það sé sagt ef eitthvað er búinn að gleyma því. Þetta mál er til 2. umræðu og var hér á dagskrá 1. umræðu í haust og hefur verið til meðferðar í hv. velferðarnefnd og hefur tekið nokkrum breytingum og er það vel. Mig langar til að byrja á því að það er búið að fara mikið ofan í þetta mál og minna á það að eins og hefur reyndar komið hérna fram í dag að fíkn er sjúkdómur sem fer ekki í mannkynjarálit og frekar en COVID-19. Og þó hann berist ekki á milli manna á þann hátt eins og sá sjúkdómur þá er hann skilgreindur sjúkdómur og fer ekki í mannkynjarálit og þeir sem verða ánetjast fíkninni verða misjafnlega veikir. Sumir verða það veikir að þeir fara alla leið og láta lífið af völdum sjúkdómsins. Aðrir ná að stoppa og í þeim hópi eru þeir sem hafa leitað sér hjálpar, farið í meðferð eða jafnvel bara farið inn á agafundi beint. Og svo eru náttúrulega enn aðrir sem hafa hætt bara með því að ákveða að þetta sé orðið gott og þá hef ég nú haft það fyrir sig að mínu áliti að þá eru þeir ekki fíklar, heldur bara ráða þeir við það að þetta sé gengið út fyrir allt velsæmi og ná að stoppa neyslu. En hérna erum við að ræða einstaklinga sem eru það veikir að þeir eru komnir á svona, hvað maður að segja,
lokastig sjúkdómsins og er oft einstaklingar sem hafa ekki í nokkurt hús að vernda. Og eins og kemur fram og hefur komið fram í ræðum jaðarsettir einstaklingar sem nú kannski svolítið ofnotað en það á alveg við þarna. Ég vil gefa þessu máli séns. Ég vil vita hvernig þetta reynist. En ég vil líka jafnframt taka fram að eins og kemur fram í umsögn frá meðferðarfulltrúa, ráðgjafa og sérfræðingi í fíknisjúkdómum að þetta megi ekki, sem sagt, hvernig var það orðað, að verkefni megi ekki vinna gegn sjálfu sér og þá verði að grípa til þeirra ráða að það mun ekki koma fyrir og ég legg mikla áherslu á það að því verði fylgt eftir. Svo er líka það sem ég myndi vilja leggja áherslu á er að ef þetta verður að lögum og þessi starfsemi verður sett á fótinn, að það sé fagfólk sem starfi við þetta, þannig að þeir einstaklingar sem leita í þetta, við getum kallað skjól eða í þessi neyslurými, að þeir hafa þá, sem sagt, fyrir utan allt hreinlæti og allt það, hafa þá aðgengi að fagfólki sem að getur vonandi leiðbeint viðkomandi og komið honum til hjálpar, þá meina ég, inn í meðferð. Það er ekkert sjálfgefið að fólk vilji fara í meðferð sem er ánetjað fíkniefnum. Það er alls ekki sjálfgefið. Og oft getur það verið, þó það, sem sagt, það getur oft verið bara stuttur tími, einhver ægileg vanlíðan og eitthvað rosalegt sem hefur komið fyrir og þá þarf meðferðarúrræði að vera til staðar. Mikið eða einhverjir af þessum einstaklingum, við erum ekki að tala um marga einstaklinga sem eru þarna á þessum stað, það er talað um 20-30 manns, eitthvað svoleiðis hér í þessari umræðu. Einhverjir af þessum einstaklingum hafa farið í marga meðferðir, hafa farið í einhverju meðferðir og eru á biðlistum eftir að komast í meðferð. Og að því að það var nú minnst á það hér áðan í ræðum að þá eru þeir biðlistar langir. Og það er nú þannig á þessum meðferðarstöðum sem við höfum sem eru hér á landi að fíklar alkóhólistar sem eru búin að fara í meðferð í nokkur skipti að þeir eru aftar á biðlistanum heldur en aðrir sem eru að koma í fyrsta skipti og svo ýmsar aðferðir til gagnvart því. Þannig að ég myndi leggja áherslu á það og ég hefði viljað sjá það að heilbrigðisráðherra sem leggur þetta frumvarp fram myndi einhenda sér í það að stytta þessa biðlista, setja það fjármagn sem vantar í meðferðarúrræðin til þess að meðferðirnar standi opnar fyrir þá einstaklinga sem sækjast eftir að komast í meðferð. Mér hefur oft fundist svörin við þeirri spurningu vera svolítið, hvað maður að segja, út mag og læri, eða það er talað faglega biðlista. Ráðherrann talar svo oft að biðlista þurfa að vera fagleg. Og það getur vel verið að það eigi við í einhverjum tilfellum, gagnvart einhverjum sjúkdómum. Auðvitað þetta er allt hérna í þróun. Ég meina meðferðarúrræði þróast, efni þróast, fíkniefni þróast,
neysluvenjur þróast. Þetta er alltaf þróast og það er alltaf verið að reyna að vinna að þessum málum að finna einhverja leið til að geta fengist við þetta stóra vandamál sem fíknisjúkdómurinn er. En í þessu máli vil ég segja það að eins og ég sagði hér upp að ég vil gefa þessu frumvarpi séns. Ég vil sjá hvernig þetta reynist. Það kemur fram í umsögnum reynsla annarra landa, til dæmis eins og bara í sambandi við sprautunálar og annað slíkt og bara aðstæður fíkla og bara líka gagnvart hinum sem eru bara heimilum, leikvöllum og þeim svæðum sem í heimiliskverfum og á leiksvæðum þar sem oft fíklar eru ykkur staðar halda sig og eru að sprauta sig og börn eru eðlilega óvarin fyrir þessu. Og það hefur sýnt sig að í þeim löndum sem að þetta hefur verið tekið eða sem sagt þetta verið sett á laggirnar, svona neyslurými, þá hefur til dæmis sprautunálum fækkað bara milli 80 og 100% eða 90%. Þannig að til dæmis bara það eru í raun og veru góðar fréttir. Ég ætla nú ekki að nýta allan ræðutíma minn. Það er margt búið að koma hérna fram og sitt sýnist hverjum. Það er ekki flokkslínur í þessu máli, það er alveg greinilegt. Flokksfélagi minn, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, við erum ekki sammála í þessu og það er bara allt í lagi. Það er bara það frelsi sem við höfum, þingmenn, að hafa þá skoðun sem okkur býr í brjósti. En þessi atriði sem ég minnst á leggja áherslu á, það er að verkefnið, það verði fylgst með því að verkefnið vinni ekki gegn sjálfu sér og fagmennska sé hafði fyrirrúmi, fíklum sé leiðbent, það sé reynt að opna augu þeirra fyrir því að það sé hjálp til. Það kom einmitt fram hérna í ræðum áðan að sko oft eru svona langleiddir fíklar búnir að missa trú og búnir að gefast upp og þetta er þá það eina sem þeir lifa fyrir. Og ef þeir myndur finna fyrir því að það er einhver sem kannski klappar á bakið á þeim og talar við það og leiðbeinir, þá er það einmitt kannski vettvangurinn til þess því að þeir hafa ekki í önnur hús að venda með það. Þannig ég myndi leggja áherslu á það væri haft til hliðsjónar eða bara því væri fylgt eftir. Fagfólk er nauðsynlegt í hvað þetta varðar. Mér langar aðeins að líka nefna að því að mér hefur fundist fordómar hafa aukist undanfarin ár gagnvart þessum, ekki gagnvart sjúkdómnum heldur, gagnvart þeim meðferðarúrræðum sem við höfum. Og það er einhvern veginn þessi, ég hef svolítið reynt að velta því fyrir mig hvernig stendur á því og það er svona, sko þetta er ofsalega erfiður sjúkdómur og oft finnst mér, sko það er svo mikið á ungu fólki sem hefur ánetjast. Þetta eru oft foreldrar sem eru mjög óþolinmóðir, eðlilega, yfir því að það þurfa að gera eitthvað annað heldur en það sem er í boði. En það verður örugglega, það er alltaf verið að reyna að leita leiða til að gera eitthvað annað eða bæta meðferðina, en það er bara, þetta er það alvarlegur sjúkdómur að hann er erfiður viðureignar og það er nú boðið upp á það
á meðferðarstöðvum fjölskylduviðtöl þar sem að þeim sem eru ekki veikir heldur aðstandendur, sem getur nú oft verið mjög meðvirkir, að þeir eru upplýstir eða þeim eru upplýstir það hvernig sjúkdómurinn virkar og að sjá veiki er í raun og veru, það má segja, svolítið tvær manneskjur og það er sem sagt, það er sá sem að fæddist í heiminn og sá sem er veikur af alkóhóli eða fíkniefnum, sko. Þannig að þá oft fær fólk skilning á því að það er að fást við mjög alvarlegan og erfiðan sjúkdóm og það getur enginn hætt í neyslunum að vilja það sjálfur. Þú lemur engan til hlýðni í þessum málum, heldur þarf viðkomandi að vilja komast út úr þessu sjálfur. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, eins og ég sagði, ég ætla að gefa þessu frumvarpi séns. Nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Tek undir með honum það að það er engin krafa það að þingmenn séu sammála innan flokka, sér lægi kannski svona mál. Við frægt að þegar hið margumtalaða áfengismál, þar að segja þá hugmynd að setja áfengi í búðir, ber hér á góma, þá fer starf Alþingis algjörlega á hliðina, fer allt í upplausn meðan nefndastörf. Það er alveg spaugileg saga að segja frá því, þótt að reyndar afleiðingar geti verið alveg alvarlegar. En ég hjó eftir einu sem hv. þingmaður nefndi hér í sambandi við meðferðarúrræði. Talaði hv. þingmaður sem hann skynjar sem fordóma gagnvart þeim meðferðarúrræðum sem hér eru til staðar. Og mig langaði að heyra aðeins meira frá hv. þingmanni það, án þess að kannski vera endilega það mikið ósammála, þá hef ég séð þetta svolítið öðruvísi. Mér hefur sýnst að vera þannig að hugmyndin það hvaða meðferð virki hafi verið frekar einstaklingsleg. Hugmyndin það, ekki meðferðin sjálf. Meðferðin sjálf virkar alveg fyrir sumt fólk, en ekki allt fólk. En hins vegar hefur verið presentur þannig að hún hefur verið lýst þannig fyrir fólki að það sé eina rétta leiðin, nefnilega 12 sporakerfið sem notað hjá SÁÁ. Og hafandi nú sjálfur barist í fíknefnda djöfulinn og sigrað hann í tilviki tóbaksfíknar, sem getur verið mjög strembinn, svo fólk veit sem hefur orðið fyrir henni, að þá henta misjafnir hlutir misjafnir fólki. Ég til dæmis ekki að SÁÁ-leiðin hefði hjálpað mér neitt. Ég fann aðra leið sem virkaði fyrir mig. Þannig að það er ekki eðlilegt að sé svona ákveðin flóra af meðferðarúrræðum sem virka fyrir misjafnt fólk eftir því hvar það stendur í lífinu, hverju það trúir og bara í raun og veru kannski hver rót vandans því að hún líka misjöfn. Rót vandans misjöfn. Sumt fólk misnotar vímuefni vegna einhverja annarra undirliggjandi ástæðna. Annað fólk misnotar segjum tóbak bara vegna þess að það ryktaði svo mikið af sígarettum og þá verður maður háður þeim. Þannig að þetta er ekki alveg klippt og skorið fyrst mér. Eins og ég segi, ég er ekki beinlínis með spurningu og ekki endilega beinlínis ósammála hv. þingmanni. Mér langaði að heyra meira þetta. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir andsvarið. Það hefur kannski ekki verið rétt hjá mér að nota orðið fordómar, heldur óþreyja eða eitthvað slíkt, vegna þess að fólk, það eru margir bara svo áhyggjufullir sem að láta eitthvað svona út úr sig, við verðum að finna eitthvað annað og betra. Og ég hef nú fylgst með þessum málum í bara 30 ár og mér finnst þetta er alltaf að þróast og ég tek bara alveg undir með þingmanninu með það að við verðum að vera með opinn hug hvað gagnast. Þingmaður myndist á tóbak. Það er reyktóbak, það er ekki meðferð við því á Vogi, en það er náttúrulega fíkn samt sem áður. Fíkniefni, tóbak. En það er ekki hugbreytandi efni. Það er alltaf verið að leita leiða hvernig er best að ná árangri. Við höfum nú heyrt það bara í fréttum átökin innan SÁÁ til dæmis. Nú eru þau búin að leiða það í vopn
búið að slíðra þau vopn og finna eitthvert flöt til að vinna út frá. Þetta er þróun. Það er að koma miklu meiri fagmennska inn í þetta. En grunnurinn að því að þingmaður myndist á tólsporakerfið, grunnurinn í sambandi við alkóhólisma og fíknisjúkdóm þetta, að ég lít á það þannig, tólsporakerfið. Það er grunnleiðin til þess að ná árangri. En ég veit ekki hvort ég hef svarað þessu fullkomlega, en ég myndi segja bara opinn hugur og meiri fagmennska á þessum gamla grunni það sem ég myndi vilja sjá áfram. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum hér að fjalla frumvarp til laga um breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni með síðari breytingum neyslurými. Og það verður bara að segjast alveg svo að við förum víða völl í þessari umræðu og það bara hið besta mál. En við umfjöllun í dag þá hef ég verið að velta fyrir mig hvað vantar inn í umræðuna, hvað við erum að gleyma að taka inn í umræðuna svo í sjálfu sér til að skýra hvers vegna málið er komið á þennan stað. Og neyslurýmið er búið að vera að valda einhverju hugarangri, en við skulum átta okkur á því að í frumvarpinu sem var lagt fram á sínum tíma, það er svolítið síðan það kom inn, segir með leyfi forseta að það er verið að tala um neyslurými í Danmörku. Og þar segir orðrétt: árið 2012 var lögfest heimild í Danmörku til að reka neyslurými og nú 5 ár síðan starfa 5 neyslurými þar og í Árásum, Eyja, Óðinsveg og 2 Kaupmannahöfn, Sker og H17 sem bæði í Vesturbæjarhverfinu. Í Sker einstaklega neyslu boðið upp á rými bæði til að reykja efni, sprauta sig og í æð. Árið 2017 var skráðar á bilinu 400–800 komur þangað á dag. Á dag. Þar af notuðu 70% kókaín. Rýmið er opið allan sólarhring fyrir utan 1 klukkustund sem nýtt til að þrífa. Sker er fjárstyrkt af ríkinu og þar starfa 16–20 einstaklingar. Hjúkrunarfræðingar starfa á hverri vakt og einnig starfa þar félagsráðgjafar, félagsliðar, sjúkraliðar og starfsmenn sem hafa ekki sérfræðimenntun. Einu sinni í viku kemur þangað læknir og sjúkraþjálfari. Kosturinn við þetta neyslurými að það er staðsett þar sem neyslan er mest. Ókosturinn við staðsetningar neyslurými í sama húsnæði og langtímadvalarheimili fyrir heimilislausa sem geta valdið truflunum á ónæði fyrir heimilismenn og í nærumhverfinu, og einnig hefur það dregið úr nokkun kvenna á úrræðinu. Og svo, það sem ég vitnaði fyrr í dag, eftir að Sker var opnað, fækkaði tilfellum þar með nálabúnaði fannst á víðvangi 90%. Og þetta að segja okkur stóra sögur. Og í framhaldi vil ég með leyfi forseta orðrétt: í báðum þessum neyslurýmum í Kaupmannahöfn gefst notendum kostur að notast við dulnefni í stað fyrir sitt rétta nafn, og það reyndar við neyslurými í flestum löndum. Og í samhenginu einnig kveðið á húsreglur sveitarfélagsins sem fyrir neyslurými. Þær byggjast á reynslu annarra landa og hafa Danir helst litið til Vancouver í Kanada. Hvernig þetta í Noregi? Noregur byrjaði á neyslurými tilraunaskyni 2004 og þá var eingöngu heimilt að nýta heróín í neyslurýminu, og nýlega var lögunum breytt. Frá 1. janúar 2019 hefur verið heimilt að neyta annar efna bæði með sprautubúnaði og innöndun. Önnur lönd. Fyrstu nálaskiptaþjónustu í heimi var að koma á fót í, með leyfi forseta, fót í Rotterdam í Hollandi árið 1981.
og hafa hagsmunasamtök sem nefna sig Jugenbond upphaflega verið upphaflega var þjónustan veitt í undirheimunum enda var hún ekki lögleg á þeim tíma. Fyrsta neyslurými í heiminum var opnað í Bern í Sviss 1986. Og nú það rekin 13 neyslurými í 8 borgum, flest í þýsku hluta landsins. Þannig að út frá þessu þá erum við ekki að finna hjólið. Við erum að koma á neyslurými, við erum að koma á aðstöðu sem hefur verið reynd í mörgum löndum og gefist vel. Og ef við tökum bara þá sem hafa sendt inn nýjustu innsagnirnar af þessu við þetta frumvarp, þá kemur það fram að afstaða fanga, það jákvætt. Þá kemur einnig fram að það jákvætt umsögn frá bæjarstjórn Akureyrar. Það ekki eins jákvætt frá EOG sem bændasamtökin, en allir hinir eru með jákvætt. Og það segir okkur líka að við erum komin á þann stað að við verðum að fara að gera eitthvað í þessum málum og hugsa út fyrir kassann. Vegna þess að þessi veiku einstaklingar sem þarna eru verið að hjálpa til þess að komast í þessi neyslurými, þeir eru í þeirri aðstöðu í dag að verða að vera í, eins og komið fram, í skúmaskotum, í niðurnýstu húsnæðum, eins og við höfum orðið var við, í lóð barnaheimila eða bara hvar sem pláss að finna. Og svo líka, sem við gleymum ofta, að á heimilum. Ég veit og gerir mig grein fyrir því að vandamálið orðið margfalt verra í dag heldur en var þegar ég var í lögreglumaður fyrir 40 árum síðan. Og samt var það slæmt þá. Og samt var það svo slæmt þá að það sem maður upplifði með þá einstaklinga sem voru í sprautum og voru að sprauta sig með fíkniefnum og þeir gerðu það í heimahús með það sem voru börn og voru til staðar, jafnvel fullorðnir einstaklingar sem gátu eldri borgarar og aðrir á heimilum sem voru í eiginlega fangar fíkninefndandans á þessum stað. Þess vegna segir okkur það líka að í þessu samhengi þá auðvitað eigum við að sjá til þess og útrýma biðlistum í meðferðir. Og meðferðir á að vera alveg sjálfsagður hlutur og standa öllum til boða vegna þess að það hefur alltaf sýnt sig að leið og við setjum upp biðlista þá erum við að spara aurinn og henda krónum vegna þess að það skila sér margfalt. En síðan gleymum við líka oft í þessu samhengi þegar við erum að tala þessa fíkn að það veit enginn, gerir sér engin grein fyrir því hvort hann fíkill eða ekki fyrir hann prófar. Og það sem kannski skelfilegast í þessu öllu saman það að við vitum það og þekkjum til þess að fólk hefur orðið bara fíklar bara vegna þess að það þurft að fá verkjalyf, sterk verkjalyf, vegna aðgerða eða vegna þess að bíða eftir aðgerða. Og ég eins og ég segja að það auðvitað skelfileg staða að átta sig á því að þegar maður lendir í þeirri aðstöðu til dæmis að lenda á biðlista og þurfa að taka sterk verkjalyf og komin kannski í 15-16 verkjalyfjatöflur og töflu við aukaverkjanum vegna sterkra verkjalyfjatöfla, þá eru menn komnir út í hróahött og það algjörlega ólíðandi að fólk sé þannig stöðu og það gerir sér engin grein fyrir því fyrir kannski árið seinna þegar viðkomandi fer og reynir að hætta þessum
gigantísku töfluáti þá er hann kannski orðinn fíkill og það er ekkert auðvelt. Þess vegna er líka ábyrgð samfélagsins mikil og við vitum ekkert hverjir verða fíklar. Við vitum að sumir eru verr staddir og detta fljótar ofan í þessa fíkn heldur aðrir og við höfum hingað til horft á það sem hálfgerða glæpamenn og þeim ber að refsa og velta upp og helst dæma á fangelsi fyrir að vera háðir sinni fíkn. En sagan segir okkur og því sem betur fer að sú nálgun er röng og hefur ekkert gert annað en að auka á vandann. En eins og við segjum að biðlistarnir eru langir og það er einhvern veginn eins og að við getum ekki náð okkur út úr þessum hugsunargangi að festa okkur inn í þessum furðulega kassa að það sé bara einhver ein leið sem við erum búin að reyna í áratugi að hún sé svo rétta og við rekum okkur alltaf og allir einhverjir hafa bent á það að boða bönn og hertar reglur og muni gagnast okkur, en við vitum það á reynslunni, við vitum það þegar það var sett á áfengisbann. Það virkaði ekkert. Við getum og við höfum fengið sem ég man að var eiginlega merkilegast af öllu sem ég einhvern tímann heyrði á sem var eitthvað kosningalofur fíkniefnalaust Íslands árið 2000 sem var alveg stórfurðulegt lofa sem þetta var alveg gjörsamlega útilokað fyrir einhvern að standa við og reyna að koma í og gera þannig að vegna þess að boðabönnin er alveg sama hversu mikið við gerum þar, það virkar ekki. Fræðsla og aftur fræðsla og við sjáum þetta líka. Við sjáum þetta hvernig fræðslan hefur skilað sér. Við sjáum þetta í tóbakinu. Þar hefur fræðslan skilað sér algjörlega ótrúlega vel í reykingum til barna eða unglinga og dregið hefur stórlega úr reykingum. Og síðan auðvitað kom veipið. Þar þurfum við auðvitað að taka okkur líka á og auka stórlega fræðslu vegna þess að ég tel að fræðslan muni skila sér pottþétt. Og hitt er auðvitað líka sem eins og ég hef líka bent á að það er auðvitað alveg ömurlegt til þess að vita að við höfum og erum að missa einstaklinga sem að sprauta sig við óviðeigandi aðstæður vegna þess að það sem er kannski sorglegast í þessu að það eru einstaklingar oft sem eru búin að fara í meðferð, að reyna að koma sér út úr fíkninni og eru búin að vera kannski án efnanna í einhver tíma en falla og sprauta sig en á einhvern óskiljanlega hátt sem sýnir kannski hversu óviðráðanleg þessi fíkn að þá eins og að blokkist fyrir að þeir sprauta sig með nákvæmlega sama styrkleika og sama efninu og þau voru þegar þeir hættu. Og það þýðir bara eitt í flestum tilfellum og það er bara dauði vegna þess að við líkaminn kemur ekki til með að þola það eftir að hafa myndað upp þol vegna þess að það segir sér því oftar sem hún tekur efni því meira þarftu og sem betur fer kannski að í viðkomandi neyslurými þá væri hægt að bregðast við þessu og bjarga þessum einstaklingum og eins og ég segi bara það væri meira áttar ef það væri hægt og líka hitt að þarna er umhverfið þannig að þeir fá hreinar nálar og sprautur og þarna verða eins og ég segi og mun verða heilbrigðisfólk, starfsfólk sem mun geta
aðstoðar. En eins og ég segi, ég ætla nú ekki að hafa þetta neitt mikið lengra í umræðunni, en þetta er þannig mál að ég tel og er á frumvarpinu og styð það vegna þess að ég geri mér grein fyrir því að við verðum og eigum að gera og breyta til og reyna að finna nýjar leiðir og á sama tíma ber okkur líka skylda til að sjá til þess að þeir sem þurfa á hjálp að halda fá hana það strax. Þau eru ekki að bíða í mánuði eða ár eftir þeirri hjálp vegna þess að það getur verið bara einstaklingar í bið sal dauðans vegna þess að þarna er stutt á milli og þarna þarf að bregðast fljótt við og ég tel líka og vona það heitt einlega að þetta svæði og þetta neyslurými sem verður þarna skapað að það gefi líka þessum einstaklingum auðveldari tækifæri til að leita sér hjálpar og það verður þá hægt að grípa þá einstaklinga sem þar kom inn og biðja hjálpar leið og þeir vilja en verði ekki þá þannig staðan í þessu kerfi að þeir verðum sagt viðkomandi að hann eigi að fara á biðlisti í 6 mánuði eða jafnvel ár vegna þess að í flestum tilfellum getur það orðið allt of seint. Þannig ég vona heitt einlega að okkur ber þetta gæfi til þess að gera þetta almennilega. Við ætlum að gera þetta annað borð og nýta þá alla lausa enda sem þarf til þess að gera þetta virki. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, veitir andsvar. Hæstv. forseti. Ég tók eftir því í ræðu hv. þingmanns að hann hélt því fram að neyslurými í erlendum stórborgum hafi reynst vel. Hvað hefur hv. þingmaður fyrir sér í því? Ég hef upplýsingar allt annað af því ég er búinn að tengja þessu fíkniefnaheimi sennilega í 30 ár. Þessar borgir sem hv. þingmaður nefndi eru raunverulega orðnar hálfgerðar miðstöðvar fíkniefnadreifingar og neyslu í allri Evrópu. Og þannig að ég hef bara verulegar efasemdir það að það sé eitthvað sannleikskorn í þessu. Ég er ekki að segja það að það megi ekki vera neyslurými, sko. Ég bara held að þessi fullyrðing sé einfaldlega röng og hún kemur örugglega ekki frá lögregluyfirvöldum í þessum löndum og ekki lögregluyfirvöldum hér á landi. Ég get algjörlega fullyrt það. Þannig að ég vildi gjarnan vita hvaðan þær upplýsingar koma að þetta hafi reynst vel. Það sjálfsagt reynst vel fyrir einhverja neytendur, en hefur þetta reynst vel í baráttunni við fíkniefni, við ólöglega neyslu eða neyslu á ólöglegum efnum? Hvað hefur þetta bætt í þessum löndum með þessum borgum sem er að ræða? Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson tekur til máls og svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. þingmanni fyrir þetta andsvar og ég vil bara segja alveg svo að ég hefði átt að kannski verið skýrari í málflutningi mínum. Skal alveg viðurkenna það sem ég var að tala um að þetta er reynst vel er það að nálar hafa 90% horfið á götu og þarna fær fólk hreinar nálar og minni hætta á að fólk verði sér að skaða við þessa neyslu. Það er það sem ég var að benda á. En að þetta minnki framboð eiturlyfjum og þetta séu þá aðal umsvif eiturlyfjaefna, ég verð að segja að þetta er of einfalt vegna þess að við vitum að þú þarft ekki að ganga inn á bar. Þá getur þú fengið eiturlyf eins og vilt. Eins og unga fólki segir þetta, það er auðveldara að ná sér að panta sér eiturlyf og ná í það heldur en að fá pizzu. Þannig að framboðið er gigantískt og við erum búin að vera að berjast við þessa fíkniefnamarkað
síðan ég man eftir að og hef fæðst og man eftir einhverju sem ég heyrði orðið fíkniefni. Ég veit í lögreglunni hvernig við reyndum að berjast við þetta, sem var algjörlega vonlaust dæmi. Ég efast að hversu miklu peningu við myndum dæla í þetta og getum ekki barist við en þetta verður alltaf. Þessi fíkn til staðar og þessi markaðir virðist vera einhver lögmál vegna þess að meðan við höfum boð og bönn þá þessi undirstarfsemi, þá einhver að græða og þá mun þessi markaður vera áfram. En spurningin bara hvernig við ætlum að fyrst að taka á þessu fíknum sem eru veikir og síðan hitt, hvernig í ósköpunum eigum að stoppa þetta. En að marka það, ef ég hefði lausn á því þá væri löngu búin að koma hana. 85. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. Forseti. Já, ég þykist vita það að það mjög auðvelt að vera svolítið fíkniefni. Þeir sem alla annar búið að gera það. Það sem alltaf fundist svo sérstakt hvað menn eru almennt á móti frelsi í áfengissölu. Að ég sé að helstu stuðningsmenn þessa frumvarps og með sér flytur það er mjög á móti því einhvers konar frelsi í því en svo einhvern veginn finnst mönnum einhvern veginn alltaf í lagi að búa til einhvern sérstakann stað. Ég ætla að halda að ræða þetta á eftir en ég bara að velta það fyrir mér því að þegar við erum að velta svona fyrir okkur að opna einhvern neyslurými eitthvað þá þurfum við svolítið að skoða heildarmyndina. Búa til eitt neyslurými. Það leysir auðvitað engan vanda. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson sagði að hann getur líka hugsanlega aukið á vandann. Ég veit það ekki. En ég finnst þetta frumvarp auðvitað berast merki að það kemur einhver hugmyndafræði upp. Ég held að það sé svolítið vanhugsað og þarf að ræða þetta betur. Þannig að ég hef miklar efasemdir þetta frumvarp. Þó að ég hafi fyrir 30 árum sagt og hefur verið mjög á móti yfir höfuð refsingum í þessum málum. Það er alltaf litið á þetta sem heilbrigðisvandamál sem ekki verður leyst með refsingum. En það er ekki þar með sagt að það eigi að leyfa þetta hvar sem er og svo framvegis, ekki frekar heldur áfengi. En þetta er auðvitað bara umræða sem ágætt að taka. En mér finnst hafa skort svolítið á það í þessari umræðu að skoða svona heildarvandann. Erum við að leysa eitthvað með þessu? Erum við jafnvel að gefa röng skilaboð með þessu? Og svo framvegis. Þetta er auðvitað stílbrot. Þetta er stílbrot á við reglurnar af því við höfum þetta refsivert. Þetta er ólögmætt og svo allt í einu tökum við út og segir nei, það er ekki refsivert ef þú ert hérna. Þetta er mjög sérstakt. Ég er ekki viss um að sé skynsamlegt. Ég hef efasemdir. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson svarar andsvari síðar sinni. Virðulegur forseti, já, þetta þakka hv. þingmanni þessa andsvör. Auðvitað er þetta spurningar alltaf vegna ég er algjörlega sammála honum á mörgu leyti, boð og bönn virka ekki og ég hef líka oft furðað mig á þessu einstaklingsþætti okkar í sambandi við áfengismáli vegna þess að ég hef oft hugsað með mér býtu við megum fara á þennan stað náðið að við megum ekki gera það þennan átt sem er nákvæmlega sama háttur nema það bara miklu einfaldari háttur og gildir saman. Ég hef aldrei náð svona boðum og bönnum vegna ég hef einhvern veginn alltaf hugsað að leið og komið boð og bönn þá er eitthvað spennandi. En hvernig við ætlum að leysa þetta til með þessi fíkniefnamál, ég segi fyrir mitt leyti, við erum aðeins að hugsa þetta kannski út fyrir boxið. Það getur bitið okkur. Við erum lent í því að við setjum lög sem býta okkur og koma okkur í koll að einhverju leyti. En við erum þó allan að fagna að færa hugsunina aðeins út fyrir þennan ramma sem við erum búin að vera föst í og hanga í að við erum við erum með löggjöf, við erum með að segjum að ef þú neytir fíkniefna þá ertu að brjóta lög og það á að refsa þér. Og ég veit ekki hvað við erum að reyna að setja þetta aðeins í þann farveg að þú getir nettira án þess að vera refsað og verið í svona aðeins heilbrigðara umhverfi, mun heilbrigðara heldur flestu tilfellum með þetta er. Þannig að við erum eitthvað að reyna að færa okkur út úr þessum föstu skófbólu sem við erum búin að vera í. Við erum búin að vera föst í sömu rullinni áratugum saman
Við verðum einhvern veginn að leysa þetta og ég held að bara fyrsta skrif að leysa einhvern veginn og byrjum á því núna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér í dag þýðingarmikið málefni, nefndarálit breytingartillögu laganna ávana- og fíkniefni sem við nefnum neyslurými. Þetta er breyting á lögunum, þetta er innihaldsmikið efni og það er þýðingarmikið. Kannski er þetta tímamótabreyting, kannski er hægt að segja það. Við erum ekki að fjalla hinar sólbjörtu lendur mannlífsins. Við erum að ferðast húmið í mannlífinu, málefni þeirra sem höllum fæti standa og eiga sér ekki endilega marga málsvara og samfélaginu hefur ekki tekist að fjalla með sanngjörnum hætti. Þetta er ekki óumdeilt efni sem við fjöllum hér í dag og það kann að orka á einhverja eins og í ljós hefur komið þungbært á einhverja hvað varðar siðferðileg viðfangsefni. Hér kallast nefnilega á ýmisleg rótgróin sjónarmið, viðtekin siðgæðisviðmið, samfélagsleg þjónusta, mannúð, lög og reglur og fagmennska og fleira. Það var í rauninni sorglegt og dapurlegt að heyra á máli hv. þingmanna Birgis Þórarinssonar og Ásmundar Friðrikssonar hvernig þeir fjölluðu efnið og maður hafði hvarflað að manni að þarna væri á ferðinni uppvakningar frá löngu liðinni tíð horfnum viðhorfum. Þetta kom á óvart því að þessir ágætu hv. þingmenn hafa hér í ræðustól talað af mannkærleik og talað fyrir því að menn ættu að sýna hver öðrum kristilegt umburðarlyndi. Ég spyr til hvaða bragðs eigum við að taka? Hvernig eigum við að hlúa að og búa í haginn fyrir einstaklinga í þessum hópi, því þetta er ekki lítill hópur á Íslandi. Þetta er hugsanlega 700 einstaklingar, okkar bræðra og systra sem eru háðir sprautugjöf vegna fíkniefnaneyslu. Flestir eru okkar bræður, konurnar eru miklu færri. Hvernig eigum við að búa í haginn? Hvernig vilja hv. þingmenn sem hér töluðu áðan að búið verði hnútana á að taka þetta fólk og loka það inni? Eigum við að senda það út fyrir borgarmörkin eða út á galeiðuna? Eða hvernig eigum við að taka á málefninu? Og mér finnst með þessu frumvarpi, með þessum breytingum, þá séum við að rísa upp sem upplýstir þegnar, upplýst þjóð, að bregðast við vanda sem blasir við en við höfum látið viðgangast. Án þess að gera svo ýkja mikið, án þess að bregðast við. Við vitum af vandanum en við höfum ekki brugðist við honum. Og þetta er viðleitni í þá átt og það er fagnaðarefni að þetta er að skjóta rótum þessi viðhorf að þetta sé sjúkdómsmerki, ekki afbrotamerki og það sem hv. þingmaður Halldór Mogensen kom inn á varðandi afglæpavæðingu, við erum kannski að nálgast þetta með þessu litla skrefi, eitt skref í þessa átt, að fjalla af meiri sanngirni og meiri skynsemi
málefni þessa hóps. Og þess vegna, eins og ég segi, er það fagnaðarefni að lögreglan og heilbrigðis- og félagsmálayfirvöld þau taka höndum saman. Þó þau geta það ekki mjög þétt, þá ríkir traust á milli þessara aðila það að taka saman á þessu viðfangsefni og reyna að bæta úr. Það er fjarri því að verið sé að ýta undir fíkniefnaneyslu. Það er öfugmæli. En við trúum því að hver maður sé fæddur frjáls. Hann leiðist af einhverjum ástæðum atvika hendur fólk og það leiðist út á brautir sem kannski síst af öllu vildi vera á sjálft. En lífið er nú svona, það er ekki bara einfalt. Og við horfum fram á bjartari tíma hvað þennan hóp þegnanna, samborgarana okkar, áhrærir. En þetta frumvarp sem við fjöllum hér núna og við heyrðum nefndarálit velferðarnefndar háttvirtrar ágætlega flutt hér í dag, það hefur verið áður flutt svo sem en náði ekki alla leið á þetta stig og við erum auðvitað vongóðum að það náði nú alla leið nú. Það hefur fengið að mínu áliti mikla umfjöllun í velferðarnefnd og tekið breytingum, ekki meiri háttar en skerpt á ýmsum atriðum og þau hafa, held ég, þær breytingar hafa allar verið af hinu góðu til þess að skýra myndina. Til dæmis varðandi það að þeir sem heimsækja neyslurými mega hafa tiltekið magn efna með sér, þar sé einn neysluskammt og það er líka tekið á því að það fer þarna nýtur engin þjónustu þarna sem undir 18 ára aldri og það koma engin nýgræðingar þarna eða ungt fólk sem ekki í neyslu þá ekki erindi þarna og að fjalla þetta eins og einhverja dreifingarmiðstöð fyrir fíkniefni, það finnst mér vera nöturleg staðhæfing og það kann að vera að það hafi þróast með einhverjum hætti einhvers staðar á þann veg en það er ekki lagt upp með það hér. Frumvarpið er eins og komið fram, það gengur út á að embætti landlæknis verði heimilað í samráði við sveitarfélög að opna og starfrækja neyslurými og þar verði skapaðar tryggar aðstæður og starfað undir eftirliti heilbrigðisstarfsmanna þar sem gætt fyllsta hreinlætis, öryggis og sýkingavarna. Og í greinargerð með frumvarpinu kemur líka fram að það sé lögð á það áhersla að aðstæður viðkomandi séu skoðaðar, það sé lögð áhersla á að heilbrigðisþjónusta, geðheilbrigðisþjónusta og félagsleg þjónusta sé í boði og það sé auðvitað framarlega í forgangsröðun fyrir þá sem þess þurfa og þess kjósa því að við auðvitað virðum mannhelgi. Þetta eru einstaklingar sem eru lögráða og alla jafna fjárráða og það verður auðvitað að ráða för. Það ræður hver sínum örlögum að þessu leyti. Það hefur líka komið fram að neyslurými, þetta styðst þá hugmyndafræði að skaðaminnkun sé að ræða. Það felist í því að menn leitist við að draga úr heilsufarslegum og félagslegum og efnahagslegum afleiðingum notkunar löglegra og ólöglegra ávana og fíkniefna án þess endilega að draga úr notkun ávana og fíkniefna. En öll höfum við auðvitað þá draumsýn að mögulegt sé að draga úr þessari fíkn sem fylgt hefur okkur mannkyninu frá örófi alda og í einni og annarri mynd og við sækjum dálítið mikið í.
Það er rétt að leggja áherslu á það að þessi skaðaminnkunarúrræði og þessi úrræði sem við erum að tala um hér með neyslurými, það gagnast ekki bara þeim sem í hlut eiga, það eru líka fjölskyldur á bak við þessa einstaklinga. Það er nærsamfélagið sem verður fyrir áhrifum af þessu og raunar samfélagið allt. Grundvallar þáttur þessarar hugmyndafræði er líka sá að í þessum úrræðum felst viðurkenning á því að fjöldi fólks víða um heim heldur áfram að nota ávana- og fíkniefni þrátt fyrir alla viðleitni í þágu forvarna, fræðslu og fyrirbyggjandi starfs til að koma í veg fyrir byrjun á neyslu vímuefna eða áframhaldandi notkun efnanna. Menn hafa bent á að það sé misjöfn reynsla af neyslurýmum. En neyslurými eru til víða veröld og eru nokkuð yfir 90 talsins sem skráð eru sem slík og borgaryfirvöld hafa ekki farið út í þessar ráðstafanir nema að vel yfirveguðu máli, nema vegna þess að ástæða hefur verið til. Aðstæður í borgunum hefur verið orðin mjög erfið gagnvart þessum einstaklingum. Menn hafa viðurkennt það, opnað augun fyrir staðreyndum. Hvað á þetta að hafa í för með sér? Hvað getur þetta leitt af sér? Það er ekki endilega stefnt að því að fólk hætti neyslu. Það er hins vegar augljós ávinningur af mjög mörgu leyti. Það er varðandi ýmsa sjúkdóma sem eru gjarnan fylgifiskar neyslunnar. Það er HIV-smit, það er lifrarbólga C og svo framvegis og veikleikar varðandi næringu, ofþornun og skammtastærðir og hreinlega dauðsföll. Neyslurými og að komast í samband við þjálfað fagfólk, það getur skipt sköpum. Það hefur komið fram í ræðum þeirra sem hér hafa tekið til máls að við höfum verið að fjalla um þessi atriði nokkra hríð. Við þekkjum öll frumkvæði Rauða krossins og frú Ragnheiði sem starfar hér að skaðaminnkandi verkefnum á höfuðborgarsvæðinu og á Akureyri. Og þessi starfsemi hefur sannað gildi sitt og hefur hlotið viðurkenningu. Við vildum ekki án þeirra vera. Og það er á þeim vettvangi þar sem ýtt er undir og hvatt til þess að við styrkjum þessa umgjörð enn frekar. En við erum ekki endilega og alls ekki komin á endastöð. Ég nefndi það og það hefur verið ákjósanlegt að sjá meiri og ákveðnari skref stigin í þá átt að líta á þetta sem heilbrigðisvandamál í staðinn fyrir það að við afgreiðum þessi mál að forminu til í dómskerfinu. Og á þetta hefur verið bent hér í þinginu og lögð fram þingsályktunartillaga þessa efnis afglæpavæðingu og í heilbrigðisráðuneytinu hefur verið fjallað þetta sömuleiðis. Og við horfum auðvitað fram til þess að þetta skref sem við stígum með þessari lagasetningu, það verði skref í þá átt. Það eru ýmis áhugaverð efni í frumvarpinu, og það er gert ráð fyrir því að sveitarfélögin starfræki þessa þjónustu. Við eigum eftir að fá auðvitað tryggingu fyrir því að sveitarfélögunum verði gert það kleift fjárhagslega að starfrækja þetta. Ráðuneytið hefur lagt til 50 milljónir til þess að koma fyrstu rýmunum af stað en það þarf meira til.
það þarf að tryggja starfrækslu þess á heilsársgrundvelli. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að hafa þetta öllu lengra. Við sjáum það í kringum okkur að menn eru að hugsa meira í þessa átt að líta á þetta viðfangsefni, þessa einstaklingar sem að lenda af ýmsum ástæðum í erfiðum aðstæðum og á refilstigum á þessari grýttubraut neyslunar, að líta á þetta sem fyrst og fremst heilbrigðisvandamál. Við gerum það með áfengi. Það hefur ekki alltaf verið svo. Það eru ekki margir áratugir síðan að viðhorfið til áfengisneyslu var með allt öðrum hætti en í dag. Norðmenn eru mjög áfram að fara þá braut afglæpavæðingar í þessu tilliti. Ég vil bara í lokin lýsa því yfir að hæstv. Ráðherra sýnir dirfsku og framsýni með því að leggja þetta frumvarp fram, sem ég tel að sé að ýmsu leyti tímamóta frumvarp. Þetta er tímamóta hugsun. Við erum nú að feta braut skynsemi að mínu áliti og raunsæi. Við setjum ekki lengur kíkinn fyrir blinda augað. Mér finnst það endurspeglast í þessu frumvarpi. Við reynum að horfa á raunveruleikann eða veruleikann og tilveruna og lífið og daglega lífið okkar eins og það er. Þetta er útbreiddur vandi og okkur ber að bregðast við, gera það sem í okkar valdi stendur til þess að búa betur í haginn fyrir þennan hóp sem á sér fáa málsvara, hefur mætt tortryggni, skilningsleysi og jafnvel vandlætingu meðal margra og meðal annars í okkar manngerðu kerfum, bæði á félagssviði og heilbrigðissviði. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Já, við ræðum hér frumvarp sem er margt mikil tímamót. Ég tók aðeins til máls í fyrri umræðu þegar þetta frumvarp var lagt til á síðasta þingi og ég er á svipuðum stað. Mér finnst þetta rosalega erfitt og mér finnst þetta ógeðslega sorglegt. Ég var alveg í liðinu vímuefnalaust Ísland 2000 og mér finnst auðvitað stóra málið að vera forvarnir og þetta væri best ef þetta samfélag gæti bara verið laust við fíkniefni. En því miður þá erum við árið 2020 og landið er ekki ennþá orðið vímuefnalaust og það er bara ekkert sem bendir til þess að það sé að fara að gerast. Og ég held að þetta frumvarp hafi í rauninni ekkert með það að gera. Ég held að muni hvorki fjölga né fækka fíkniefnaneytendum. Aftur á móti þá er þetta mjög mikilvæg þjónusta eins og ég lít á þetta við þá sem eru lengst leiddir í þessu. Ég veit að hv. velferðarnefnd breytti orðalagi aðeins þegar kom að þessu, en mín kannski að einhverju leyti takmarkaða þekking á þessum málaflokki er þá þannig að þeir sem að nýta fíkniefna í æð eru yfirleitt þeir sem eru hvað lengst leiddir. Og hafandi farið í gegnum það að berjast með ástvini í gegnum þessa baráttu, að þá upplýði ég það þannig að meðal þeirra
sem neyta fíkniefna þá er töluverð stéttaskipting, eða ekki stéttaskipting, ég vil segja fordómar. Ég held að það byrji enginn að prófa að reykja gras eða hass eða taka kókaín og ætli sér að sprauta sig seinna. Ég held ekki. Og að minni reynslu og samtali við fólk sem hefur verið að berjast í þetta, þá átti það mjög erfitt að viðurkenna á einhverjum tímapunkti var það komið svo langt í sinni neyslu að það ákveða að sprauta sig. Og það sé almennt ekki talið neitt töff í þeim heimi. Þess vegna held ég að þetta sé mjög gott mál og mikilvægt, ég held ekki, ég alveg viss það, en mér finnst það alveg erfitt og ég skil líka alveg fólk sem hefur verið hér uppi að lýsa skoðunum sínum og finnst erfitt að stíga þetta skref, en ég algjörlega viss það að þetta hefur bara ekkert með það að gera hvort við getum losnað við fíkniefni eða hvort að þeim fjölgi eða fækki. Aftur á móti þetta skaðaminnkandi og það mikilvægt að þeir sem eru svo illa staddir að þeir hafi þessa þjónustu sem að þarna boðið upp á. Þannig að ég styð þetta mál. Aftur á móti langar mig líka aðeins að taka umræðuna og hver ber ábyrgð á þessu, því í mínum huga þetta heilbrigðismál. Heilbrigðismál heyra undir ríkið og heilbrigðisráðherra. Hérna hugað að því að ríkið setji fjármuni og sveitarfélög geti nýtt þessa fjármuni í að reka þessa þjónustu. Og mér langar ekki að verða til þess að flækja máli því ég held að sé mikilvægt að það komist í gegn og ég heyrði á framsögumanni að þetta hafi vissulega verið rætt í nefndinni og farið yfir það. En mér langar bara reynsla mín og skoðun mín á samskiptum við sveitarfélögin eru þau að við erum allt og oft að nudda einhvern veginn saman hlutverki ríkis og sveitarfélaga og það veldur núningi og leiðindum og eyðir alveg ofboðslega miklum tíma og peningum skattgreiðenda í að takast á. Og ég get nefnt sér hjúkrunarheimili sem dæmi, sem augljóslega heilbrigðisþjónusta og ríkið á að standa fyrir, en sveitarfélögin hafa barist með hagsmuni íbúa sína leiðarljósi fyrir því að hjúkrunarheimili rísi í sínu sveitarfélögum, hafa tekið að sér reksturinn með einhverju samkomulagi við ríkið og svo hafa peningarnir ekki dugað og nú eru þessir aðilar í stöðugum átökum. Og ég verð að viðurkenna að ég óttast mjög að mál sem þetta geti endað á sambærilegum stað. Þannig að almennt vil ég nú segja að mér finnst að við þurfum að hreinsa til í þessu kerfi og það sé alveg skýrt hvað ríkið ber ábyrgð á og hvað sveitarfélög ber ábyrgð á. Og við eigum að reyna að blanda þessu ekki saman til að auka ekki enn á þann ágreining sem reglulega milli ríkis og sveitarfélaga. Þetta var nú kannski fyrst og fremst það sem ég vildi koma á framfæri, en ég held að ég get sagt það með vissu að ég styð þetta mál, en mér finnst það samt sem áður erfitt. Mér finnst þetta ákveðin uppgjöf gagnvart einhverju samfélagi sem ég hefði gjarnan viljað sjá og ég veit að margir deili þeirri sýn með mér, en því miður þá held ég að við verðum bara að sætta okkur við það að það bara óraunhæft. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Það til mikið af fólki sem myndi vilja búa vímulausu samfélagi. Það telur sig allavega vilja búa í því. Það þó áhugavert finnst mér. Ég vona að ég sé ekki að berja dauðan hest eins og þessar. Að áfengi virðist alltaf vera undanskilið þegar kemur að umræðum vímuefni og þess háttar. Það góð ástæða fyrir því. Hún sú að áfengi löglegt, áfengi samfélagslega viðurkennt, en áfengi vímuefni. Þannig að þegar fólk segir vímulaust Ísland, þá finnst mér að þurfi að leiðinni svolítið að segja leiðinni hvort það vilji þá banna áfengi. Eins og það það sem það felur í sér ef leiðin á vímulausu Íslandi fram með banni. Hin leiðin að fara að reyna að gera vímulaust Ísland eða vímulaust samfélag án banns. Sjálfur tel ég það ekki vera raunhæft, ég tel ekki vera mögulegt. Vegna þess að ég tel manneskjur vera þannig, þess eðlis, þær vilja neyta vímuefna.
mjög fá samfélög sem ég veit sem hafa ekki neinna vímuefna og meira þess að samfélög þar sem það harðbannað, jafnvel mjög grimmilega refsað fyrir vímuefnaneyslu af nokkru tagi, eru þau samt. Þetta bara eitthvað við manneskjur, eins og að manneskjur trúa alls konar mjög steiktum hlutum þótt að það er sama hvað öðrum finnst. Það syngja og þær dansa þótt það sé engin augljós tilgangur með því, engin praktískur það að segja. Við erum bara ekki þannig dýrategund að við mætum alltaf í vinnuna og gerum bara akkúrat það sem uppbyggir eftir samfélagið okkar hverju sinni, enda lífið sem betur fer meira en það. Mér finnst mikilvægt að hafa þetta í huga hér enn og aftur vegna þess að eins og kemur fram í þessu frumvarpi og sést frekar vel, þá eru vímuefnin misjöfn. Þau eru misjöfn að eðli, þau hafa misjöfn áhrif. Það yfirleitt íslenskri orðræðu og víðar látið eins og það sé annars vegar áfengi og hins vegar allt hitt. Allt hitt er miklu fjölbreyttara heldur en svo. Og þetta ætti að vera frekar augljóst. Nú hef ég haldið þennan pistil oftar en einu sinni, oftar en tvisvar í þessari pontu, virðulegi forseti, og það er svo sem ekki ástæða til þess að endurtaka hann hér enn og aftur. En kem hér upp svolítið vegna þess að hér hafa aðrir hv. þingmenn tekið til máls og haft áhyggjur af því að þetta mál sé einhvers konar feilspor, hafa nefnt ýmsar ástæður og verð ég fyrirfram að hafa þann fyrirvara á að ég er ekki alveg viss um að ég skilji málflutninginn nógu vel til þess að geta endursagt hann af sanngirni. Þannig ég neyðist til að lýsa honum eins og ég skil hann og það getur verið ósanngjarnt. Ég reyni að vera sanngjarn samt, ég mögulega ekki. Einar af þessum áhyggjum hafa verið sú að með því að koma á fót neyslurýmum eins og þeim sem fjallað í þessu frumvarpi, þá gæti neysla aukist vegna þess að þá væru komnir einhvers konar kjarnar þar sem að fólk gæti komið að og vitað að þar væru einhver vímuefni, þar væru vímuefnaneytendur, þá væntanlega með einhverjar tengingar eða eitthvað því líkt. Þetta kom kannski helst fram í máli hv. 3. þingmanns Suðurkjördæmis Birgis Þórarinssonar og hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar hér áðan, 3. þingmanns Suðurkjördæmis. Og því við að svara að í fyrsta lagi tel ég þetta ekki vera raunverulega hættu. Ég hugsa að það geti mælst meiri vímuefnaneysla á því tiltekna svæði, mér finnst þetta svolítið liggja í eðli hlutarins. En vímuefnaneyslu almennt í samfélaginu sjáum við ekki. Það hlýtur að vera augljóst. Það hlýtur að vera augljóst að yfirþyrmandi meirihluti af þeirri vímuefnaneyslu sem á sér stað í samfélaginu sé fullkomlega ósýnileg okkur. Sér í lagi sú sem ekki kallar á neina hjálp frá lögreglu eða heilbrigðisyfirvöldum. Og já, virðulegi forseti, sú neysla er til. Þótt erfitt sé að trúa fyrir suma. Nema auðvitað er áfengi, þá allt í einu er það ekkert mál. Af einhverjum undraverðum ástæðum. Allavega. Þó vil ég einnig segja að jafnvel ef það væri hægt að sýna fram á það að þetta myndi auka neyslu, þá má það ekki vera eini hlutinu sem við erum að hugsa um. Það eru nákvæm mistök hins svokallaða fíkniefnastríðs að líta alltaf á það hversu mikið af efnum er verið að neyta og í svona jafnvel ennþá heimskulegri útfærslum hversu mikið af efnum er verið að gera upptækt af lögreglunni. Það er í alvörunni til aðgerðaáætlanir, sér í lagi í Bandaríkjunum, sem miða árangur út frá því hversu mikið af dópi er gert upptækt, sem er sturluð nálgun, þannig að því náttúrulega stærri vandinn, því meira er upptækt, þá er meiri árangur, sem er galið. En punktur minn er sá að neyslan sjálf má ekki vera það sem við erum að reyna að stoppa, heldur neikvæðar afleiðingar af henni og auðvitað er fylgni þar á milli. Augljóslega, því meiri sem neyslan er í samfélaginu almennt, því meiri líkur er á því að verði eitthvað vandamál úr því. En það eru vandamálin sem eiga að knýja okkur áfram til aðgerða, ekki neyslan sjálf sem slík. Ef við gætum fundið upp vímuefni, jafnvel eitthvað stórhættulegt, lífshættulegt, hræðilegt vímuefni eins og áfengi, en gætum skorið burt allar neikvæðar afleiðingar af því, þá ættum að taka því sem sigri. Við ættum að fagna því. En mér segist hugur að slíkt vímuefni yrði fordæmt frekar hratt vegna þess að það er undirliggjandi tónn í umræðunni í samfélaginu. Birtist þetta aðeins minna hérna á þingi þessa dagana, svona seinustu ár, heldur en við kaffiborðinu og við matarborðið og hvaðina. Það er þetta að fólk er á móti neyslunni, það er á móti vímunni.
móti neyslunni, það er á móti vímunni. Það er röng nálgun, virðulegi forseti. Það er gott og blessað að vera persónulega þeirrar skoðunar að fólk eigi ekki að nota vímuefni af einhverjum andlegum ástæðum. Mannshugurinn sé á einhvern hátt heilagur, það ber ekki að spilla honum, eða eitthvað því. Ég skil það sjónarmið, ég er ekki alveg sammála, en ég skil það. Fyrir virðingu fyrir því. Og þá er gott og blessað að fólk taki það ákvörðun fyrir sig sjálft. En það er ekki gott og blessað að fólk taki slíkar ákvörðunir fyrir annað fólk. Það er nákvæmlega sama saga hvað varðar skoðanir, hvað varðar myndefni sem fólk vill horfa á, hvaða trúarbrögð það kýs aðhyllast. Það að manneskjan sé frjáls þýðir óhjákvæmilega að hún er frjáls til að gera hluti sem aðrar manneskjur myndu gera athugasemdir við og myndu ekki kjósa í sínu eigin lífi og myndu ekki kjósa í lífi sína nánustu ættingja. Ég get nú opinberað það, mér þætti ekki gott ef mínu nánustu vinur myndu allt í einu byrja að tilheyra einhverju sértrúarsöfnuði að taka upp einhver trúarbrögð sem ég teldi skaðleg, þetta er ekki gott. Það myndi ekki því að ég myndi banna það. Þetta er ekkert gott, mínu nánustu vinir og ættingjar hreyfi sig aldrei og geri allt sem er óhollt og ekkert sem er hollt. En ég get ekki bannað það. Ég vil ekki banna það. Það á ekki að banna það. Það er ekki rétta leiðin, virðulegi forseti. Jafnvel ef slík vandamál færi einhvern veginn að aukast aðeins í samfélaginu, þá myndi ég ekki vilja banna það. Ég er að nefna þetta, virðulegi forseti, vegna þess að þetta frumvarp felur í sér að gera undantekningu á þeirri stefnu sem er við lýði á Íslandi og hinum svokallaða vestræna heimi almennt sem er að banna þetta. Og það er í sjálfu sér og í eðli sínu skaðlegt. Jafnvel ef það nær einhverjum öðrum markmiðum að fólk heldur svo sem að draga á vímuefnaneyslu, þá er skaði af því. Því markmiði er þá náð. Ef bannið virkar með því að skaða hagsmuni fólks nógu mikið til að það forðist vímuefni. Það er heila pælingin. Það er meira eins og ef við myndum eitra vímuefni. Gera það ennþá verri. Hvernig myndi það hljóma, virðulegi forseti? Við erum með eitthvað hræðilegt, lífshættulegt dóp eins og áfengi og við ætlum að gera það ennþá eitraðara. Þá myndi fólk væntanlega að drekka minna, er það ekki? Fólk getur að sjá hvað það er sturluð hugmynd. En það er í reynd nákvæmlega hugmyndin sem er undirstaða nálgunarinnar í hinum svokallaða vestræna heimi, sem er að gera það nógu vont fyrir fólk að nota vímuefni að það noti ekki vímuefni. Vandinn er þessi, virðulegi forseti, fíkn. Fíkn er ekki bara það að fólk langi að gera eitthvað og gera það. Ef svo væri, þá væri það ekki skilgreint sem sjúkdómur af neinum. Fíkn er sjúkdómur sem fær fólk til að gera hluti sem það ætti að vita að gera því illt. Ef það virkar ekki á manneskju sem er mjög langt leidd af fíkn, á hann missi vinnuna, og missi vini sína, og missi fjölskyldumeðlimi sína, missi allt, á það þá að stöðva hana að hóta henni fésekt eða það fangelsisdómi. Virðulegi forseti, ég er ekki að segja þetta til þess að reyna að kveða fram einhverja samúðtilfinningu. Ég er að benda á að þetta er ekki rökrétt. Þetta stenst ekki heila hugsun. En þetta er samt undirstaða stefnunnar, hér sem annars staðar, sama hvað hver segir. Og þá eigum við að breyta þeirri stefnu og hætta að refsa vímuefnaneytendum. Alfarið, við erum ekki að refsa þeim neitt. Á neinn hátt. Og það er sjálfsagt, virðulegi forseti, það er jafn sjálfsagt og að eitra ekki áfengið. Róttækari er sú hugmynd ekki. Nú í kjölfarræðina hv. þingmanna hér áðan þá er ágætt að nefna líka útfærsluatriði frumvarpsins sem að felur í sér að veita sveitarfélögum heimild til þess að koma á fót neyslurýmum. Og það er mikilvægt, vegna þess að hér var áðan svolítið talað eins og ef þetta skilgreina einhvern veginn í löggjöf hvar þessi svæði yrðu, hversu stór þau yrðu og þess háttar, en frumvarpið einmitt gerir ráð fyrir því að slíkar ákvarðanir og sú umræða fari fram á þeim vettvangi þar sem upplýsingarnar eru til staðar, nefnilega sveitarfélögunum sjálfum. Svo er þetta ekkert sem neyðir sveitarfélögin, að mínu mati því miður, til þess að búa undir þessa starfsemi. Ég verði líka vegna þess að hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, fór hérna aðeins yfir í þá sálma að nefna mál sem að virðist kannski fljótu bragði óskylt þessu og reyndar mínu mati er það,
en hv. þingmaður fór út í það að hann vildi fá álit þjóðarinnar á þessari grundvallarbreytingu og ég heyrði ekki annan rökstuðning en þannig að þetta væri einhver grundvallarbreyting. Ég myndi segja því miður er það rangt hjá hv. þingmanni að þetta sé grundvallarbreyting. Algjörlega kórrangt. Þetta er breyting sem væri óþörf og algjörlega úr öllu samhengi nema vegna þess að þetta er ekki grundvallarbreyting. Ef við erum að gera grundvallarbreytingu þá er ekki hægt að leggja svona frumvarp en það væri enga undantekningu að veita í núverandi löggjöf sem er sú að refsa vímuefna neytendum. Þannig er löggjöfin, sama hvað tautar og raular. Og neytendur vita það mætavel. Það er vinsælt hjá sumum stjórnmálaflokkum að kalla að því virðist í einhvers konar hálfkæringi eftir aðkomu íbúa eða þjóðarinnar eða kjósenda að ákvörðunum sem þeim finnst sjálfum vera varhugaverðar. Eins og til dæmis hv. 3. þingmanni Suðurkjördæmi bersýnilega finnst þessi vera. En allt slíkt tal hlýtur að byggja út frá þeirri grundvallarhugsjón sem er sjálfsákvörðunarréttur. Hann er ekki aukaatriði þegar við tölum lýðræði eða frelsi. Sjálfsákvörðunarrétturinn er aðalatriðið. Bæði hvað þetta mál varðar sem þarf að segja rétt einstaklinga til að fara með sinn skrokk og sinn heila og sína sál eins og þeim sýnist. Þetta er líka rétt þjóðarinnar, kjósenda og íbúa til þess að ráða sínum málum á eigin forsendum. Og það að taka fyrir eitt svona mál og skella því upp sem einhver mat í þjóðaratkvæðagreiðslur eða íbúakosningar sem að mér vitandi enginn hefur kallað eftir, 0 manns, nema hv. þingmaður sem hér stóð, að mér vitandi, kannski er rangt fyrir mér, kannski er það 10, kannski er það 500, en það er ekki þúsundirnar sem það þyrfti að vera til þess að uppfylla skilyrði sem hafa verið lögð hingað til þess að knýja fram bindandi atkvæðagreiðslur íbúa eða þjóðar tiltekin málefni. Ég bara verð að nefna þetta vegna þess að mér finnst það líka skipta máli í þessu samhengi að hérna erum við að tala mál sem varðar réttindi einstaklinga til þess að fá að vera í friði með sinn sjúkdóm. Jafnvel þótt að fólk væri ekki með sinn sjúkdóm og þetta sjálfsögðu að hafa þann rétt. Þykir kannski öfgafull frelsisdýrkunum frá þessum hv. þingmanni í röðum þeirra flokka sem mest tala frelsið í kosningum. En það hlýtur að vera augljóst að frelsi einstaklingsins getur ekki stólað á geðþótta meirihlutans. Það er ekki lýðræði, virðulegi forseti. Og sem dæmi í frumvarpi stjórnlagaráðs til nýrrar stjórnarskrár, þar eru undantekningar á því hvað megi fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Nákvæmlega vegna þess að það kemur svo oft fyrir að stjórnmálamenn, þeir vilja ná fram einhverjum sínum vilja, þeir vilja velja hvað fara í þjóðaratkvæðagreiðslu og þeir vilja setja út fyrir grundvallarprinsipp lýðveldisins spurningar sem á ekki að spyrja eins og þeirrar hvort að fólk að hafa tjáningarfrelsi, hvort að fólk að njóta sanngjarnrar réttarhalda, hvort að fólk að njóta jafnræðis fyrir lögum. Þetta eru grundvallaratriði lýðræðisins alveg eins og þjóðaratkvæðagreiðslur. Og mér finnst það óábyrgt, virðulegi forseti, að henda fram einhverju svona máli í þeirri von að einhver bíti á það og fara að berjast þá meira fyrir því að málsmeðferðin sé á einhvern hátt ólýðræðisleg eða vond bara vegna þess að hv. þingmaður er efnislega ósammála frumvarpinu. Það er röng nálgun, virðulegi forseti. Mér finnst hún óábyrg. Mér finnst hún óábyrg alltaf. Ég hygg að hugmyndin með þessari orðræðu sé sú að reyna að blása ryki í augu kjósenda það að þeir stjórnmálamenn og flokkar sem að kalla eftir auknu lýðræði geri það einungis eftir eigin geðþótta í þeim málum sem þeim þóknast sjálfum. Og virðulegi forseti, það er rangt og það er grundvallaratriði að það sé rangt. Það ber að vera skýrt hvernig knúin eru fram íbúakosninga og íbúaatkvæðagreiðsla eða þjóðaratkvæðagreiðsla. Það ber að vera skýr takmörk á því til þess að stjórnmálamenn misnoti ekki það vald og kalli það lýðræði. Því það eru dæmi það er fullt af dæmum það. Þau ber að varast. Ég varð að nefna þetta hérna, virðulegi forseti, þótt að mér finnst þetta sjálfum út fyrir efnið vegna þess að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson fór hér út í þessa sálma og mér fannst nauðsynlegt að svara því. Það má ekki standa eftir ósvarað að mínu mati að
það sé á einhvern hátt ólýðræðisleg málsmeðferð á þessu máli. Svo er ekki og það er mjög mikilvægt að það sé alveg á hreinu hvers vegna svo sé ekki. Svo er kannski ljóst að styðja þetta mál. Mér finnst þetta gott mál, en ég styð það með þeim fyrirvara að mér finnst leitt að þess þurfi. Það má vel vera að útópía sumra sé vímulausn Ísland. Það er ekki útópía mín. Útópía mín er miklu fjölbreyttari en það. En ég myndi óska þess að það væri bara óumdeilt og ekki háð neinum tilteknum svæðum, að fólk fengi alla þá löggæslu og heilbrigðisaðstoð sem það þyrfti, óháð því hvort það væri neyta vímuefna eða ekki. Mér finnst það bara sjálfsagt. Mér finnst það að gilda á Austurvelli, alls staðar bara. Það er algjörlega sjálfsagt. En við búum við þetta umhverfi og þessa stefnu með öllum hennar göllum og þá er þetta lykilskref í átt að því að geta tekið utan þennan hóp fólks sem að verður fíkninni að bráð og hjálpa því á grundvelli mannúðar og skynsemi. Því viti menn, stundum fer þetta tvennt bara fjári vel saman. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil hér í lok umræðunnar þakka þeim hv. þingmönnum sem tekið hafa þátt í umræðunni. Hún hefur verið lífleg, þessi umræða, mörg sjónarmið komið fram og það þarf í sjálfu sér ekki að koma á óvart að þingmenn úr a.m.k. einhverjum flokkum eru sitt á hvað eftir hvorum megin hyggja eða lenda í afstöðu til málsins. Það er ekki óvænt í sjálfu sér, enda er hér ekki flokkspólitískt mál að ræða. Hér er heilsupólitískt mál að ræða og hér er mál að ræða sem hefur mikil áhrif á tilfinningar og margt fleira. En ég fannst það rétt, herra forseti, að þakka hv. þingmönnum kærlega fyrir þessu umræðu og hlakka til atkvæðagreiðslunnar þegar að hún verður. Fleiri hafa ekki komið til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Af dagskrá er tekið 5. dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.